Tit sum sita her í, góðan morgun, tit sum sita her í salinum, og tit sum fylgja við á stroymingini. Hetta verður ein øðrvísi vísindavøka í 2020, líka so væl sum alt landið hevur havt eitt øðrvísi ár. Vit fara í ár at hava framløgur á Vísindavøku. Vit fara ikki at hava tiltøk, sum vit plaga annars. Vit eru eisini seinni upp á árið, enn vit plaga. Men hóast tað er øðrvísi, so hopa vit, tað verður gott. Vit koma at hava framløgur her allan samlan dagin. Vit byrja um eina lítla løtu. Tað verða stuttar framløgur, 13 til 15 minuttir. Vit hava eina langa skrá, sum tit síggja á vegginum aftan fyri okkum. Tað ber eisini til at síggja skránna inni á nýggju síðuni hjá okkum, sum eitur vísindavøka.fo. Seinnapartin, klokkan hálvgum 4, verður ein miðlafagnaður, har ið vit fara at hava tað, sum vit kalla fyri snarrøður, eina kapping fyri granskarar, sum fara at halda heilt stuttar røður, sum tey kappast móti hvørjum øðrum um, vita, hvør hevur bestu framløguna. Vit fara at avdúka, hvør hevur vunnið filmskappingina, og vit fara at handa ársins miðlaheiðursløn. Hesar framløgurnar, sum eru í dag, og sum plaga at vera á Vísindavøkuni, handla um at leggja fram úrslit frá gransking, nýggja vitan, sum kann hjálpa okkum at skilja, hvat er hent, hvat hendir í samfelagnum, ikki minst her í korona, hví tingini eru, sum tey eru, hvussu vit gera, og geva okkum amboð til at brynja okkum til framtíðina. Eg vil her nýta høvið at takka øllum stovnum og starvsfólkum, granskarum og øðrum, sum eru við til at gera Vísindavøkuna, og sum stuðla tiltakinum, og til Tórshavnar kommunu, sum hjálpir okkum fíggjarliga. Og so fari eg at ynskja okkum øllum eina góða Vísindavøku. Ikki fyri 5 minuttir. Nei, tú skalt. Góðan morgun. Imponerandi, at so nógv fólk er komin at lurta so tíðliga um morgunin. Deiligt at síggja. Eg eiti Heini í Skorini, og eg eri adjunktur á Søgu- og samfelagsdeildini á Fróðskaparsetri Føroya. Og eg arbeiði millum annað við eini verkætlan, sum snýr seg um at kanna fólksligan hugburð til korona og eisini til forskelligar aðrar vísindaligar spurningar. Og nakrir av teimum sentralu spurningum, sum mynda hesa her verkætlanina, tað eru sovorðnir spurningar sum: hvat er tað, sum ger, at eg og tit onkuntíð taka til okkum vísindaliga informatión, granskingarúrslit, og hvat er tað, sum ger, at vit onkuntíð kveistra til viks granskingarúrslit, vísindaliga informatión, sum vit hoyra um? Hvat er tað, sum skapar eina skepsis yvir fyri ekspertum og vísindaligum myndugleikum? Hvørjir faktorar eru viðvirkandi til, at vit antin góðtaka ella vraka tað, sum vit hoyra úr tí vísindaligu verðini? Hvønn leiklut skulu serfrøðingar í heila tikið hava í politikki í einum fólkaræði? Og korona er ein øgiliga góð case til at kanna tað. Henda verkætlanin fór í gongd áðrenn korona, so kom korona, og tað var ein case, sum virkiliga illustrerar hendan her, hetta evnið ella henda problematikkin. Tí at 2020 hevur víst okkum, at knappliga er tað eitt spesifikt slag av serfrøðingum, sum blíva øgiliga sjónligir í almenna rúminum og sum fáa ein lyklaleiklut í mun til politiska ráðgeving. Her stendur ein maður, sum áðrenn 2020 var lutfalsliga anonymur, doktor Fauci eitur hann, fremsti vísindaligi ráðgevin hjá Donald Trump í mun til koronafarsóttina, ein øgiliga væl lýddur maður í USA, men í eygunum á summum ein ópopulerur maður. Hví skal hann knappliga hava so nógva politiska makt? Hann er ikki eingong demokratiskt valdur, ja. Søren Brostrøm í Danmark er eisini eitt dømi, stjórin á Sundhedsstyrelsen, sum knappliga fær ein øgiliga sentralan leiklut í mun til at ráðgeva um, hvussu Danmark skal takla eina slíka støðu. Og í Føroyum hava vit eisini okkara egnu serfrøðingar, millum annað Shahin Gaini og Pál Weihe. Spurningurin er, hvønn leiklut skulu serfrøðingar hava í einum fólkaræði? Hvussu nógv, hvørja politiska makt og hvørja politiska funktión hava ekspertar í mun til korona og í mun til ymiskt annað? Í tí teoretiska litteraturinum um hetta evni, so hevur mann í fleiri londum kunnað staðfest í kanningum eina vaksandi frástøðu ímillum borgarar øðrumegin og serfrøðingar, vísindaligar myndugleikar hinumegin. Tað er kanska serliga grelt í USA, sum er eitt øgiliga polariserað land, og tað er sjálvandi munur á ymiskum spurningum. Tað eru summi spurningar, sum eru meira polariserandi enn aðrir. Korona er eitt dømi í onkrum londum, og tað er savnandi í summum londum og spjaðandi í øðrum londum, men summi spurningar, har sum henda gjógvin er øgiliga breið, nokk so permanent frá landi til land. Tað eru sovorðnir spurningar sum til dømis veðurlagsbroytingar, umhvørvi og dálking, ávísar vaksinur, sum heilar fólkarørslur arbeiða ímóti, kjarnorka, sum er eitt øgiliga kontroversielt evni, og so framvegis. Og nakað, sum tann teoretiski litteratururin roynir at kanna, tað er samanhangin ímillum okkara politisku sannføring og okkara hugburð til ymiskar vísindaligar spurningar. Og tað, sum er avbjóðingin, tá ið polariseringin veksur, og tá ið gjógvin veksur ímillum vísindafólk øðrumegin og fólkið, ella borgarin hinumegin, tað er tað, at vit hava einki felags faktuelt grundarlag at kjakast út frá. Vit eru ikki bara samd um, nei, ósamd um virðir og hugsjónir og so víðari. Vit blíva eisini ósamd um, hvat er tað faktuella grundarlagið í mun til eitt og hvørt mál. Vit hava ongan felags plattform at diskutera og klandrast út frá. Og tá blívur møguleikin fyri eini fornuftigari samtalu upp á tvørs av politiskum gjáum blívur øgiliga trupul. Her er ein yvirskrift frá Time Magazine frá oktober 2020, sum sigur: "Democrats and Republicans aren't watching the same pandemic." Tey síggja simpelthen ikki tað sama fyribrigdið, tí tey hava so ymiskar faktuellar, ikki bara í mun til virðir, men faktuellar fatanir av, hvat er rætt og skeivt, ella hvat vendir upp og hvat vendir niður í hesum málinum. Og hetta er ein elligamal spurningur. Hetta er góði gamli Platon, sum situr her, sum skrivaði síðu upp og niður ímóti demokratinum sum heild. Og í hansara hugaheimi var tað vanvittigt at seta fólk at bestemma, sum ikki hava nakað serligt innlit. So hetta er ein elligamal spurningur í politiskari filosofi og demokratiteori. Man kann siga, at vit hava tvær ræðumyndir, ella tvær ekstremar støður. Tað eina er tað óupplýsta anarkiið, har eg havi míni fakta og tú hevur tíni fakta, Og eingin pástandur um verðina hevur eitt størri virði enn nakar annar pástandur. Ein sånn relativistisk suppa. Og í hinum borðinum hava vit eina aðra ræðumynd, sum eisini er roynd ígjøgnum søguna við ikki serliga hepnum avleiðingum. Og tað er eitt sort upplýst einaræði ella eitt serfrøðingaveldi, har nakrir fáir ekspertar taka allar avgerðirnar, uttan at fólkið verður hoyrt. Og avbjóðingin er sjálvandi at finna tann gylta millumvegin, har vit øðrumegin tvíhalda um idealið um, at fólkið bestemmar í einum demokratii, sjálvandi. Samstundis sum vit viðurkenna, at vissi okkara politisku avgerðir skulu hvíla á einum upplýstum grundarlagi, so hava vísindaligir myndugleikar, serfrøðingar, gransking eina týdningarmikla rollu í einum og hvørjum fólkaræði, tey, sum hava serligt innlit í eitt bestemt evni. So við hesi bakgrund gjørdu vit í mai 2020 eina kvantitativa umboðandi kanning í Føroyum við sirka 800 respondentum, og endamálið var sum sagt at kanna fólksligan hugburð til korona, men eisini til ymiskar aðrar vísindaligar spurningar, og at kanska hyggja eftir, hvørjir faktorar mynda okkara hugburð til hesi tingini. Og eg taki bara nøkur fá tøl fram í dag av nógvum tølum, sum eg kundi tikið fram. Men her er ein spurningur. Hvat heldur tú um tiltøkini, ið føroyska samfelagið sum heild hevur sett í verk í sambandi við koronafarsóttina? Og minst til, hetta er í mai 2020. Tað optimala hevði verið at gjørt eina sovorðna kanning um vikuna, fyri at fingið ein graf, sum vísir, hvussu okkara hugburður broytist yvir tíð, ja. Tað er eisini nakað, sum man tosar um. Fatigue, altso ein troyttheit. Í byrjan eru øll øgiliga villig til at fylgja øllum vísindaligum tilmælum, men so byrjar ein troyttheit at setast inn, ja. Men her svarar ein stórur meiriluti, 74%, at tiltøkini eru hóskandi. 18% siga, at gjørt verður ov nógv av, og 6%, at gjørt verður ov lítið av. Føroyingar vóru eisini øgiliga væl nøgdir við, hvussu ymiskir instansir hava handfarið hesa her koronafarsóttina, uttan mun til um man spyr um heilsumyndugleikar, fútin, farsóttarnevndin, landsstýrið, løgmaður og so framvegis, so svaraðu tey allarflestu, at tey eru antin væl nøgd ella sera væl nøgd við mátan, ið hesir ymisku partarnir hava handfarið koronafarsóttina. Sum sagt, hetta er ein løtumynd frá mai 2020, men út frá hesum var tann linjan, sum var løgd, væl kjølfest í, hvat skal man siga, fólkaviljanum. Á hesi talvuni hómast ein kanska eitt sindur størri skepsis, tí vit spurdu eisini: Heldur tú, at politiska skipanin lurtar for nógv ella for lítið, ella í hóskandi mun eftir serfrøðingum og vísindaligum myndugleikum, tá talan er um at basa koronasmittuni? Og her, tann blái liturin er tey, sum svara, at tað verður lurtað for nógv eftir serfrøðingum og vísindaligum myndugleikum. 33% svaraðu tað. So tað er kanska eitt lítið sindur, gevur eina lítið sindur øðrvísi mynd enn hinar báðar sleidirnar, sum eg hevði frammi. Men framvegis, tann størsti parturin, 50%, svaraðu, at politiska skipanin lurtar í hóskandi mun eftir ekspertum. 13% halda, at tað bleiv lurtað for lítið. Stadigvekk tey flestu, sum tykjast at vera nøgd. Vissu vit so flyta okkum yvir til at hyggja eftir samanhangum ímillum, hvat tú meinar um korona og forskelligar aðrar faktorar, so sóu vit ein samanhang ímillum, hvar tú plaserar teg á einum høgra-vinstra skala, og hvat tú svarar í mun til henda spurningin um, í hvønn mun politiska skipanin lurtar for lítið ella for nógv ella í hóskandi mun eftir ekspertum og vísindaligum myndugleikum. Hvis vit taka tann bláa grafin, so vísir hann til tey, sum svara, at tað verður lurtað for nógv eftir serfrøðingum og vísindaligum myndugleikum, so vísir hann, at jú meira til høgru tú plaserar teg á einum høgra-vinstra skala, jú meira sannlíkt er tað, at tú svarar, at tað verður lurtað for nógv. Og umvent, tann appelsinguli ella brúni grafurin har, tað eru tey, sum svara, at tað verður lurtað for lítið. Har er eisini ein samanhangur. Jú meira til vinstru tú ert, jú meira sannlíkt er tað, at tú svarar, at tað verður lurtað for lítið. So her er ein ábending um, at tað er ein samanhangur ímillum, hvar tú plaserar teg í hesum spektrinum, og hvat tú svarar upp á henda spurningin. Men fyri at kunna samanbera koronahugburð við forskelligt annað, so spurdu vit eisini um ymiskar aðrar vísindaligar spurningar. Hesar kurvurnar eru nokk so flatar í mun til tað, sum kemur nú, og tað er spurningurin um stovnsrøkt og veiðitrýst og fiskivinnu, burðardygga fiskivinnu. Her síggja tit, at grafarnir blíva nógv, teir fara at hella nógv meir. Tað er nógv sterkari polarisering, og tað er ikki so óvæntað, tí viss tað er nakað, sum føroyingar hava klandrast um seinnu árini, so er tað nemliga fiskivinna. Vit spyrja aftur her sama spurning. Heldur tú, at politiska skipanin lurtar for nógv ella for lítið, ella í hóskandi mun eftir serfrøðingum og vísindaligum myndugleikum? Og polariseringin blívur ógvuslig. Viss vit taka tann brúna grafin, tey sum svara, at politiska skipanin lurtar for lítið, so er tað ein øgiliga sterkur samanhangur. Jú meira til vinstru tú liggur á einum høgra-vinstra skala, jú meira sannlíkt er tað, at tú svarar, at tað verður lurtað for lítið. Og sami samanhangur við øvutum forteknum í mun til tey, sum svara, at tað verður lurtað for nógv. Jú meira til høgru tú liggur, jú meira sannlíkt er tað, at tú heldur, at tað verður lurtað for nógv eftir serfrøðingum og vísindaligum myndugleikum í mun til henda spurningin. Og hesa effektina síggja vit eisini, tá ið vit spyrja upp á flokkar. Viss vit til dømis taka Tjóðveldið, sum er hasin stabbin her, so svara 69 prosent av tjóðveldisveljarum, at tað verður lurtað alt for lítið eftir. Til samanberingar, viss vit fara yvir til til dømis Sambandsflokkin, so svara 27 prosent tað, og Fólkaflokkurin 24 prosent. So ein ógvuliga greiður munur, sum er áhugaverdur í mun til veljaraatferð. Vit síggja tann sama tendensin í mun til veðurlagsbroytingar. Viss vit aftur hyggja eftir tí brúna, so síggja vit, at viss tú ert á vinstra veinginum, so er tað sannlíkari, at tú svarar, at tað verður lurtað alt for lítið. Og eg kundi hildið fram við forskelligum øðrum spurningum, sum onkursvegna vísa somu mynd. Tað vil siga, hetta er ein kanning, og man má gera nógvar kanningar upp á nógvar ymiskar mátar, áðrenn man ger for drastiskar niðurstøður. Men út frá hesum tølunum, so er tað hvussu nakrar ábendingar um, at tað er ein samanhangur ímillum, hvar tú plaserar teg á einum høgra-vinstra skala og hvat tú meinar. Aðrir faktorar vóru eisini viðvirkandi, til dømis aldur og kyn í ein vissan mun, kvinnur í størri mun enn menn søgdu, at tað var viktigt at fylgja vísindaligum tilmælum. Tey eldru meira bangin fyri korona í mun til tey yngru, so eg kundi tikið aðrar faktorar inn eisini. Men fyri at draga saman um, so tykist tað vera ein samanhangur, men summi spurningar, sum tit sóu, eru meira polariserandi enn aðrir, og sum heild vísir kanningin, at tað tykist vera ein lutfalsliga breið semja um tann innsatsin, sum Føroyar hevur gjørt í mun til korona í 2020, eisini upp á tvørs av teimum politisku flokkunum. Takk fyri. Ja, góðan morgun. Eg eiti Marnar Christiansen. Eg eri lækni og PhD-lesandi her á Setrinum. Vanliga so granski eg innan krabbamein. Men nú tá korona kom, so eri eg eisini farin at granska innan korona. Eg skal fortelja tykkum eitt sindur um fyrstu bylgju av korona í Føroyum og hvat vit hava lært inntil víðari. Tá korona kom, so skuldu vit øll til at stapla forskelligt upp á beinini, tí hetta var ikki nakað, sum mann hevði prøvað fyrr. Millum annað so skuldi landslæknin standa fyri smittusporan, sum er ein øgiliga týdningarmikil partur av, tá mann skal handfara eina sovorðna epidemi. Heilsufrøðiliga starvsstovan, tey stóðu fyri at kanna podingarnar, sum blivu gjørdar. Tey høvdu fyrireikað seg í tíðina upp til, og tað er eisini ein øgiliga týdningarmikil partur av at handfara eina sovorðna epidemi, at mann kann kanna nógv. Og Landssjúkrahúsið, tey gjørdu seg klár til at móttaka koronasjúklingar, gjørdu eina koronadeild, soleiðis at tey vóru klár til at isolera og at syrgja fyri, at smittan ikki fór at spjaða seg á sjúkrahúsinum. Og so gjørdi Heilsumálaráðið tað, at tey settu nakrar læknar til at ringja til øll tey, sum høvdu korona, at fylgja við, hvussu høvdu tey tað, hvat fyri sjúkueyðkenni høvdu tey, høvdu tey brúk fyri hjálp, høvdu tey brúk fyri at blíva innløgd. Her var eg so ein av teimum læknunum, sum tosaði við tey koronasmittaðu. Tað, at vit fingu so tætta kontakt til øll tey smittaðu í Føroyum, gjørdi, at vit fingu eitt rættiliga serstakt innlit í, hvat er korona fyri nakað, hvussu ávirkar tað, hvat fyri sjúkueyðkenni fær mann. Og vit fingu eisini rættiliga unikt data. Tað er nokk næstan eingin onnur lond, sum hava so gott data upp á, hvat fyri sjúkueyðkenni koronasjúklingarnir hava, og hvør hevur smittað hvønn, hvussu er samanhangirnir ímillum, í øllum førum ikki í byrjanini. Og tað skal mann so eisini halda saman við, at vit testaðu so øgiliga nógv longu frá byrjan av, tí at Heilsufrøðiliga starvsstova hevði gjørt klárt áðrenn. So vit fingu eitt rættiliga unikt datasett og rættiliga unikka vitan um korona beinanvegin í Føroyum. Tað hava vit so gjørt eina grein um, vit hava skrivað eina grein, millum annað um hetta her, hvat fyri sjúkueyðkenni høvdu teir føroysku koronasjúklingarnir, hvussu vóru smittukeðjurnar, og hvat fyri tiltøk gjørdu myndugleikarnir fyri at royna at basa korona. Tann greinin er á veg, hon er undir fakfelagsdøming. Tekur drúgva tíð við sovorðnum, so vit hopa, at hon kemur skjótt, men hon er altso ikki komin út enn. Tað er millum annað frá hesari greinini, eg komi at vísa tykkum onkrar figurar. Tað er eisini nógv onnur gransking, sum er farin í gongd frá fyrstu bylgju. Eg kundi nevnt andevniskanningar, víðari kanning av øllum teimum, sum hava verið smittað, at tosa við tey, blíva tey við at hava symptomir, fáa tey langtíðarfylgir. Millum annað eisini at kanna, hvat fyri slag av virus eru tey føroysku smittaðu við, og nógv annað. Okkurt av hesum her koma tit til at hoyra um seinni í dag eisini, okkurt hoyra tit sikkurt um onkra aðru tíð. Hvis vit taka fyrstu bylgjuna í tølum heilt stutt, so byrjaði tað 3. mars við okkara fyrsta tilburði, og vit høvdu teir síðstu tveir tilburðirnar av fyrstu bylgju 22. apríl. Og í hasum millumbilinum blivu tað altso 187 staðfest positiv í Føroyum við podingarkanning. So tað er tey, sum eg meini við, tá eg sigi fyrsta bylgja. Umframt tey, so vóru tað rættiliga nógv fólk, sum vóru sett í sóttarhald, tí tey høvdu verið í tætt kontakt við ein smittaðan. Tað vóru cirka 700 fólk afturat hasum, sum vóru sett í sóttarhald. Og av hesum her 187, so var tað so átta, sum blivu innløgd, og eingin endaði við at doyggja. Og aftan á 22. apríl, so steðgaði tað líkasum, so høvdu vit ikki fleiri smittaði. Og í tíðini aftan á 22. apríl, so var tað eingin lokalur tilburður í 103 dagar. Og tá eg sigi lokalur tilburður, so meini eg við fólk, sum blivu smittaði í Føroyum. Tað vóru summi, sum fingu staðfest korona í Føroyum, heilt fá, men tey blivu staðfest á grensuni og vóru smittaði uttanlands. Nú fari eg at vísa tykkum nakrar figurar og tabellir, sum eg fortelji eitt sindur meir út frá um fyrstu bylgju. Millum annað, sum sagt, frá tí greinini, sum er á veg. Hvis vit taka fyrst fordeilingina av hesum her 187, sær man við hesum her? Ikki ordiliga. Ovast til høgru síggja vit 187. Hvis vit fara eina rekkju niður, so er tað deilt upp á fólkatal, so at man kann samanbera millum lond. Altso, tað vóru 357 per 100.000 í Føroyum, sum fingu staðfest korona í fyrstu bylgju. Tað var faktiskt rættiliga nógv. Upp á tað tíðspunktið var tað faktiskt, hvis eg minnist rætt, tað 12. mesta í heiminum. Tað skal sjálvandi haldast í samanhangin, at vit testaðu ordiliga nógv, beinanvegin og alla tíð. Og tað var tað ikki nógv onnur lond, sum høvdu á sama máta atgongd til test. So vit hava nokk ikki reelt verið tey, sum hava havt 12. flest tilburðir í verðini. Men tað vísir eitt sindur, at tað var altso rættiliga nógv, 187 tilburðir í Føroyum. Hvis vit fara eitt sindur yvir til høgru, so síggja vit fordeilingina millum menn og kvinnur. Tað var rættiliga javnt, sindur fleiri kvinnur. Og so kunnu vit fara longur yvir til høgru. Hetta haldi eg kanska tað mest interessanta við fordeilingini, hvis vit hyggja eftir aldursfordeilingini. Tann mittasti aldursbólkurin, altso tey, sum vóru 18 til 64 ár, tey vóru munandi fleiri, 478 per 100.000, enn bæði tann yngri aldursbólkurin og tann eldri aldursbólkurin. Og tað er kanska í veruleikanum ein av teimum bestu forklaringunum upp á, hvussu tað ber til, at eingin doyði í Føroyum. Vit hava klárað tað, at vit hava vart okkara sárbæru, at mann hevur ansað væl eftir teimum eldru, og tað er ikki so líka nógv eldri, sum eru blivin smittaði, sum tey, sum eru 18 til 64, sum altso tola tað betri. Vit kunnu eisini hyggja eina rekkju niður, hvussu nógv fólk blivu testaði í hesari periodini, 3. mars til 22. apríl. Tað blivu altso 6.957, knapp 7.000 fólk testaði. Og tað var so eini 8.000 test, sum blivu testaði tvær, tríggjar ferðirnar. Tað svarar altso til, at 13,3% av fólkunum blivu testaði. Og tað var eisini upp á hetta tíðspunktið tað mesta í verðini, nakar hevði testað eftir fólkatal. Tað er heilt týðiligvís ein av orsøkunum til, at vit eydnaðust at fáa korona vekk úr Føroyum, at vit kundu testa so nógv. Man kann siga, 7.000 test í dag, jú, tað er kanska ikki so nógv, vit kunnu klára tað upp á tveir góðar dagar, men tá var tað so øgiliga nógv. Og í tíðini aftaná, tá korona ikki var aktuelt í Føroyum, so fóru vit eitt sindur niður á listan yvir tey, sum testaðu mest, men nú testa vit aftur øgiliga nógv nú í heyst, og nú eru vit aftur klárt tey, sum testa mest í heiminum. Vit fara víðari til at hyggja eftir sjúkueyðkennum. Her eru tey 187 deild upp á, hvat fyri sjúkueyðkenni tey høvdu. Ovast her til høgru er eingin sjúkueyðkenni fyrst, og so eru teir næstu fimm bólkarnir nakað, sum tey systematiskt blivu spurd um, hvørja ferð tá læknarnir tosaðu við tey. Meðan tey, sum hava stjørnu undir, tað var nakað, sum bleiv skrásett, viss tey nevndu tað, tað bleiv so ikki systematiskt spurt inn til tað. Tað vil siga, at í veruleikanum eru hasi tølini, hava hasi tølini kanska verið eitt vet hægri. Vit kunnu hyggja ovast. Tað vóru 21, sum ikki høvdu nøkur sjúkueyðkenni, tá man tosaði við tey fyrstu ferð, ella 11%. Og tað er rættiliga áhugavert, tí at í nøkrum av teimum fyrstu kanningunum, sum komu út, so helt man, at tað vóru kanska eini 40, 60%, sum ikki høvdu nøkur symptomir við korona. Tað vístu okkara tøl í Føroyum, í øllum førum, at tað passaði ikki her. Her var tað 11%. Og tá skuldi man enda trúð, at tí vit testa so nógv, so kanska vit funnu rættiliga nógv av teimum, sum vóru asymptomatisk, altso tey, sum ikki høvdu sjúkueyðkenni. Men tað týðir tað altso ikki upp á, at tey vóru so nógv. Viss vit fara niður, so síggja vit, at tey mest vanligu symptomini vóru febur, høvuðpína og hosta. Tað eru altso tey mest vanligu symptomini upp á korona. Og interessant eisini at hyggja eftir mistan smakk ella luktisans, tí at har er tað ein triðingur, sum siga tað, og tað er sjálvt um man ikki spurdi tey beinleiðis um tað, so hava tey nevnt tað sjálvi. Viss vit hyggja eitt sindur yvir eftir undir aldursfordeilingina, tølini eru nokk so lítil, so ikki so ræðuliga nógvar konklusjónir vit kunnu gera út frá tí, men eitt, sum yvirraskaði meg eitt sindur, tá eg hugdi eftir hesum her, er, at viss vit hyggja eftir andaneyð og tey, sum eru í tí elsta bólkinum, altso yvir 65 ár, so er tað faktiskt eingin, sum segði, at tey høvdu andaneyð. Tað er eitt sindur yvirraskandi fyri meg í øllum førum. Tað hevði eg roknað við. Vit fara víðari. Fari at vísa tykkum ein figur av øllum smittukettunum í fyrstu bylgju. Hetta her er altso allar tær smittuketturnar, sum vóru undir fyrstu bylgju í Føroyum. Tað vil siga, hvør er blivin smittaður av hesum 187. Koronastjørnurnar, tað er ein innfluttur tilburður, tað vil siga ein, sum er smittaður uttanlands, komin til Føroyar, fingið tað staðfest her. Og so eru pílarnir líka sum víðari til tey, sum tey so hava smittað. Tað eru nakrir, sum eru hulir inni í. Tað er tað tí, at antin er tað ein kendur persónur, altso vit vita, hvør tað er, men hann bleiv ongantíð kannaður, kanska var persónurin farin uttanlands, ella so var tað ein, sum var kannaður negativur, men vit kundu síggja, hvat hendi aftaná, at smittan fór víðari frá hesum persóninum allíkavæl. So vit vita, at hann hevur verið smittaður allíkavæl. Og tað kann henda, tí at testin er ikki perfekt, tað er onkuntíð, at hon ikki fangar virus, sjálvt um virus er har. Og so hava vit X-ini. Tað er tey, sum koma aftan á X-ið, eru fólk, sum vit ikki vita, hvør hevur smittað tey. Og tað er rættiliga áhugavert, viss tað verður for nógv X, so týðir tað upp á, at vit ikki hava so gott stýr upp á at seta fólk í karantenu og at finna út av, hvør smittar hvønn. Og tað kann so vera ringt at handfara epidemiina í befolkningini. Tá man hyggur eftir hesum figurunum, so haldi eg, tað er serliga tríggjar smittukeldur, sum leypa í eyguni. Hesar tríggjar, tær eru øgiliga stórar, nógv størri enn hinar. Tað vil siga, at her er faktiskt 91 tilburðir, sum man kann spora aftur til trý fólk. Tað er so tað, sum nógv fólk kanska hava hoyrt um nú, superspreðarahendingar. At tað er ikki tí hesi fólkini eru nógv, tey sum hava verið upprunin til hesa smittuna, tað er ikki tí tey eru nógv øðrvísi enn onnur, men tey hava staðið í støðum, har sum tey hava havt møguleika at føra smittuna víðari til nógv onnur. Og so hinum pólunum, so hava vit ovast her til, á hasari síðuni, 20 fólk, sum vóru innfluttir tilburðir, men endaðu við ikki at føra smittuna víðari til nakran annan. So tað eru so summi, sum smitta øgiliga nógv onnur, og summi, sum ongan annan smitta. Niðast til høgru hava vit eisini 10 fólk, sum hava eitt X frammanfyri, tað vil siga, vit kundu ikki finna út av akkurát, hvør hevði smittað tey. Tað er eisini áhugavert, sum sagt, viss tað verður for nógv av teimum, so týðir tað upp á, at so hava vit ikki kontroll á smittuni. Tað interessanta tingið frá hesum figurinum, haldi eg, er, at tað vóru 30 innfluttir tilburðir til samans, sum førdu til hesi 187. Tað vóru 20 av teimum 30, sum ikki høvdu nakra smittu víðari. So eigentliga var tað bara 10, sum førdu til 157 aðrar. Tað vóru 10, sum vit ikki kundu staðfesta, hvør hevði smittað tey. Og so var tað hesar tríggjar smittukeldurnar, sum 91 av tilburðunum kundu sporast aftur til. Vit fara víðari, og so vísi eg tykkum nú ein figur av eigentliga allari fyrstu bylgju. Yvireftir á x-aksanum er dato, og uppeftir er, hvussu nógv tilburðir vóru tann dagin. So er tað deilt upp á litir, har sum tey eru bólkaði, tey smittaðu, at tey appelsingulu eru innfluttir tilburðir, og tey grønu og reyðu eru smittaði lokalt í Føroyum, meðan tey grønu hava verið í karantenu, tá tey fingu tað staðfest, og tey reyðu hava altso ikki verið í karantenu, tá tey fingu tað staðfest. Vit síggja fyrst, at tað koma nøkur appelsingul, tað gevur meining, tí at smittan skal koma onkustaðni frá. Og so síggja vit aftan á tað, at tað koma nøkur grøn, tað gevur eisini meining, tí at tá smittan kemur inn, so blíva tey, sum hava verið tætt kontakt við tey, sett í sóttarhald. Og so fáa tey tað staðfest í sóttarhaldinum, at tey eisini eru smittaði. Men so síggja vit frá 17. mars og frameftir, at har blívur tað við at vera nøkur reyð, altso nøkur, sum hava fingið smittuna, men vit hava ikki klárað at seta tey í karantenu áðrenn. Og tað kann vera eitt sindur farligt eisini, viss tað er for nógv reyð, tí at so fáa vit ikki epidemiina heilt niður. Og tað blívur faktiskt við at vera nøkur reyð heilt fram til 3. apríl. Og tað týðir eitt sindur upp á, at her undir fyrstu bylgju var smittusporing og test kanska ikki nokk í sær sjálvum. Tí vit gjørdu jú eisini tað í mars, at samfelagið fór niður í ferð. Tá vóru vit bara saman við okkara egnu familju. So í byrjanini á epidemiini, so fóru tað kanska 10, 20, 30 í sóttarhald fyri hvønn, sum potentielt kundu blíva smittaði. Men í endanum, so fóru tað kanska bara trý ella fýra. Og tá automatiskt, tá avmarkar tað seg sjálvt, at so er tað ikki líka nógv, sum blíva smittaði. Aftan á 22. apríl, so steðgaði tað, so var eingin. Og so má tað eitt sindur út. Og so síggja vit sama figur her niðri. Hatta her er zoomað út, hatta er fyrsta bylgja, og yvireftir her síggja vit so aðru bylgju og triðju bylgju. Á ovaru helvt síggja vit, hvussu nógv blivu testaði. Man sær, at man testaði nógv í vár, men nú testa vit altso munandi meir per dag. Eg skal bara heilt skjótt nevna við aðru og triðju bylgju. Onnur bylgja, tað kom jú aftan á Ólavsøku, og har var tað, at vit fangaðu ikki tey appelsingulu. Tað er ikki nakar appelsingulur, sum leiðir upp til hetta her, og tí bleiv tað rættiliga nógv reyð í hasari periodini, men tí at man testaði so nógv, so kláraði man faktiskt at koma for niður. Í septembur kom ein lítil triðja bylgja eisini, men hon er eisini so at siga vekk nú, og tey, sum verða staðfest nú, tey verða staðfest á greiningini. So tað sær aftur út til, at vit ikki hava ta stóra smittu í Føroyum. Eg skal heilt skjótt taka tey síðstu punktini frá, hvat vit hava lært. Test- og sóttarhald riggar. Vit kannaðu mest í heiminum, og tað í mun til fólkatal, og tað hevur eisini víst seg at rigga, men í vár, so má man halda tað sama við, at vit settu altso eisini samfelagið niður í ferð. Og so hava vit funnið út av tí, ella saman við aðrastaðni, at fá kunnu smitta nógv, og summi smitta ongan, tað vil siga superspreaderhendingar, tað er vanligt við korona, og tey allarflestu hava altso onkur sjúkueyðkenni, summi meir og summi minni. Yes, takk fyri meg. Tendra. Halló? Halló? Hevur tú ljóð á hesari? Ja. Marnar, áðrenn tú fert av gólvinum, orsaka, at eg blakist av soleiðis inn í hetta her. Eg vil líka siga tað, at tann næsta framløgan, sum skuldi vera, hon er simpelthen fingið forfall, hon er blivin sjúk í morgun, tíverri, hon fær ikki møtt upp. So viss tú hevur nakað eftir, ella fólk hava spurningar, so eru tit vælkomin at taka tað nú. Eg kann gott tosa eitt sindur meir út frá tí næstseinasta figurinum, viss tað skal vera. Tit eru vælkomin við spurningum. Viss vit fáa tað upp aftur. Ok, tú koyrir, ja. Fínt. Her. Yes. Eg haldi, hesin figururin er øgiliga interessantur. Eg fór nokk skjótt ígjøgnum hann. Altso, sum sagt, so ovaru helvt síggja vit, hvussu nógv testað og blivu testað um dagin. Og her eru nakrar stiplóttar linjur her. 15. juni, tann fyrsta stiplótta linjan, tað var, tá vit steðgaðu at vit opnaðu fyri ferðing aftur. Tá skuldi mann kanska trúð, at tíðini aftan á tað, so fóru tað at koma nakrar appilsingulur tilburðir. Tað høvdu vit eisini roknað við, men tað vísti seg faktiskt, at tað kom ikki, kanska eigentliga tí, at tað var heldur ikki so nógv smitta í londunum beint umkring okkum. Men so hava vit hasar báðar appilsingulu stiplóttu linjurnar, tað er tá tað var ólavsøka. Og tá gjørdu vit kanska tann feilin, at ólavsøkan, hon bleiv í so vanlig, samstundis sum at vit høvdu ferðingina opna. Vit livdu eitt sindur í vónini um, at tað koma ikki appilsingul, og tað fara tað kanska helst ikki at koma til ólavsøku, men her brendu vit okkum so. At her eru so nøkur appilsingul, sum ikki eru á grafinum, tí tey eru ongantíð blivin kannaði, men tey hava verið har, tí smittan skal koma onkustaðni frá. Og hasin her seinni puklin, hann bleiv øgiliga, øgiliga høgur og rættiliga smalur. Tað, sum vit gjørdu, var, at vit testaðu ekstremt nógv hasar dagarnar. Og upp á 14 dagar, so testaðu vit, eg meini, tað var 30.000 fólk, tað vil siga, altso, 60% av fólkunum í Føroyum. Ella 30.000 test, viss eg minnist rætt. Og nøkur, rættiliga nógv eru allarhelst testaði nakrar ferðir. Og tað hevur so víst seg at vera ein máti at sleppa av við smittuna. Har spurningar her? At hann skuldi vera ein av teimum hægstu per íbúgva, eisini í heiminum. Er tað nøkur forkláring upp á, hví hann er, hví tað er so brattur vøkstur, og hvussu tað ber til, at vit fáa so skjótt bilbugt við honum? Eg rokni við, at tú fert at siga testing til tann næsta spurningin, men kanska tann fyrri eri eg meira forvitin um. Ja, altso, spurningurin er, hvussu tað ber til, at hækkingin er so brøtt í Føroyum í mun til aðrastaðni. Og tað er, tað fyrsta svarið er væl allarhelst, at vit testa so nógv, og tað hevur mann ikki havt atgongd til aðrastaðni. Man kann ikki rokna við, at tað er nógv øðrvísi, hvussu smittan spjaðir seg aðrastaðni, men tey fanga tað kanska ikki líka væl. Og tað er heilt greitt, at strategiin við at basa korona, tað er at testa fólk, og so seta bæði tey í isolatión og tey umkring tey í sóttarhald. So tað er svarið upp á tann seinna spurningin, at í tí at mann fær testað øll tey, sum hava smittuna, eisini tey, sum kanska næstan eingin symptomir hava, so steðgar mann, at tey føra smittuna víðari til ein annan, meðan tey eru til handils, og ein triðja, tá tey eru til arbeiðis, og harvið so fellur tað øgiliga bratt eisini. Eg var rættiliga spentur, tá vit sóu hetta her, at, altso, tað var ikki tí, tað var ein beinleiðis strategi, at nú skulu vit testa øll í Føroyum. Tað var ikki nakar, sum hevði sagt tað, men man opnaði bara upp fyri, at nú kundi man testa ordiliga nógv, og so fóru føroyingarnir sjálvir, kanska eitt sindur upp á uppfordring frá Pál, at testa seg, og tað riggaði. Tað er øgiliga stuttligt at síggja, haldi eg. Ein forkláring til, at tað eisini kanska er eitt sindur skjótari upp í Føroyum enn sum aðrastaðni, er okkara familjerusamband. Vit eru kanska tættari at øðrum enn til dømis Danmark, sum vit samanbera okkum nógv við. Vit hava størri familjur, so tað kann eisini forklára, at tað onkuntíð kann henda ein rættiliga brøtt hækking. Vit hava betri hagtøl. Vit eygleiða tað betur, altso aftan á at vit hava testað. Ja, altso, í tí tað hendir, testa vit fleiri, so heilt greitt, at tað hevur nógv at siga, at vit fanga so at siga øll. Sum eisini myrkatalskanningin, sum tit fara at hoyra eitt sindur um, haldi eg, seinni í dag, hevur víst, at tað vóru ikki nógv, sum vit ikki fangaðu. So vit fanga so at siga øll, og tað ger man nokk ikki allastaðni í heiminum. Spurningar? Ja, takk fyri ein, er tað tendrað? Ja, eg hoyri teg. Ja, takk fyri eina áhugaverda framløgu. Mín spurningur snýr seg um ta glæruna, har tú vísti smittuketurnar. Ja, eg skal. Eg legði merki til, at nú veit eg ikki, nú gangi eg út frá, at tað er fá lond, sum hava kunnað gjørt ein mapp yvir, so greitt mapp yvir smittuspjaðingina, men tað, sum eg legði merki til, tað er, at tað er sjáldan, at smittuspjaðingin er farin meira enn tvey lið, ella onkustaðni er tað trý lið. Er tað nakað, sum, altso, eg giti tað, at tað hevur nakað við, sjálvandi við smittusporingina at gera, men hvussu sær tað út liðmessiga út aðrastaðni? Veitst tú nakað um tað? Tú hevur púra rætt. Tað er, eg havi ikki sæð nakran annan ordiliga gera hetta her upp á befolkningsplan. Altso, tað eru ávísar greinar í Kina og aðrastaðni har, sum tey hava gjørt tað upp á summi fólk, sum eru innløgd og sum hava familjur, men man hevur ikki møguleika aðrastaðni at gera tað soleiðis her. Man hevur ikki so góð tøl, man hevur ikki testað so nógv. So eg havi ikki sæð nakran annan, sum hevur gjørt akkurát líka sum hetta her. Men tað er greitt, at viss vit testa nógv, og viss vit so seta fólkini í sóttarhald, so eigur tað ikki at fara meira enn tvey, trý lið út. Tí at tá eru fólkini longu farin í sóttarhald, sum kunnu blíva smittaði. So tað er forkláringin upp á tað. Ja. Tað interessanta í hesum figurinum er, at eg haldi, tann fyrilesturin, sum skuldi vera beint nú, var um hvat slag av virus tey eru smittað við í Føroyum. Tað er ordiliga interessant við smittusporingini, tí at tá man kannar, hvat slag av virus man er smittaður við, so er tað næstan sum eitt fingramerki, tí at virus ger alla tíðina lítlar mutatiónir, sum ikki hava nógv at siga í forhold til immunitet og sovorðið, men man kann síggja tað, at hetta er eitt annað slag. Tað ger altso, at vit kunnu finna út av hesi X-ini, sum er rættiliga spennandi at vita, hvør hevur eigentliga smittað tey. Tað kunnu vit faktiskt fara inn og hyggja, hvussu sær teirra fingramerki út? Er tað tað sama sum í einum av hesum her smittukeðjunum, vit hava? So kunnu vit siga, men so eru tey nokk smittaði av onkrum í tí smittukeðjuni. So kunnu vit kanska eigentliga eisini fara inn og hyggja, ok, persónur A og persónur B, ella persónur C, hvør man vera persónur B? Altso onkur sum er samanhang millum teir báðar. Kundi tað verið, at man fann tað, at har hevur verið ein smittari afturat. So hetta her er alt bygt upp á at hava tosað við fólkini, hava spurt tey, men tá úrslitini eru klár frá at hava kannað virus, so kunnu vit faktiskt útbyggja hendan her figurin og broyta hann tilsvarandi. Og nokk so stuttligt, eg havi ikki koyrt tað við her, men altso, tað er longu hent, øll úrslitini eru ikki klár, men nú segði eg, at tað vóru tríggjar stórar smittukeðjur. Faktiskt so er tað bara tvær, tí at tvær av hesum her hanga saman. Sum vit funnu tað, tá man hevur lisið virus av. So faktiskt er tað bara tvær ordiliga stórar smittukeðjur, heldur enn tríggjar, sum tað virkaði til, tá vit spurdu fólkini. Nakrar fleiri spurningar? Túsund takk fyri, Marnar, at tú vildi leingja tínar framleiðu lýsindi her. Eg haldi, vit skulu lova tær á gólvinum. Eg haldi, at tit leggja merki til, at tað er øgiliga heitt inni her. Vit mugu bara siga, at vit hava biðið tey um at skrúva niður, so tað fer vónandi at virka um eina lítla løtu. Eg haldi, vit skulu geva honum eitt eyka klapp. Sum sagt, so hevur Maria tíverri fingið forfall. Hon er blivin ússalig í morgun, so hon fær ikki verið her. So tann næsta framløgan byrjar klokkan 9. Eg kann siga har afturat bara, so vit øll vita tað, at tað verður stroymt frá hesum framløgunum. Tað verður ikki víst út á publikum, men frá framløgunum, so fólk sita og fylgja við. Vit hava øll hoyrt, at tað sita á Tekniska skúla í Klaksvík og á Skúlatrøð og ymsa aðrastaðni, og tað halda vit er ordiliga stuttligt. Sum sagt, tann næsta framløgan byrjar klokkan 9. Og annars so vil eg heita á tykkum, sum eru her, um at, tá tit eru farin til hús, at fara inn á heimasíðuna, sum eitur vísindavøka.fo. Uppi í høgra horni, har liggur eitt leinki til eina eftirmeting, viss tit hava hug at fortelja okkum, hvat tit halda um tiltakið, og eisini hvat vit kundu gjørt komandi ár, so høvdu vit sett øgiliga stóran prís upp á tað. So viss tit vilja tað, so ber tað til í leypi av degnum, ella eisini aftan á tiltakið, og øll, sum luttaka í eftirmetingini, eru við í lutakastinum um eitt gávukort á 1000 krónur. So. Skal tað bara sita? Tí at Er tað frá? Hey, hey. Ja, góðan dagin. Eg eiti Nomi Oddmarsdóttir Gregersen, og til dagliga so arbeiði eg sum granskari á Íløgusavninum, har eg arbeiði við Fargen-verkætlanini. Men nú í korona, so eru vit eisini byrjað at arbeiða við korona. Tað siga, at vit eru interesserað í at hyggja eftir, hava íløgurnar nakran týdning fyri smittuvandan ella fyri til dømis, hvussu sjúk fólk blíva. Í dag er allur heimurin meira ella minni raktur av korona, men vit vita eisini tað, at tað er øgiliga ymiskt, hvussu vit verða rakt. Summi fáa alvorligar trupulleikar, altso álvarsliga sjúkutekin, meðan onnur nærum einki merkja til tað. So tí spyrja vit, jamen, kann tað vera, at íløgurnar hava ein týdning, okkara egnu íløgur? Men hví spyrja, um íløgurnar hava týdning? Altso, vit vita, at virusið kemur útifrá og rakar okkum, so hví kunnu okkara egnu íløgur hava nakran týdning? Vit vita eisini, at serliga fólk, sum eru eldri, sum eisini feila okkurt annað, jamen, tey eru í størri vanda fyri at fáa korona. Men so standa vit eisini sindur spyrjandi, tá ið ung fólk, sum eru frísk, faktiskt blíva ordiliga sjúk av korona, faktiskt í lívsvanda. Og tá er tað, vit fara at spyrja, jamen, er tað eitt ella annað, sum ger tey í hægri risiko ella í størri vanda? Samstundis sum vit eisini hava eldri fólk, viss vit síggja til høgru her beint, ja, at tað eru eldri fólk, sum faktiskt eru forholdsvis sjúk, til dømis hesar sjúkurnar sum diabetes, høgt blóðtrýst ella hjartasjúkur. Ja, men og tey hava eisini verið kanska útsett fyri korona, men tað vísir seg, at tey einki merkja. Tí kann man spyrja, er tað eitt ella annað, sum verjir tey? Og tað er akkurát hesir spurningarnir, sum vit seta. Men vit eru ikki tey einastu, sum hava spurt hetta. Tað er faktiskt rættiliga nógv gransking í gongd í løtuni um akkurát hetta. Tað vil siga, hava íløgur nakran týdning? Faktiskt hevur tað víst seg í einum studii til dømis, at tá man hyggur eftir øllum okkara íløgum, so er tað serliga á kromosom 3, at man finnur nakrar ávísar íløgur, sum hava víst at hava týdning fyri, hvussu sjúk fólk blíva av korona. Og man sær faktiskt eisini, at blóðflokkurin hevur týdning. Og eisini eitt sindur áhugavert, tað er tað, at eitt annað studie, sum var óheft, eisini vísir akkurát tað sama, at tað er ein stað á kromosom 3, sum vit síggja, at har eru nakrar íløgur. So longu nú vita vit, at íløgurnar hava ein týdning, men vit mugu líkasum spyrja, hvat er tað? Er tað nakað, sum fer at verja okkum fyri korona, ella er tað nakað, sum útsetir okkum meir fyri korona? Og hvat vita vit so longu nú um korona? Altso, tað siga, viss man hyggur eftir frá gransking frá fyrra, so sær man, at til dømis líkist korona øgiliga nógv SARS. SARS, sum var í útbroti í Asien tá í 2002, so líkjast tey øgiliga nógv, hesi virusini. Vit vita eisini, at vegurin inn í kyknina, tað siga, mátin tú verður smittaður uppá, hann er tann sami fyri bæði. Tað siga, vit hava nakrar kyknir, nakrir reseptorar, ella altso ein vegur inn í kyknina, sum sita á kyknini, serliga í lungunum, í hálsinum og í nøsini. Og tað fylgir eisini øgiliga væl teimum sjúkutekinum, sum vit síggja við korona. So kann man eisini spyrja, ja, men kann tað vera møguligt, at tað sita serliga nógvir reseptorar, altso vegir inn í kyknina hjá teimum, sum blíva ordiliga sjúk? Og tað er eisini tað, sum man kannar til dømis við, hetta her við hesum her reseptorum, sum vit kalla fyri ACE2. Har hann faktiskt blívur eitt sort target fyri medisin. Tað siga, at eisini hetta her við vaksinum, at man fer inn og rakar akkurát har. So tað vita vit longu nú. Sum sagt, vit vita eisini, at blóðtypan hevur nakað at siga. Tað siga, at gransking vísir, at hevur man blóðtypu A, ja, men so er man í størri vanda fyri at verða smittaður, og man er eisini í størri vanda fyri at fáa álvarslig sjúkuárin. Og eisini, viss man er blóðtypa 0, ja, men so er man faktiskt sindur meira vardur. So sjálvandi, tað er eisini, og tað er, at vera blóðtypa er eisini nakað genetiskt, so tað spælir eisini inn. Men hvat gera vit so í Føroyum? Jú, vit vilja nemliga akkurát hetta her, at vit fara inn at hyggja eftir, er tað nøkur íløga, sum verjir okkum fyri korona, ella sum ger okkum meira í risiko fyri korona, og hví er tað, vit eisini síggja, at summi eru so ordiliga sjúk, og summi einki føla til sjúkuna? Inntil víðari, so hava vit um 350 fólk, sum luttaka í granskingini, og vit hava bara lisið ein part av teimum, tað vil siga, vit fara inn og ílegulesa tey. Vit hava lisið ein part, sum eru tey, sum eru ordiliga sjúk, og tey, sum einki hava følt. Hvis vit bara líka hyggja eftir hesum báðum bólkunum, og munurin millum tey, so síggja vit, at serliga tey, sum eru ordiliga sjúk, at tey eru lítið sindur eldri. Vit síggja eisini, at tað eru fleiri kvinnur millum tey, og at tey feila eisini okkurt, tað vil siga, at tað eru fleiri av teimum, sum hava høgt blóðtrýst, til dømis. Næstan øll av teimum taka okkurt slag av medisin, men tey roykja ikki. Í mun til hin bólkin, har eru tað fleiri roykjarar. So øll hendan her vitanin, hon skal líka sum hjálpa okkum til, tá vit so fara inn at hyggja eftir íløgunum, líka sum tá vit skulu tulka, hvat hava íløgurnar at siga, so fer øll hendan her vitanin um fólkini eisini at fortelja okkum meira. Og tað er tað, sum vit brúka. Men nú eru vit so í gongd við at taka allar hesar blóðroyndirnar, og vit uppreinsa DNA-ið. Og tað, sum vit so síðan gera, er, at vit fara inn og lesa arvastreingin. Tað, sum man ger, er, at man pettar hann sundur í smá pettir, so lesur man hesi smáu pettini, og so setur man tað saman aftur, akkurát sum eitt puslispæl. So, ja, so kann man fara inn og hyggja eftir, hvat fyri íløgur kunnu hava týdning. Men áðrenn vit gera tað, so mugu vit líka sikra okkum, at tað eru føroyingar, sum vit hyggja eftir. Og tað síggja vit í hesum grafinum, at tað er svørtu niðarligu her beint, tað eru føroyingarnir, meðan longri uppi eru nakrir litaðir, tað er, tá vit samanbera okkara íløgur við aðrar europearar, til dømis finnar, til dømis italienarar, spanjólar, bretar. So síggja vit, at vit líka sum bólka okkum fyri seg. Og tað kann hava týdning. Tað betýðir eisini tað, at tað møguliga er eitt ella annað genetiskt, sum møguliga kann hava ávirkan á korona. Tað vita vit ikki enn. So má vit so lítið sindur longur inn og bara hyggja eftir okkara egna bólki. Ja, men so síggja vit, ella eftir føroyingunum, so vilja vit gjarna hava tað, at tey bólka øgiliga væl saman. Tí tað er líka sum ein fortreyt, tá vit fara at gera hagfrøðiligar kanningar, at okkara bólkur er samanberligur. Tað vil siga, tey ordiliga sjúku og tey ordiliga frísku, ella sum ikki føla nakað, at vit kunnu samanbera tey. So inntil víðari, so sær hetta ok út, tey klostra ok væl saman. Vit skulu minnast, at tað er ein øgiliga lítil bólkur. Men hvat fer man so inn og hyggur eftir? Jú, altso, hesin reseptorurin, sum eg snakkaði um, hetta er hesin her hurðin inn í kyknina, tað er líka sum upplagt, at man líka fer hyggur eftir tí. Og tað hevur gransking longu víst, at tú hevur tríggjar ymisk íløgubrek, sum kunnu hava týdning fyri, hvussu sjúkur ein blívur av korona. Og tað síggja vit á myndini. Men so hava vit faktiskt, tá vit fara inn og hyggja okkara data, at vit hava tvær av hesum trimum íløgubrekum í okkara data. Og faktiskt er tað soleiðis, at vit síggja bara hendan íløgubrekið hjá teimum, sum eru alvorliga sjúk. Men sjálvandi, nú skulu vit minnast til, at vit hava kannað ein øgiliga lítlan bólk. So framtíðin fer at vísa, um ACE veruliga hevur nakran týdning. Tað skulu vit tá sjálvandi gera øgiliga nógvar meira kanningar við. So tað næsta, vit hava hugt eftir, tað er kromosom 3. Sum sagt, gransking hevur víst, at tað var serliga í kromosom 3 økinum her, at tað vóru nøkur gen, sum høvdu ávirkan á korona. Og so skal eg leggja afturat, at akkurát hesi genini, tey hava eisini víst, at tey hava beinleiðis ávirkan á ACE2 reseptorin, tað vil siga mátan, hvussu virus sleppur inn í kyknina. Og tí hava vit sett líka sum hypotesuna um, at møguliga tey, sum eru ordiliga sjúk, møguliga hava tey fleiri av hesum her farligu íløgubrekunum í hesum staðnum. Og tað kann til dømis gera tað, at ACE-reseptorurin, hann verður uppreguleraður. Tað betýðir bara tað, at tú fert at hava fleiri av hesum her hurðunum inn í kyknina. Og tað merkir so eisini tað, at tú møguliga blívur verri fyri. So tá vit hyggja eftir okkara data, so síggja vit, at tað eru 22 ymisk íløgubrek akkurát í hesum staðnum. Men vit síggja faktiskt ikki tað, at tey, sum eru verri fyri, at tey hava fleiri av hesum her farligu íløgubrekunum. So vit kunnu ikki ordiliga staðfesta, um kromosom 3 hevur ein týdning, men sjálvandi aftur, vit mugu kanna nógv fleiri. Vit skulu upp á hesi her 350, áðrenn vit kunnu veruliga siga nakað statistiskt. Sjálvandi, so til enda, so hava vit eisini hugt eftir blóðtypu, at blóðtypan, um hon hevur týdning fyri, hvussu sjúkur man blívur. Har hava vit hugt eftir einum markøri, sum kann fortelja okkum, um mann er blóðtypa 0. Og vit skulu minnast til, at tey, sum eru blóðtypa A, jamen, tey eru, og granskingin vísir, at tey eru møguliga blíva verri fyri, ella tað, at tey eru í størri smittuvanda. Men tað er soleiðis, at fyri okkara bólk, viss vit síggja her beint, so síggja vit, at viss vit taka tey, sum eru álvarsliga sjúk, og tey, sum eru eingi sjúkutekin vísa, jamen, so síggja vit faktiskt tað, at tey flestu av okkara eru blóðtypa 0. Tað vil siga, at vit kunnu ikki ordiliga staðfesta, um blóðtypan hevur týdning. So tað verður spennandi at síggja, hvussu úrslitini síggja út, aftan á vit hava kannað enn fleiri prøvar. So hetta var faktiskt bara ein lítil innleiðing til tað, sum vit gera við ílegukanningum. Tað stóra arbeiðið, tað liggur fyri framman. Tað siga, vit vilja gjarna fara inn og lesa enn fleiri og hyggja eftir, um hetta hevur týdning fyri korona. Tað vil siga, at vit vilja eisini fara at taka aðrar faktorar inn, sum hava týdning, til dømis aldur, kyn, andevnir, og um mann er sjúkur ella um mann roykir. Um tað eisini hevur týdning, tá vit kanna tað saman við ílegunum. Vit rokna ikki við, at vit fara at finna eina íløgu, sum fer at fortelja okkum alt. Men vit rokna við, at íløgudaturnar fara at hjálpa til í leiðbeining til viðgerð, til dømis vaksinering, og eisini í mun til vágameting, tað vil siga, at hvør er í hægri risiko fyri at fáa sjúkdóm. Til dømis skulu ung fólk verjast meir, tí vit hugsa øgiliga nógv um tey eldru, og sjálvandi, men so kann hetta hjálpa til, líka sum møguliga kunna forútsiga nakað meir um smittuvandan. So ja, hetta var tað, eg hevði til tykkum í dag. Tað er ein langur listi av fólki, sum eg skal takka, fyri at eg kann standa her og fortelja tykkum um hesa granskingarverkætlanina. Og sjálvandi fara vit at takka luttakaran, sum er í granskingarverkætlanini. Uttan luttakaran kunnu vit ikki gera nakra gransking. Umframt at vit takka Vísindavøkuni, fyrireikararnar fyri, at vit kunnu vera her, og eisini Granskingarráðið, sum hevur stuðlað hesa verkætlanina. Takk fyri. Goddag. Mit navn er Toke Meyer Carlsen, og jeg er professor i matematik her på Fróðskaparsetur Føroya, og jeg skal fortælle om opsporing af smittekæder. Hvad er smitteopsporing? Smitteopsporing er, når man forsøger at finde ud af, hvordan en person er blevet smittet med for eksempel coronavirus. Det vil sige, man forsøger at finde ud af, hvornår personen er blevet smittet, hvordan personen er blevet smittet, og ikke mindst, hvor smitten kommer fra. Smitteopsporing bruges først og fremmest til at finde personer, der er smittet eller muligvis er blevet smittet, således at de kan blive testet og eventuelt sat i karantæne. Dette har indtil videre fungeret rigtig godt her på Færøerne. Men smitteopsporing kan også være nyttigt, fordi det kan give en bedre forståelse af, hvordan coronavirus spreder sig. Og det kan give os vigtig viden, som kan bruges til at finde ud af, hvordan spredningen af coronavirus bedst kan forhindres. Hvordan udføres smitteopsporing? Smitteopsporing foregår typisk ved, at man sammen med den smittede person finder ud af, hvor vedkommende har opholdt sig, og hvem denne person har været i kontakt med. Det, der har fungeret rigtig godt på Færøerne, men kan være vanskeligere steder, hvor der er flere mennesker. Desuden er denne metode ikke så effektiv til opsporing af ikke-lokal smittespredning, som for eksempel finder sted, når en person rejser fra et land til et andet land. En anden metode, der benyttes til smitteopsporing, er at lave genetisk kortlægning af de forskellige typer af coronavirus, der har inficeret mennesker. Dermed kan man få et overblik over, hvordan smitten har spredt sig fra person til person og fra område til område. Så hvordan fungerer smitteopsporing ved hjælp af genetisk kortlægning? Coronavirus genom ændrer sig løbende i forbindelse med, at coronavirusceller deler sig. Derved opstår der forskellige varianter af coronavirus. Ved at sammenligne coronavirus fra forskellige personer, kan man derfor få en forståelse af, hvordan coronavirus har spredt sig. Ideen er, at varianter af coronavirus, hvis genom ikke afviger meget fra hinanden, de er nært beslægtet. Og ud fra en analyse af genomerne fra de forskellige varianter af coronavirus, kan man således konstruere et stamtræ, der viser, hvordan virusen har muteret, og dermed også, hvordan den har spredt sig. Dermed kan man få en forståelse af, hvordan smitten har spredt sig fra område til område og fra person til person. Hvordan konstruerer man så disse stamtræer ud fra coronavirernes genomer? Og for det første så skal man jo indsamle prøver af coronavirus og så analysere deres genom. Når man så har fundet coronavirernes genomsekvenser, konstruerer man så typisk et stamtræ ud fra det ved hjælp af følgende tre trin. Første trin er, at man tilpasser genomsekvenserne. Det gør man, fordi genomsekvenserne muligvis har forskellige længder, og måske er de også ufuldstændige. Det er derfor nødvendigt at tilpasse genomsekvenserne for at kunne sammenligne dem. Derefter sammenligner man så de tilpassede genomsekvenser for at se, hvor meget de adskiller sig fra hinanden. Og til slut forsøger man så at finde det stamtræ, der med størst sandsynlighed forklarer de forskelle, man har fundet på genomerne. Og når man så har stamtræet, så kan man se, hvordan virusen har spredt sig fra person til person og fra område til område. Det lyder måske enkelt, men man skal huske på, at genomet til coronavirus består af omkring 30.000 nukleonbaser. Så for at udføre de nævnte tre trin er det nødvendigt at bruge computere, computeralgoritmer og statistiske metoder. Så lad os se lidt nærmere på hver af disse tre trin, hvordan man gør det i praksis. Så lad os begynde med, hvordan man tilpasser genomsekvenserne til hinanden. Genomet for coronavirus er et RNA-genom. RNA-genomer er opbygget af fire typer af nukleonbaser: cytosin, guanin, adenin og uracil. Vi kan derfor repræsentere genomet for coronavirus som en sekvens af C'er, G'er, A'er og U'er. Når vi sammenligner genomer fra forskellige varianter af coronavirus, kan det gøres ved at sammenligne de tilhørende sekvenser af C'er, G'er, A'er og U'er. Disse sekvenser har dog, på grund af mutationer, ofte forskellige længder, og desuden kan de være ufuldstændige. Så vi kan derfor ikke bare sammenligne sekvenserne bogstav fra bogstav. I stedet så tilføjer vi mellemrum mellem bogstaverne i sekvenserne, således at de bogstaver, der sandsynligvis svarer til hinanden, får samme position i alle sekvenserne. Da hver sekvens, som sagt, består af næsten 30.000 bogstaver, og man typisk sammenligner flere hundrede sekvenser med hinanden, er det ikke helt enkelt, men kræver en del computerkraft og effektive algoritmer. Lad os så se på, hvordan man afgør, hvor stor forskel der er på to virus genomsekvenser. Når man først har fået tilpasset genomsekvenserne til hinanden, så kan man begynde at måle, hvor forskellige de er fra hinanden. Og det gøres ved at sammenligne de tilpassede genomsekvenser bogstav for bogstav. Ud fra dette kan man for hver par af genomer opnå et tal, der fortæller, hvor forskellige de to genomer er. Og dette tal kalder man den genetiske afstand. Og jo større den genetiske afstand er, jo større er forskellen på de to genomer. Når man så har fået fastsat den genetiske afstand mellem alle de genomer, man undersøger, kan man så ved hjælp af computeralgoritmer lave en graf, der viser alle disse afstande, og hvor genomer, der minder meget om hinanden, er placeret i nærheden af hinanden på grafen. Så på den måde kan man få et overblik over alle de genomer, man undersøger. Det sidste, man gør, er så at forsøge at finde det stamtræ for virerne, der med størst sandsynlighed forklarer de fundne forskelle på genomerne. Så det gør man ved ud fra grafen over de genetiske afstande, som man netop har fundet, at lave et stamtræ, der viser, hvordan de varianter af coronavira, man undersøger, er beslægtet med hinanden. Og typisk gøres det ved, at man ved hjælp af computeralgoritmer finder det stamtræ, der med størst sandsynlighed forklarer de genetiske afstande, man har fundet. Udover at kigge kun på de genetiske afstande, så kan man også kigge på oplysninger om, hvor og hvornår de varianter af coronavirus, man undersøger, er fundet, og også oplysninger om allerede kendte smittekæder. Ved hjælp af disse metoder har man opdaget hidtil ukendte smittekæder, og man har fået en bedre forståelse af, hvordan coronavirusen har spredt sig geografisk rundt omkring på jorden. Det har bidraget til en bedre forståelse af coronavirus og covid-19-epidemien og givet os bedre redskaber til at bekæmpe epidemien. Det var, hvad jeg havde at sige til jer. Mange tak for jeres opmærksomhed. Halló. So bara siga frá, at tann næsta framløgan, hon byrjar sjálvandi klokkan 9:40, sum tað stendur á skránni. Viss tað er onkur av tykkum, sum hevur hug at síggja teir postarnar, ella tær plakatirnar, sum skulu brúkast til framløgukappingina seinnapartin í dag, so hanga teir úti í gongini. Fara til vinstru, tá tit koma út úr rúminum. Og annars vil eg heita tykkum um at umhugsa at eftirmeta tiltakið inni á vísindavøka.fo. Hey, eg eiti Sissal, og eg arbeiði á Fiskæling á Fjarðaelvideildini, og eg fari at tosa um forritan og háavrikandi teldumegi, og so ætli eg at royna at geva eitt sindur av innlit í, hvussu man nýtir hetta í strembanini eftir COVID-19 koppseting og veðrinum í morgin. Og fyrst havi eg eitt innlit her, ella eitt yvirlit. Eg fari at tosa um, hvar man nýtir tað, hvat ein telda er, hví man brúkar tað, eitt sindur filosofiskt. Og so fari eg at hava eitt sindur av bakgrund um opinleika innan gransking. Og so eitt lítið sindur tekniskt, her havi koyrt ein sirenu á, eitt lítið sindur um lið um lið, parallellisering av teldum, tað er eitt týðandi fyribrigdi innan fyri háavrikandi teldumegi, men tað er bara tvey slides. Og so havi eg tvey dømir, eitt um veðrið í morgin og havelvumodellering, sum eg brúki á Fiskæling, og so hvussu man nýtir teldumegi og proteinfalding, tá man skal royna at gera koppseting. Ja. Hvat brúkar man háavrikandi teldumegi til? Ja, man brúkar tað har, sum man hevur nógv data, nógv tøl, og tað er innan havelvi ella havdynamikk, men eisini innan fyri molekylerar elvi, AI, kunstigan intelligens og veðurforsøgnir, men eisini innan fyri stjørnufrøði og ódnávaringar. Og hvat er so ein telda? Her er tann fyrsta teldan á Harvard. Hon bleiv brúkt til data í stjørnufrøði, og tað vóru 13 damur, sum gjørdu útrokningar, og man sær, hvussu tær arbeiða til høgru. Tær sita við penn, pappír og bókum. Og faktiskt inntil 1950-ini, tá man segði computari, tá meinti man við eina menniskjaliga teldu, sum dugdi at gera útrokningar. Og tann fyrsta talgilda teldan, sum kundi forritast, hon æt ENIAC, og tað er hesin her maðurin, John von Neumann, sum hevur æruna at hava uppfunnið hana í 1950, og hon bleiv forritað av nøkrum gentum, seks kallar man tær, ENIAC-genturnar, og tað mesta av forritanini, tað var at flyta leidningar, og so at brúka penn og pappír, tí hetta var áðrenn skermar. Og hendan her, man sær, hon var ein heil høll, og tað teldumegi, hon brúkti, ella tað hon kundi rokna upp á 24 tímar, tað kundi hendan her rokna upp á 1 sekund. So her er hent ordiliga nógv. Og hví brúka vit teldumegi? Tað er tí at teldur rokna skjótt, og tað gevur ferð. Ja. Og so er tað menniskjaligar teldur og digitalar teldur á Fiskæling. Her er mín deild, deildin fyri Fjarðaelvi. Og her er tá teldurnar eru til arbeiðis. Tað viktiga, tað er tað, sum sker framman fyri skerminum, ikki tað, sum er inni í. Tað er faktiskt bara goymt vekk. Og so er tað eitt viktigt tól er okkara oksygenmátari. Hann má vera grønur, tí so fáa vit oksygen til heilarnar. So er tað eitt sindur av bakgrund. Her fyrst tosa um opinleika, open science, sum er eitt nýtt hugtak innan gransking. Og tað hevur seks undirgruppur. Og faktiskt innan fyri korona hevur tað tikið seg ordiliga upp, at tað er nógv gransking og tilfar, sum hevur kostað pengar, tað er nú leysgivið, og øll deila vitan, so man kann koma skjótari og finna eina koppseting ímóti korona. Og innan fyri forritan, tá hevur keldukodan, hon hevur verið gratis nokk so leingi. Man hevur deilt hana, so man sleppur undan at uppfinna tann djúpa tallerkin hvør sær. So frymilin fyri gransking við háavrikandi teldumegi er vitan, teldur, nógvar ella stórar, og so er tað opinleika og samstarv. Man deilir tað, sum man hevur funnið av, og so kemur man fram eftir saman. So er tað tað lítið sindur tekniska, lið um lið, parallellisering, og her er ein kollega hjá mær, Erna og eg, vit hava uppfunnið ein analogi, telefonketan, og tað var tað, man hevði, áðrenn øll fingu fartelefonir. Tí viss nú lærarin var sjúk, og man skuldi hava ein boð, so ringdi man til ein og ein, og her sær man klokkan kvart i åtta, tá var bara fýra fingið boðini. So fann man uppá at gera lið um lið. Man ringdi til tvey í senn, og í fyrstuni, tá ringdi man bara til ein, tá gjørdi ikki mun, men longur her niðri, so ringdi man til tvey í senn, og so trý í senn. Tað vil siga, 8:15, har var sjey fingið boðini. Hetta er næsta stig av lið um lið. So er tað triðja stigið, SMS er komið í 99, og tá kundu øll fáa boð samstundis, og avmarkingin var bara, at mann skuldi vera nákvæmur, mann hevði bara 160 tekn, og nú er alt fult parallelt. Vit eru á fjórða stigi her, mann brúkar kanska Messenger, øll senda boð, og øll síggja samstundis, hvat øll hava svarað. So tað er fult parallelt. Ja. Og tað, sum roknar á einari teldu, tað er miðverkseindin, ella CPU, og tað kallar mann eisini fyri hjartaið á telduni, tí at tað er viktigt, at teldan ikki hevur ein heila, men hon hevur kanska hjarta, og hon hevur ein struktur, sum mann kann byggja upp sum ein tríkant. Ovast er eitt register, so er nakað, sum eitur cache, L1, L2, L3, og so rammini til minni. Og tað, sum er við hesum, er, at viss mann skal hava nákvæmi, so kann mann fá tekn, so kann mann vera ovast í hesum her tríkantinum, og so roknar mann skjótt, men viss mann má hava nógv tekn, so má mann fara djúpri niður í CPU-na, og so roknar hon spakuligt. Og tað er soleiðis her, tað sær út, viss mann faktiskt opnar telduna. Tað eitur ein von Neumann-telda, tað er hann, sum uppfann tí fyrstu, hann hevur fingið æruna. Og so er tað, viss mann veit ordiliga nógv um teldur, so kennir mann CPU, hjarta, og GPU til sálin, tí tað roknar bara akkurát sum gandir, so skjótt tað roknar. Og so viss mann fer inn í Flynn's flokkingarfrøði av lið um lið teldum, so hevur mann fýra klassar, og tað er simpelthen okkara telefonketa. Ikki parallelt, veikt parallelt, sterkt parallelt og fult parallelt. Og her kann mann so, CPU-urin er tað fyrsta stigið, og GPU-urin er tað næsta stigið. Ja, og so eri eg komin til míni tvey dømi. Tað fyrsta er Veðrið í morgin, og tað er, hesir her tríggir harrarnir eru teir upprunaharrarnir til numeriskar veðurforsøgnir. Tann longst til høgru er Richardson, og hann hevur æruna fyri at gera tí fyrstu veðurforsøgnina. Og tað gjørdi hann. Hann roknaði út, hvussu veðrið verður í morgin, 20. mai 1910, og hann publiseraði tað 12 ár seinni. Og hann roknaði fyri 10 punkt, og tað var faktiskt nokk so nógvir feilir í. Og hann, tað var ein sum ein dreymur fyri hann, tá heimsins fyrsta telda, ENIAC, kom. Og hon roknaði eina forsøgn upp á 24 tímar, og hon brúkti bara 24 tímar, og har vóru 10.000 punkt. Og hon var nógv meir neyvari. So tá byrjaði tað at líkjast, tær fyrstu veðurforsøgnirnar. Og í dag, tá hevur mann nógva kompleksa matematikk, sum mann forritar í fýrakantar, mann koyrir tað inn í telduna, og so er tað akkurát sum gandir, næstan, at hon roknar ekstremt skjótt upp á alt hetta her, og so hevur mann faktiskt rættiliga eftirfarandi veðurforsøgnir, í øllum førum onkustaðni. Ja, og tað, sum eg so arbeiði við, tað er havelvumodellering. Og tá nýtir mann alla ta sama støddfrøðina, og mann kann eisini gera forsøgnir fyri havið. Og eg havi ment saman við mínum kollegum og samstarv við Havstovuna í Bergen ein Farcoast 800 myndil, har vit royna at kanna rákið rundan um Føroyar. Og tað her er so ein mynd frá tí modellinum. Har mann sær ovast til vinstru til januar, og tað er hitin í sjónum. Og so er tað myrkt og grønt, og tað er tí tað er kalt í januar, og so fer mann móti høgru, verður tað heitari, og næst regluligt byrjar mann í mai og kemur út í august, og tá tað er gult, tað er tá tað er heitast, og so fara vit aftur móti vetur, og mann sær tað blívur kaldari. Og tað modellið kann sum nú er bara nýtast til gransking, men vit hevði ynskt at brúkt tað til forsøgnir, men so mugu vit stytta um okkara roknitíð. Tí sum nú er, tekur tað 24 tímar at rokna 24 tímar fram í tíðini, men tað er hóast alt 2 billiónir útrokningar, og vit ynskja at bara brúka 1 tíma fyri at rokna 24 tímar fram. So tað er bara 24 ferðir so skjótt, ikki nógv í mun til hetta her stóra talið. Og mítt næsta dømi, tað er so stremban eftir COVID-19 koppseting við hetta her Folding at Home, sum er borgaravísind og open science saman við proteinfalding og nógvari teldumegi. Og vónandi kann tað hjálpa okkum at finna eina skjóta koppseting. Tí tað sum er við eitt protein, hetta er eitt sindur øðrvísi enn tokusa. tað er, at tað skal falda, og øll protein falda í fýra høvuðsstigum. Tað er hetta her, man sær hetta gula longst til høgru, tað er eitt protein. Tað byrjar nokk so slætt, og so krúllar tað seg meira og meira saman. Og tá tað krúllar saman, tað er tá tað riggar. Og á eina virus, har hevur protein tað endamálið at gera kyknur sjúkar ella smitta, og tí ynskir man eina koppseting, sum kann steðga faldingini. Men eitt protein kann falda upp á 10 yvir 148 mátar. Tað er so nógv mátar, so tað er nokk so nógv, hvis man skal kanna tað eitt og eitt, so tí hevur man tørv á teldumegi. Og her ger man so ein statistiskan modell, kallar man tað, at proteinið, tað byrjar her yviri, tað er slætt, ikki krúllut, og tað ger ongan skaða. Og so endar tað her yviri, krúllut og ordiliga glað, nú kann tað smitta. So tí ynskja vit ein modell, ella, ja, við okkara modell at finna út av her inni, hvar man kann steðga faldingini. Ó. Ja, og Folding at Home, tað er bara eitt program, man downloadar, og sum man donerar síni CPU, sína telduhjarta, meðan man ikki brúkar tey. Og teirra koda er til at gera lið um lið, og so senda tey ein virtuellan leidning út til tína teldu, og so arbeiða allar teldur saman, sum donera samstundis. Og ja, og hvussu er fiskaæling so komin við í hetta her? Tað er, at vit byrja at donera teldumegi 12. mars, tá vit blivu send heim. Og hetta her er bara allar okkara teldur, og vit hava fingið eitt so flott sertifikat. Takk fyri, at tit hava donerað. Og akkurát nú er komin ein grein um, at Borgaravísin hevur gjørt ta fyrstu supertelduna fyri at vinna á covid-19. Og, ja, og her er ein mynd frá tí greinini. Her ovast, tá sær man tað appelsingula, til hvussu nógvir sjúklingar, og ein tíðarlinja frá 4. mars, og tað bláa er, hvussu nógv hava donerað, og man sær, tað veksur ræðuliga skjótt. Og so er ein mynd her, tað gula er allar teldurnar, hvar tær eru, og tað er nokk stuttligt, at her sær man Føroyar ordiliga væl á. Og tann síðsta myndin, tað er tær 10 tær størstu teldurnar í verðini. Og man sær longst til høgru, Folding at Home er fimm ferðir so stór sum tann næstkraftigasta teldan í verðini. Og tað man ikki trúð fór at henda, at man rakk hetta her exascale fyrr enn um meira enn eitt ár. Og alt hetta her dataið, tað hevur man so samlað til eina animatión av koronavirusinum. Og hetta her er virus, 440.000 atomir, sum vibrera samstundis. Og tað, sum hendan her simuleringin vísir, tað er virusið í 0,1 sekund. Og tað ljóðar kanska ordiliga stutt, men á ta tíðina, tá eru øll protein langt síðani foldað. Og so hevur man funnið á hesum her geléklumpinum, tað eru hesi her spikesini, sum ofta eru reyð á tekningum, at har er eitt protein, sum hevur eitt veikt punkt, og har man kann, hvis man brúkar tað sum endamál, tá man skal gera koppsetingina, at man skal steðga tí í at falda, tí so doyr virus. Ja, øgiliga flott, haldi eg eisini. Man sær her, hvussu tað rørir seg, tá tað er tí tað faldar. Ja, og so er tað bara takk fyri meg. Takk fyri, tit lurtaðu. Eg eiti Unn Laxá, og eg arbeiði í Sjókofanum, og eg fari at greiða frá einari frágreiðing, sum vit hava gjørt um ávirkan av koronafarsóttini á føroysku fiski- og alivinnuna. Vit vita øll tað, at korona hevur havt sera stóra ávirkan kring allan heimin, men hvussu hevur tað ítøkiliga ávirkað føroysku fiski- og alivinnuna? Tað er tað, sum eg fari at leggja dent á í hesari framløguni. Vit vita tað, at tað hava verið sera stórar avbjóðingar, serliga rundan um lækkandi fiskaprísir, goymsluviðurskifti og stongdar marknaðir. Men tó mugu vit siga, at framleiðslan hevur faktiskt alla tíðina koyrt, og tað vísir seg, at føroyingar eru øgiliga góðir til at tillaga seg til støðuna. Okkara meting er, at BTU í fiskivinnuni er minkað við 6 prosentum og 27 prosentum í alivinnuni. Harav størsta ávirkan er inni í húkafiskiskapinum. Og tað, sum vit hava sæð, orsakað av tað, at framleiðslan á land hevur verið koyrandi alla tíðina, og mann hevur fiskað alla tíðina, so sæst niðurgongdin serliga á botnlinjuni hjá fyritøkum heldur enn gjøgnum lønargjaldingar. Vit hava tosað við lyklapersónar úti í fyritøkunum fyri líkasum at fáa innlit í, hvørjar avbjóðingar tær hava verið, og hvussu tær hava tillagað seg. Og hvis vit fyrst byrja við fiskiveiðuni, so mugu vit siga tað, at fiskiveiðan hevur faktiskt verið í gongd alla tíðina. So tað hevur verið vanligur fiskiskapur, onkur túrur hevur ikki verið, tí at prísirnir hava verið so vánaligir, men sum heild hevur mann fiskað, sum mann hevur ætlað. Fokusið umborð hevur serliga verið upp á at smittufyribyrgjan, so mann hevur roynt at avmarka uttanhýsis vitjanir og avmarka manningarskifti og sjálvandi sóttreinsa meira enn mann annars hevði gjørt. Og tá ið vit so flyta okkum til framleiðslu og virksemi á landi, so hevur virksemið alla tíðina verið koyrandi har eisini, tó við nógvum tillagingum. Og har sjálvandi hevur mann eisini fokuserað nógv upp á smittufyribyrgjan, við eisini har við avmarkan av vitjanum. Eitt annað atlit, sum nógvar fyritøkur nevna, er tað, at summi starvsfólk hava verið eitt sindur ótrygg um støðuna og trívast kanska ikki líka væl, tí mann arbeiðir øðrvísi í minni bólkum, og tað er kanska minni sosialt. So tað er nemliga økt fokus á kanska at líkasum starvsfólkasamskifti, at betra tað. Goymslurnar, tað hevur verið ein stór avbjóðing, meðan korona hevur staðið uppá. Tað er soleiðis, at tað hevur verið ringt at sleppa av við vøruna, soleiðis at goymslurnar hava verið fullar, og tá ið tær eru fullar, sjálvandi, so er talan eisini um stór virðir, sum eisini skulu fíggjast. Harafturat hava aðrar goymslur, sjálvandi, uttanfyri fyritøkurnar eisini verið fullar, so tað hevur verið eisini ein trupulleiki, eisini í mun til prís. Og í mun til flutning, so hevur mann sæð tað, at serliga í fyrstuni var tað stórar avbjóðingar, til dømis at koma inn í summi lond, sum vóru stongd niður. Men síðan hevur tað blivið eitt sindur betri við tí, men mann hevur stadigvekk avbjóðingar rundan um til dømis flogvegis flutning til Amerika, og eisini flutningur til Kina er ávirkaður orsakað av, at bingjur steðga upp, tá teir koma til Kina, orsakað av herdum eftirliti og so framvegis. Tað, sum mann so hevur gjørt, tá vit spyrja fyritøkurnar, ok, hvat ger mann so í tí førinum? Og tað, sum frameftir, og tað, sum tær siga, fleiri av teimum, er, at tær vilja ikki koma út í hesa støðuna aftur, soleiðis at tær frameftir fara at royna at ansa eftir, at goymsluvirðini ikki blíva so stór aftur, altso at royna at halda goymslurnar nokk so lítlar. Ein líknandi tillaging, kann man siga, í alivinnuni er tað, at tá ið korona brast á, so økti mann tøkuna í summum fyritøkum beinanvegin, fyri at avmarka váðan, fyri at tryggja, at mann slapp av við laksin, sum mann hevði svimjandi. Tí mann visti sjálvandi ikki, hvat fór at henda tá. Tá vit so koma til sølu- og marknaðarviðurskifti, so er tað virkuliga har, tann stóra avbjóðingin hevur verið. Soleiðis at fiskaprísirnir eru lækkaðir øgiliga nógv fyri nógv fiskasløg. Laksurin til dømis var fallin niður á framleiðslustøði í eitt stutt tíðarskeið, altso framleiðslukostnaðin. Og fleiri botnfiskasløg eru eisini øgiliga nógv fallin. Vit hava eisini sæð tað, at marknaðir hava verið stongdir, til dømis sum saltfiskamarknaðurin, sum til dømis Spania og Italia, tað var fullkomiliga stongt, so mann sleppur slett ikki av við vøru í eitt tíðarskeið. Og tá ið tað so er latið upp aftur, so hevur tað verið øgiliga trekt. Altso, keypararnir uttanlanda hava verið øgiliga varnir at keypa stórar nøgdir og hava viljað endurskoða langtíðaravtalur. So tað hevur verið ein stór avbjóðing eisini. Hvat ger mann so í mun til tað? Og tað, sum serliga fleiri fyritøkur nevna, er tað, at tær síggja ein tørv í at økja um fjølbroytni í framleiðsluni. Tað vil siga, at tær fyritøkurnar hava ein tørv at flyta til dømis frá matstovumarknaðinum, sum hevur verið stongdur, til smásølu ella í handlum, at selja beinleiðis til brúkaran, kann man siga, og gjøgnum handlarnar. Og tað hevur mann til dømis, mann hevur hoyrt um til dømis Bakkafrost hevur økt framleiðsluna av porsjónum. Tað er eitt dømi um tað, og aðrar fyritøkur hava eisini roynt at flutt seg upp á tann mátan. Og ein styrki hevur eisini verið tær fyritøkurnar, sum hava kunnað skift millum marknaðir, tí korona sjálvandi ikki hevur rakt londini í senn, hava klárað seg best. So har er laksurin aftur eitt gott dømi, har mann selur til Amerika, Kina, Russland og Europa, og kann sloppin av við vøruna alla tíðina. Eitt annað stig er, at nú tá ið prísirnir eru so lágir, so hevur mann gjøgnumhugt alla framleiðsluna fyri at effektivisera, fyri at tryggja, at mann hevur eitt lítið sindur eftir á botnlinjuni. Og tað sjálvandi ger, at fyritøkurnar, tær sum megna tað, verða meira kappingarførar frameftir. Og tað triðja stigið, sum teir nevna, er tað at bíða við íløgum fyri at síggja, hvussu líka sum, hvussu síggja støðuna an í veruleikanum. So sum heild, so kann mann siga tað, at tað hava verið fleiri stórar avbjóðingar, men sum heild hava vit allíkavæl havt framleiðslu og fiskiveiðuna ella fiskiskapin í gongd alla tíðina. Og tað er serliga at takka tí góðu tilbúgvingini, vit hava í Føroyum við smittusporan, og tað, at fyritøkurnar hava klárað at umlagt framleiðsluna so skjótt og sett í verk neyðug tiltøk til at avmarka smittuni. So at tað, sum vit hava sæð, er tað, at tær hava verið øgiliga fleksiblar, fyritøkurnar, og eru ikki, hava klárað líka sum at tillaga seg. Men nú hava vit tosað eitt sindur um avbjóðingarnar, men hvat merkir hetta so búskaparliga? Og tað, sum vit hava hugt eftir í hesari frágreiðingini, tað er ávirkan á BTU í hesum vinnunum, fiski- og alivinnuni. Og BTU, tað er bruttotjóðarúrtøka, og tað er faktiskt søla minus allur framleiðslukostnaður uttan løn. So tað er tað talið, sum fer at koma nú í tey næstu, sum eg fari at tosa um. Og tað skal ikki síggjast sum ein broyting í mun til 2019, men tað skal síggjast sum, hvat er ávirkan av korona í mun til, viss korona ikki var hent. Tað vil siga, vit taka ikki hædd fyri øðrum viðurskiftum, sum til dømis veiðusamanseting, hvussu veðrið hevur verið, hvussu væl fiskurin er fyri, ella hvussu stórur hann er. So tað er ikki við í hesum. Vit royna at isolera ávirkan av korona. Og tí má hetta ikki síggjast sum ein framskriving av úrslitunum hjá fyritøkunum, og sigur einki um, um fyritøkurnar fáa undirskot ella ikki. So tað, sum vit hava mett, er, at BTU minkar við 6 prosentum í fiskivinnuni og 27 prosentum í alivinnuni. Men hvussu kunnu vit siga tað? Og fyri at gera ta greiningina, vit hava sæð tað, at ávirkan er serliga ígjøgnum lækkandi prísirnar, so vit fokusera upp á prísirnar her. Og tað er, at vit hyggja eftir, hvat er vanligt. Og at fiskaprísir sveiggja nógv, men mann kann hyggja eftir mynstrum í teimum, um tað er. Og her er toskur nokk so gott dømi. Har mann sær, at mitt í árinum, ella mai, juni, tá er prísurin altíð lægstur, sum tit síggja her úteftir, eftir seinastu fimm árini. Meðan síðst í árinum toppar hann altíð. Og so hetta her, kann mann siga, hetta er vanligt árstíðarsveiggj fyri tosk. Viss vit nú høvdu havt eina vanliga støðu í Føroyum í 2020, so høvdu vit sæð tað, at prísurin hevði fylgt hesari her reyðu linjuni. Men prísurin er tann blái her. Tað er tann prísurin, vit hava havt. Munurin her ímillum er helst partvíst korona, sjálvandi kunnu tað vera onnur viðurskifti, sum eisini hava gjørt sína ávirkan, men sum heild, so kann mann siga, at korona hevur í hvussu er okkurt við hetta prísfallið at gera. Og tá vit so gera tað fyri øll fiskasløgini, sum eru í ymisku bólkunum, og eisini fyri laksin, so fáa vit, so síggja vit her til dømis í húkafiskiskapinum, hetta eru tey týdningarmiklastu fiskasløgini, og her sær mann tað, at allastaðni eru prísirnir farnir niður. Og tá vit hava gjørt tað her, so kunnu vit hyggja eftir, hvat hevur so avreiðingarvirði verið í mun til eina vanliga prísgongd. Og her síggja vit tað, at í januar og februar mánaði, her var tað lítið sindur minni í januar og lítið sindur meir í februar, men síðan hevur tað gingið bara niðureftir. So at tað bláa stabbin her til dømis í august, hann merkir tað, at avreiðingarvirði var í august 30 prosent lægri enn hvat tað hevur verið við vanligari prísgongd. Og tað grøna vísir so, hvussu tað er tilsamans í árinum. So í septembur, tá var avreiðingarvirði tilsamans í 2020 í mun til eitt vanligt ár, kann mann siga, ella tað tíðarskeiðið, er 9 prosent minni. Men viss vit so fara aftur til hetta her minkingina í bruttotjóðarúrtøkuni, so er tað sjálvandi, er tað nokk so áhugavert at hyggja eftir, hvar ger ávirkan seg galdandi, hvar er missurin í mun til hetta her. Og viss vit hyggja fyrst eftir alivinnuni, so síggja vit tað bláa, sum tit síggja her, tað er lønargjaldingarnar. Tað er tað, sum kanska løntakarin hevði havt mist, viss tað var. Men hetta er faktiskt positivt. So hetta er ein lítil vøkstur, og tað er sjálvandi orsakað av tí man hevur umlagt framleiðsluna til eina dýrari framleiðslu, og tað er, tú hevur faktiskt betalt lønir út í alivinnuni sum vanligt, og lítið sindur meira eisini. Men missin, altso tað sum minkingin her, hon verður borin bara av fyritøkuni sjálvari. Tað vil siga, hetta kemur at síggjast á úrslitinum hjá fyritøkuni. Hin vegin, tá man hyggur eftir fiskiveiðuni, so sær man tað, at tað er manning og reiðarí, sum bera tað sirka helvt um helvt. Og tað er sjálvandi tí, at hýrur eru jú goldnar av avreiðingarvirðinum, so at tað blívur, tann missurin blívur javnt býttur. Og sjálvandi hesi her tølini her, tey hava eisini týdning, tá vit hugsa um mótstøðuføri í hesum vinnunum. Tí at vit vita sjálvandi ikki, hvussu leingi sovorðnar støður sum hendan korona kunnu vera galdandi. So fyrst vit fara at draga saman um, so er tað sera týdningarmikið at hava í huga, at hetta her er ein stuttíðarmynd. Hetta er ein verkætlan, sum er koyrt í nakrar mánaðar, síðan korona byrjaði, til septembur, og støðan broytist alla tíðina, og tað er absolutt ikki yvirstaðið, kann man siga, korona, og vit meta í okkara útrokningum, at ávirkan í 2021 verður faktiskt líka stór, sum hon er í ár. Tó so mugu vit siga, at higartil hava vit víst okkum til at klára okkum ótrúliga væl ígjøgnum korona, og hetta er serliga í mun til, at vit hava havt so góða tilbúgving, soleiðis at man kunnu havt framleiðsluna koyrandi alla tíðina. Og tað ger so sjálvandi, at ávirkan á samfelagsbúskapin blívur eisini tað minni, tí at lønir eru betaldar út næstan sum vanligt. So mugu vit eisini siga, at fiski- og alivinnan eru fyritøkur, fyritøkurnar í fiski- og alivinnuni eru øgiliga vanar við stór sveiggj, og tað ger tað, at tær eru vanar við at umstilla seg og eru kanska ikki so nervaðar av støðuni, sum man kundi hugsa sær, tá man sær sovorðnar minkingar sum hasa. Og eg haldi, at hesi umstillingarevni, sum vit síggja úti í fyritøkunum, og eisini til dømis tað, at dømi um ta heilsufrøðiliga brúkti vitan í mun til alivinnuna, vitan og útgerð, sum tey brúka í mun til alivinnuna, og flutti tað yvir til at gera koronakanningar, hegnisliga og skjótt, er eisini eitt annað dømi um, at vit hava eina føroyska tillagingarmentan, sum virkuliga er ein styrki, tá vit eru úti í støðum sum hesar, sum er so óútroknilig. Vit hava trý tilmæli út frá greiningunum og úrslitunum í frágreiðingini, og tað fyrsta er tað, at vit hava sæð tað, at tað hevur verið øgiliga stórur fyrimunur at hava fleksibla framleiðslu og meira fjølbroytni í framleiðsluni. Men tað hevur ikki verið møguligt at gjørt tað hjá øllum fyritøkunum, tí summar fyritøkur hava meira avmarkaðar marknaðir, tær hava atgongd til, og tí mæla vit til, at man arbeiðir meira miðvíst ímóti at fáa betri marknaðaratgongd fyri føroyskar fiskavørur, og kanska serliga, altso, vit hava jú avmarkaða atgongd við virkaðum fiskavørum, og tað er tann marknaðurin, sum blívur størri nú, tá ið matstovur ikki eru opnar. Tað næsta tilmæli, tað relaterar til hetta her við mótstøðuførunum. Tað er soleiðis, at sveiggini í fiski- og alivinnuni eru øgiliga stór. Tað er púra vanligur partur, líka sum av teimum vinnunum. Og tey koma ofta uttanfrá, hesi sveiggini, og vit hava ikki kontroll yvir, hvat hendir, til dømis í hesum førinum. Men eitt, sum man kann ávirka í Føroyum, tað er, hvussu vit skipa tilfeingis- og tøkugjøld, og tað ávirkar mótstøðuføri eisini. Og tað, sum vit síggja til dømis, er, at í alivinnuni, har hevur tú eitt tøkugjald, sum er knýtt at prísinum, at tað er gongdini í vinnuni, og tað tøkugjaldið er ein prosentpartur av prísinum. Og tað gjaldið, tað minkar eisini, tá ið prísurin er, altso prosentparturin minkar eisini, tá prísurin er lágur. Tað vil siga, at tað fylgir faktiskt gongdini, at fyritøkan betalir minni, tá tað gongur illa, og eitt sindur meira, tá tað gongur væl. Hin vegin í uppisjóvarveiðuni, har hevur man til dømis, viss vit taka ein makrel, so betalir man 1 krónu og ein hálv per kilo, og tað er fast, hvussu nógv man betalir. Og tað vil siga, at altso prosentparturin, ella lutfalsligi parturin, fyri reiðaríini gjalda av avreiðingarvirðinum, kann variera frá 13 til næstan 40% av avreiðingarvirðinum. Men hetta gongur ímóti prísgongdini, soleiðis at tá ið fyritøkan, tá prísirnir eru lágir, so betalir hon kanska upp móti 40%, men tá ið prísirnir eru høgir, so betalir hon kanska 13, og tað er tá, jú, teir hava ráð til at gjalda. Og eitt annað, ein onnur avbjóðing, sum vit hava havt í mun til greiningarnar, er hagtølini, sum eru tøk her í Føroyum. Tað er soleiðis, at tað var ósamsvar ímillum hagtøl, til dømis frá Vørn og Hagstovuni. Man er eisini, teir brúka ymiskar bólkar, soleiðis at Hagstovan brúkar reiðskaps-, býtir tað upp eftir reiðskapi, og Vørn brúkar tað eftir skipabólkum. Og tað er sjálvandi trupult at fáa samsvar millum tá, men eisini vita vit heldur ikki, hvat tað er, sum verður landað. So vit vita ikki, um tað er ein rundur fiskur, ella um tað er ein flak, sum er landað. Og tað ger sjálvandi tað, at tað er slett ikki gjørligt í summum førum at gera prísgreiningar við skili. So tað er tað triðja tilmælið, vit hava, tað er, at man fer undir eina tilgongd, har man roynir at skipa hesa hagtalsframleiðsluna betri, soleiðis at vit tryggja, at vit fáa ta neyðugu vitan um okkara høvuðsvinnur. Og at enda, so ætli eg bara at takka fyri, at tit komu at lurta, og takka hesum fólkum, sum standa her á skerminum her, fyri at tey hava tikið sær tíð til at tosa við okkum og at veita okkum viðkomandi hagtøl. Og sjálvandi takka vit eisini Granskingarráðnum fyri fígging av verkætlanini. Og frágreiðingin, hon kann takast niður á heimasíðuni hjá Sjókovanum. Takk fyri. Yes. Hey, eg eiti Heidi Mortensen, eg eri lívfrøðingur og eg arbeiði á Fiskæling. Og eg skal fortelja tykkum í dag um úrslitini frá einari nýggjari kanning, sum júst er blivin liðug, sum hevur heitið Botndjórakanningar á føroysku firðinum, eitt føroyskt sammetingargrundarlag. Men innan eg fari til úrslitini, so skal eg fortelja eitt sindur um, hví tað er umráðandi, at mann ger botndjórakanningar á teimum føroysku firðunum, og ikki minst, hví mann má hava eitt føroyskt sammetingargrundarlag fyri hesar botndjórakanningarnar. Her síggja tit eina sera flotta mynd, sum Ingi Sørensen hevur tikið á einum føroyskum havbotni, og sum tit síggja á myndini, so er ymiskt lív á botninum. Men tað, sum kanska ikki nógv gera sær far um, tað er tað, at á hesari myndini niðri í botninum er tað ræðuliga nógv meira lív, enn hvat mann ger sær far um. Millum annað so liva hesi djórini niðri í botninum. Hesi djórini kallar mann fyri botndjór. Talan er um ryggleys djór, sum eru umleið ella størri enn 1 millimetur, og hesi djórini eru so fastsitandi í ella á hesum botninum, á tí bleyta botninum. Tað siga, at tey kunnu ikki svimja ella ganga, men sita føst, og av tí at tey sita føst, so kunnu tey ikki flýggja frá einari møguligari dálkingarstøðu, sum kann uppstanda á einum botni. Summi av hesum botndjórunum, tey eru tó sera mótstøðufør í mun til dálking og klára at liva leingi í einum dálkaðum umhvørvi. Summi vilja enntá trívast, og tað koma fleiri av teimum, meðan summi eru meira viðkvom og vilja doyggja, so hvørt sum umhvørvistrýstið økist á botninum. Og tí eru faktiskt botndjórakanningar eitt sera hent umhvørvisamboð, tí tá mann tekur eina botndjórakanning á til dømis einum føroyskum firði, so kann tað siga ræðuliga nógv um dálkingarstøðuna, alt eftir hvat nøgdin og samansetingin av hesum botndjórunum er á botninum. Og av tí sama so nýta flest øll, hvis ikki øll, lond nýta botndjórakanningar í sambandi við, tá tey skulu gera eina áðrennsmeting, tað vil siga, tá tey skulu meta um vistfrøðiligu støðuna, sum vit kalla tað. Og tað er øgiliga umráðandi, at mann ger tað á teimum føroysku firðunum, tí tað finnast so ræðuliga nógvar dálkingarkeldur á teimum føroysku firðunum. Til dømis alt tað virksemi, sum er á landi, tað er ein stór dálkingarkelda fyri teir føroysku firðirnar. Millum annað alt spillivatnið, sum kemur frá okkum húsarhaldum, tað endar úti í firðinum. Spillivatn frá fyritøkum, tað endar eisini har úti. Tøðevnir frá landbúnaðinum, tað kann eisini enda úti á firðinum. Og so er tað ymisk virksemi, sum koma frá stórbýum, altso bilum og øðrum aktiviteti, sum eru í býum. Tað siga menniskjaligum aktivitetum. Og so er tað tað, sum vit føroyingar kanska serliga hugsa um, tá vit hugsa um dálking í mun til dálking av firðinum. Tað er tann dálkingin, sum kann stavast frá alifyritøkum, altso alivirksemi á sjónum. Men innan tú kann gera eina meting av tí vistfrøðiligu støðuni á einum botni í einari føroyskari firð, so mást tú líkasum vita, hvussu tann natúrliga vistfrøðiliga støðan sær út. Tí tú mást hava eitt sammetingargrundarlag at samanbera við. Hvis mann tekur til dømis hesa myndina her beint av einum botni, so kanst tú ikki siga, um hetta her, tá tú ger eina botndjórakanning, um hetta er ein ávirkaður botnur, ella um hetta er ein natúrlig vistfrøðilig støða á botninum. Tú kann einans meta, at hesin botnurin her er ávirkaður, hvis tú veit, at frammanundan hevur botnurin sæð soleiðis her út. Hvussu tann natúrliga vistfrøðiliga støðan sær út, kann vera øgiliga ymiskt millum londini. Millum annað sigur mann ræðuliga ofta, at botndjórafjølbroytni í Føroyum er natúrliga lægri samanborið við onnur lond. Men vit vita ikki, hvussu tann natúrliga vistfrøðiliga støðan sær út á teimum føroysku firðunum í mun til botndjór. Og av tí sama, so kann tað til tíðir vera trupult at hava eina nøktandi umhvørviseftirannsing á teimum føroysku firðunum. Hetta er faktiskt, hóast mann faktiskt hevur øgiliga nógv data um botndjór á teimum føroysku firðunum, tí at alifeløgini hava heilt aftur til 1998 gjørt botndjórakanningar á teimum føroysku firðunum sum partur av umhvørviseftirannsingini hjá teimum. Av tí sama, so tók Fiskæling saman við Umhvørvisstovuni í 2018 stig til eina nýggja verkætlan, sum Granskingarráðið fíggjar, har mann setti sær sum endamál at kanna, ber tað til at áseta ta natúrligu vistfrøðiligu støðuna hjá botndjórum á teimum føroysku firðunum út frá dátum, sum longu finnast, tað vil siga tær botndjórakanningarnar, sum alifeløgini hava gjørt síðan 1998. Til hesa verkætlan fingu vit atgongd til 870 botndjórakanningar til samans, men trupulleikin var, at hesar botndjórakanningarnar, tær vóru antin í pappírsformi ella PDF. Og tað sigur seg sjálvt, at tað er øgiliga tungt arbeiði at fara í gongd við. So tað allarfyrsta stigið, sum mátti gerast í samband við hetta, tað var tað, at Umhvørvisstovan mátti menna ein dátugrunn og tøppa alt inn. Og hetta var eitt sera stórt og ikki minst tíðarkrevjandi arbeiði, men eitt øgiliga grundleggjandi arbeiði og alneyðugt arbeiði fyri, at henda verkætlanin kundi lata seg gera. Tá so allar hesar dáturnar vóru tøppaðar inn í hendan menta dátugrunnin, so máttu vit jú kanna, hvørjar av hesum her 870 kanningunum vóru egnaðar til at umboða eina natúrliga vistfrøðiliga støðu á teimum føroysku firðunum. Tá ið alifeløgini taka sýnir, so taka tey fýra ymisk sløg av sýnum. Tey taka tað, sum eitur ringsýnir, sum er sýnir tikin beint undir einum alibrúki, og tað sigur seg sjálvt, har er dálking. So taka tey tað, sum eitur økissýnir, og tað eru sýnir, sum tykja lutfalsliga tætt at aliøkinum. Og har veit mann eisini, har kann tað vera ávirkað av alingini. So tað sigur seg sjálvt, at vit kundu útilukka hasi bæði sýnini beinanvegin. Vit kunnu ikki brúka hatta til at umboða eina natúrliga vistfrøðiliga støðu á teimum føroysku firðunum í mun til botndjór. Síðan taka alifeløgini eisini samanberingarsýnir, og sambært reglugerðini hjá Umhvørvisstovuni, so skulu samanberingarsýnir umboða ein natúrligan botn. Og so taka tey eisini undankanningar, sum eru kanningar gjørdar innan ein aling er byrjað, tað vil siga innan ein, tá mann sær eina ávirkan frá einari aling. So vit sóu, at tað var potential at fara víðari við hesum kanningum, sum vóru 315 kanningar til samans. Men hesar her 315 kanningarnar, tær eru jú ikki gjørdar við tí endamáli at skula lýsa tí vistfrøðiligu støðuna, sum hon er natúrlig, sjálvt um millum annað samanberingarsýni skulu, sambært reglugerðini hjá Umhvørvisstovuni, umboða ein natúrligan botn. So vit máttu seta nøkur góðskukrøv til, hvørja av hesum her kanningunum kunnu vit so brúka til at umboða. Til dømis sóu vit, at summi av samanberingarsýnunum faktiskt sita alt for, ella eru tikin alt ov tætt at einum alibrúki, og at summar botndjórakanningar vóru slett ikki gjørdar nóg væl til, at mann kundi brúka tær. Millum annað høvdu tey ikki kannað øll djórini, sum vóru í ein sovorðnan botndjórakanning. So aftan á hesi góðskukrøvini, sum eg skal koma nærri inn at, komu vit fram til, at heili 196 botndjórakanningar mettu vit egnaðar til at kunna lýsa tí vistfrøðiligu støðuna í Føroyum í mun til botndjór. Og tað vóru vit sera fegin um. Og sum tit síggja á kortinum her beint, so tað vísir prikkarnir líka sum hvar hesi 196 sýnini eru tikin í Føroyum. Og vit hava fingið sýnir faktiskt sum umboða alt Føroyar. Tá vóru vit sera fegin um, at ikki bara hava vit 196 sýnir nú, men vit hava faktiskt sýnir sum eru tikin um alt Føroyar. Tá mann so hevur tikið eina sovorðna botndjórakanning, mann fer niður við ein sovorðnan grabba upp á 0,1 fermetur, og mann kannar, hvørji djórasløg eru til staðar, hvussu nógv djór eru av hvørjum djóraslagi, so nýtir mann tað sum eitt lívfrøðiligt indeks á hesar upplýsingarnar. Og lívfrøðilig indeks, tað er faktiskt bara nakrar líkningar, støddfrøðiligar líkningar, sum í líkningini innihalda upplýsingar um tal av djórasløgum, sum mann talt í hesum grabbanum, tal av individum, og eisini, hvussu nógv av hesum djórunum er tað, sum mann sigur, eru viðkvom í mun til dálking, og hvussu nógv av hesum her eru mótstøðufør. Og so hava hesi londini, sum brúka hesi her botndjórakanningar, tey hava so hvør sær ment eina flokkingarskipan, soleiðis at alt eftir hvussu nógv hetta her indeksvirði, sum tey rokna út, víkir frá indeksvirðinum hjá tí natúrliga vistfrøðiliga støðuni, kann mann so flokka botnin sum ávikavist sera gott, gott, toliligt, vánaligt ella sera vánaligt. Og henda flokkingarskipan, sum londini hava ment, hon er ment út frá tí natúrligu lokalu vistfrøðiligu støðuni har, har tann natúrliga vistfrøðiliga støðan so umboðar flokkingina sera góð ella góð. Og so hava londini øll sett sær sum mál, at ein botndjórakanning skal altíð til eina og hvørja tíð kunna blíva flokkað sum í minsta lagi góð, og um ikki, so skal neyðug tiltøk setast í verk fyri at kunna uppnáa hesa her flokkingina. Og á henda mátan so eru botndjórakanningar eitt sera hent umhvørvisamboð, tí tú fært kannað, hvussu støðan er í mun til upprunastøðuna, og um ikki, jamen, so skalt tú taka neyðug stig, soleiðis at tú kann uppnáa tí støðuna aftur. Tað er sera ymiskt, hvat fyri lívfrøðilig indeks hesi londini brúka, og tað sigur seg sjálvt, vit kunnu ikki fara at kanna øll hesi indeksini, men krav er, at øll indeksini skulu innihalda tey somu virðini, tað vil siga tal av djórum, tal av djórasløgum og so lutfallið millum viðkvom og mótstøðufør djór. Tað, sum vit so valdu, tað var at kanna tey indeksini, sum grannalondini hjá okkum nýta, og sum vit ofta samanbera okkum við, tað vil siga Danmark, Svøríki, Stóra Bretland og Norra. Vit høvdu viljað kanna eisini, hvussu tey gera í Íslandi, men tað vísir seg, at Ísland er í somu støðu sum vit, og tey eru í holt við hetta arbeiðið, sum vit gera nú eisini. Danmark, Svøríki og Stóra Bretland brúka eitt indeks í part, meðan Norra brúkar heili fimm til at lýsa tí vistfrøðiligu støðuna. So nú tá vit hava kannað, brúkt, vit hava hesar her 196 botndjórakanningarnar, og vit hava brúkt indeks hjá grannalondum okkara, hvat kunnu vit so siga um okkara natúrligu vistfrøðiligu støðu í mun til grannalond hjá okkum? Er hon øðrvísi? Sum eg segði beinanvegin, tann natúrliga vistfrøðiliga støðan, hon umboðar flokkingina sera góð ella góð hjá tí ávísa landinum, sum mann kannar. So hvis okkara dýr, altso tað siga okkara botndjórakanningar, hesi 196 sýnini, skulu vera líka sum vistfrøðiliga støðan í grannalondum okkara, so eiga vit, hvis vit seta okkara tøl inn í flokkingarskipan hjá teimum, at fáa eina støðu, sum er sera góð ella góð, fyri at kunna samanbera, tí støðan eigur at vera tann sama. Her hava vit so úrslitini hjá Danmark. Tey brúka eitt indeks, sum eitur DKI. Og til vinstru so síggja tit líka sum ein sånn histogram, eina stabbamynd yvir, hvussu úrslitini hava fordeilt seg fyri hesi 196 sýnini. Og til høgru so síggja tit nakrar farvur. Tann bláa farvan, hon umboðar støðuna, tá ein støða er sera góð, grønt er, tá hon er góð, tað gula, tá hon er tolilig, og so appelsingult er, tá tað er vánaligt. Og so ta reyða farvan, hvis tað er, so er tað sera vánalig flokking. Og í hesari til høgru, man síggja vit, at her hava vit víst, at tær 196 botndjórakanningarnar, sum vit hava kannað, eru heili 27,1% av, ella ikki heili, faktiskt bara 27,1% av okkara sýnum blíva flokkað sum góð ella sera góð. Tað siga, man kann siga her beinanvegin, vit hava ikki ta somu vistfrøðiligu støðuna í Føroyum, sum vit hava í Danmark. Svøríki brúkar man tvær flokkingarskipanir fyri botndjórakanningar. Eina fyri sýn, sum tikin á ein dýpi millum 5 og 20 metrar, og so eina fyri sýnir, sum tikin á ein dýpi, sum er djúpri enn 20 metrar. Og hvis man hyggur aftur eftir, hvussu føroysku tølini verða flokkað í mun til flokkingarskipan hjá Svøríki, so síggja vit her beint, tað sum er markerað við reyðum, at vit passa best til flokkingarskipanina hjá Svøríki, sum er fyri tær botndjórakanningar, sum tiknar á ein dýpi millum 5 til 20 metrar dýpi. Og hetta er eitt sindur áhugavert, tí at tey flestu sýnini, sum vit hava tikið í hesari kanningini, ella sum eru í hesari kanningini, eru tikin á ein dýpi djúpri enn 20 metrar. Og so er tað tað, sum passaði best til, tað var so 67,8% av okkara sýnum, sum blivu flokkað sum góð ella sera góð. So her kunnu vit aftur konkludera, at okkara vistfrøðiliga støða er ikki sum tann í Svøríki. Stóra Bretland, har vísti tað seg, at 67,9% av okkara 196 sýnum blivu flokkaði sum sera góð ella góð sambært teirra flokkingarskipan. So vit eru heldur ikki líka sum tann støðan, sum er í Stóra Bretland. Norra, sum eg segði, brúkar fimm ymisk indeks, og havi eisini sagt, at tann natúrliga vistfrøðiliga støðan kann vera ymisk millum londini. Tað, sum Norra hevur eisini uppdagað, tað er tað, at tað kann vera øgiliga ymiskt bara í Norra, og tí hava tey ikki ment færri enn 11 flokkingarskipanir fyri Norra. Tað vil siga, at tað er ein flokkingarskipan alt eftir, hvar sýnini eru tikin. Og tað, sum markerar her beint, tað vísir líka sum tær flokkingarskipanir, sum vit passa best til í Norra. Og út frá prosentunum, so síggja tit, at vit hava hægri prosent match við Norra, enn vit hava við nøkur onnur lond, í grannalond hjá okkum. Har tað liggur frá millum 68,4% upp til 93,4. Og hetta eru flokkingarskipanir, sum mentar fyri øki millum annað í Barentshavinum, í Skagerrak og so eisini í Norðsjónum. So til tann spurningin aftur, er tann vistfrøðiliga støðan, tann natúrliga vistfrøðiliga støðan í Føroyum øðrvísi í mun til grannalond okkara, so er svarið greitt ja. Henda talvan er ein uppsummering av teimum prosentunum, sum eg nevndi í áðni. Og tað, sum vit hava sæð, tað er, at vit hava eina lægri vistfrøðiliga støðu samanborið við Danmark, Svøríki og Stóra Bretland, men vit hava eitt best match við ávís økir í Norra. Tó eru vit ikki heilt eins, men tað eru nøkur økir í Norra, har vit matcha, an uppá hvat fyri indeks verður nýtt. Vit hava eisini funnið av, at botnslag, dýpi og innihald av lívrum tilfari, tað ávirkar, hvat indeksvirði vit fáa í mun til botndjór á teimum føroysku firðinum. Vit sóu, at tær botntypurnar, sum eru av sand og grúsi, høvdu eitt hægri signifikant virði samanborið við leir- og siltbotnar, og tað sigur seg sjálvt, tí at ein grúsbotnur vil hava eitt betri habitat til fleiri djór kunnu liva í, í mun til eitt tættpakkað sort leirbotn, leir-siltbotnur. Tað sigur man, fyri sand-grúsbotnar hevur man eina hægri vistfrøðiliga støðu. Vit funnu eisini út av, at lívrum tilfar hevði stóran týdning, at jú hægri innihald av lívrum tilfar var í botninum, jú lægri er vistfrøðiliga støðan, altso hon versnar. Og tað er tí, at jú meira lívrum tilfar er á botninum, jú meira bakteriur vilja vera eisini á botninum, sum brúka ilt og framleiða onnur eiturevni, sum ikki eru so góð fyri botndjórini. Tað siga, jú hægri lívrum innihald, jú meira bakteriur koma til staðar eisini. Og so sóu vit eisini, at dýpi hevði týdning, at jú djúpri sýni var tikið, jú lægri gjørdist indeksvirðini, og hetta hongur saman við, at jú djúpri sýni er tikin, jú hægri er tað innihaldið av lívrum tilfari. So niðurstøðan til hesa verkætlanina var tað, at nú hava vit fingið staðfest, hvussu tann natúrliga vistfrøðiliga støðan er hjá botndjórum á teimum føroysku firðinum við hjálp av indeksum, sum tey brúka í grannalondum okkara. Og hetta er virkuliga ein vari í mun til at hava eina nøktandi umhvørviseftirannsing á teimum føroysku firðinum. Vit hava staðfest, at tann natúrliga vistfrøðistøðan er øðrvísi í Føroyum samanborið við grannalond okkara, og tað kann man jú eisini vænta, tí støðan er jú ymisk. Og vit eru tættast nokk at tí vistfrøðiligu støðuni, sum er í Norra, viss man endiliga skal samanbera seg við grannalondini. Vit hava ikki í hesari verkætlanini havt tað gjørligt at kanna hvønn fjørð sær, tí vit hava ikki nóg nógvar dátur, men tað høvdu vit viljað. Men tá man so ger eina flokkingarskipan fyri Føroyar, so má man taka hædd fyri, at firðirnar eru ymiskar. Millum annað so hava vit sæð, at dýpi og innihaldið av lívrunnum tilfari og botnslagið hevur týdning og ávirkar indeksvirðini. Og tað er tað, sum vit skulu í holt við nú á Fiskaæling. Vit hava fingið fígging frá Havbúnaðarfelagnum og frá Umhvørvisstovuni til at finna út av, hvat indeks skulu vit so brúka í Føroyum. Skulu vit til dømis brúka okkurt, sum grannalondini brúka, ella skulu vit menna okkara egna serføroyska indeks? Og so skulu vit eisini menna eina flokkingarskipan til hesi her indeksini, soleiðis at vit nú endiliga kunnu hava eina fullfíggjaða umhvørviseftirannsing á teimum føroysku firðunum. Takk fyri. Ja, góðan dag, øll somul. Eg eiti Rógvi Ólavsson, eg arbeiði á Søgu- og samfelagsdeildini á Fróðskaparsetri Føroya. Og har eg undirvísi millum annað, og nú granski eg eitt lítið sindur eisini, og eg havi ein serligan áhuga í politiskum samskifti ella politiskari leiðslu. Tey bæði orðini eru ofta eitt sindur, spæla ofta eitt sindur sama instrument, kann man siga. Og so eri eg eisini í einum verkætlanarbólki, sum hevur fingið eina lítla upphædd av pengum frá Granskingarráðnum at kanna politiska leiðslu og politiskt samskifti í sambandi við korona. Og yvirskriftin á framløguni er, hvussu Føroyar loftaðu koronakreppuni. Men man kann kanska líka so væl kalla tað eina kortlegging av koronaleiðslu, ella av hvussu smittustýringin hevur verið. Samstundis kann man eisini problematisera hasa yvirskriftina eitt sindur og siga, at orðið loftaðu kanska er eitt sindur misvísandi, tí at tað er ikki bara ein kortlegging av tí, sum vit hava gjørt, men sum eg eisini fari at tosa um um eina lítla løtu, so snýr tað seg eisini um at kortleggja øll møgulig onnur viðurskifti rundan um leiðsluna, ella tær rammurnar, sum leiðslan onkursvegna hevur fungerað innanfyri síðan í marsmánað, tá ið hetta her koronaútbrotið kom. Hetta er sjálvandi vísindavøka, tað snýr seg um gransking, tað snýr seg sjálvandi um at leggja fram úrslit. Hetta er sjálvandi eitt work in progress, altso vit eru ikki lidnir ordiliga við at gera kanningina. Eg kann líka nevna, hvør er í bólkinum saman við mær. Tað er Jens Christian Svaberg Justinussen á Fróðskaparsetrinum, hann er verkætlanarleiðari. So hava vit Bárð Larsen, og so hava vit eisini, hann er eisini á Fróðskaparsetrinum, og vit hava Kára Holm Johannesen frá Hagstovu Føroya. At framleggja úrslit, tað verður tað so eitt sindur fyribils í dag, og tað verður kanska meira ein framlegging av innlitum ella hesari kortleggingini, sum vit halda tekur spakuliga skap. Hetta byggir eitt sindur á nakað, sum nokk so nógv fólk, tykist tað sum, taka sum givið í samfelagnum beint nú, tað hoyri eg hvussu, haldi eg meg hoyra á samskiftinum, at vit hava verið øgiliga røsk í Føroyum. Og tað er hvussu nakað, sum politiska skipanin ella politikarar dámar væl at taka æruna fyri. Vit hava verið øgiliga dugnalig í Føroyum. Hetta var so 9. mai, at løgmaður ynskti okkum øllum til lukku, tí vit høvdu verið øgiliga røsk. Nú var tann síðsti persónurin loystur úr sóttarhaldi. Nú vóru Føroyar koronafríar, og tað vóru vit so í eina góða løtu fram til Ólavsøku, sum tit sikkurt øll minnast. Og tað vil siga, at niðurstøðan er eitt sindur, at politikararnir hava verið dugnaligir, serfrøðingarnir hava verið dugnaligir, fólkið hevur verið dugnaligt, og tí eru vit komin burtur úr hesum her. Eg fari at útfordra hatta sjónarhornið eitt lítið sindur. Tað sama kann sigast um, tá ið danski uttanríkisráðharrin var í Føroyum her fyri stuttum og sigur, nú hava tit verið so røsk í Føroyum í sambandi við korona, at nú fer Danmark at arbeiða fyri, at tit fáa limaskap í heimsheilsustovninum WHO. So hetta er líka sum ein diskursur ella ein máti at tosa um koronaleiðsluna, sum er nokk so vanligur, haldi eg, sum øll taka fyri givið. Spurningurin er so, fyri at vera eitt lítið sindur argandi, eitt lítið sindur prikandi til hetta her øgiliga positiva sjálvforståelse, sum vit hava fingið okkum. Hava vit veruliga verið dugnalig? Hava vit verið heppin, ella er tað ein blandingur av báðum? Eg fari at argumentera fyri tí síðsta. Tað er ein blandingur av báðum, men gransking snýr seg øgiliga ofta um at avdúka ókendar faktorar, ella í hvussu so er at fáa fram í ljósmála faktorar, sum man heldur áttu at verið tosaðir um meir. Og tað er tilfellið í hesari framløguni. So tað er líka sum fyri at nuansera kjakið eitt lítið sindur. Tær upplýsingar, sum vit hava higartil, tað er sjálvandi alt tað almenna samskiftið, allir hesir 22 tíðindafundirnir til dømis frá fyrstu bylgju, umframt annað samskifti, sum verður aftaná. Vit hava eisini verið í holt við eina rættiliga umfatandi innlitsumbøn. Vit hava biðið um innlit frá meira enn 90 føroyskum stovnum og hava fingið svar aftur frá út við helvtini, haldi eg. Og so hava vit gjørt nakrar samrøður við fyrisitingina eisini, nøkur av teimum mest týdningarmiklu stovnunum, halda vit, sum hava havt ábyrgdina av tí yvirskipaðu stýringini. So tað byggir á, líka sum, eina fatan av tí, sum vit síggja higartil av øllum hesum her upplýsingunum. Og hetta byggir eisini á eina fatan, at Føroyar kann bæði betraktast sum ein skipan, Tí vit hava hierarki, vit hava fyriskipanir, vit hava eina almenna fyrisiting við kommandolinjum og øllum hesum her. Tað vil siga, har er ein stýring, sum fer fram í sambandi við eina farsótt. Men Føroyar er eisini ræðuliga nógv annað enn tað. Føroyar er eisini ein mentan, og har er øgiliga nógv ókend, ræðuliga nógvir ókendir faktorar, ræðuliga nógv annað, sum kann spæla inn enn bara stýringin. Og tí er tað, at man kann siga, at hetta er eitt slag av eitt uppbýti, viss vit taka øll viðurskifti, sum yvirhøvur kunnu hugsast at hava ávirkan á, hvat umhvørvi korona kemur inn í, tá ið hon kemur inn í samfelagið hjá okkum. Ja, men hvat møtir hon so? Hon møtir stýring, hon møtir einari tilvitaðari strategi ímóti sjúkuni, men hon møtir eisini nøkrum øðrum viðurskiftum, sum ikki endiliga eru partur av tí tilvitaðu strategiini. Nakrar umstøður ella nakrar eginleikar í samfelagnum, sum vóru til frammanundan, og sum onkursvegna hava eina ávirkan á, hvussu sjúkan trívist í samfelagnum. Og hetta her, tað sum stendur til høgru her, er nakað, sum vit ikki ordiliga kunnu sjálvi taka æruna fyri. Tað, sum er til vinstru, tað kunnu vit saktans taka æruna fyri. Men hvat er hetta so fyri viðurskiftir? Jú, viss vit fyrst líka siga, hvat er tað fyri ting, sum eru partur av stýringini? Jamen, tað er alt tað tilvitaða, sum vit kunnu gera, sum vit sjálvi hava ávirkan á. Tað, sum er til vinstru her beint, tað er kanska, ella meir, tann sosiala dimensjónin av smittustýringini. Tað er at lata aftur, at avbyrgja, at mæla til frástøðu, at informera fólk um, hvussu tey skulu gera ymiskt og spritta hendur og hvat veit eg. Og so er tað sjálvandi at stýra mørkum í samfelagnum. Meðan tað til høgru er kanska tað meira sofistikeraða, tað sum vit vanligi fólk, sum ikki hava nakra heilsuvísindaliga bakgrund, ikki ordiliga forstanda akkurát, hvussu man testar og smittusporar, og akkurát hvussu heilsuverkið er fyriskipað og so framvegis. So tað er meira sofistikeraðir hættir at smittustýra. So tað er ein rúgva av ymiskum mátum, man smittustýrir. Men sum eg sigi, so er tað eisini nøkur onnur viðurskiftir, sum eg haldi er áhugaverd at tosa um, og sum eg haldi er eisini hava eina stóra ávirkan á, hvussu smittustýringin eydnast, ella sum onkursvegna er ramman rundan um smittustýringina, og sum eisini hava eina stóra ávirkan, hvussu væl tað riggar, tey tiltøkini, sum vit seta í verk. Og her fari eg at byrja við laksinum hjá okkum. Og hetta er nokk so væl kent. Eg haldi, at tað er nógv fólk, og hvussu er ivaleyst nógv í publikum her, og fólk, sum sita og hyggja her úti, sum vita tað, at vit hava eina risastóra laksavinnu í Føroyum, hevur eina ávirkan á, hvussu nógv vit kunnu testa í samfelagnum. Og tað vita vit eisini, tað er eisini verið ein grein í útlendskum miðlum, í The Guardian las eg eina grein um, at hetta her við, at vit hava eina so stóra laksavinnu í Føroyum, hevur gjørt tað, at vit hava ein so stóran testkapasitet. Vit hava heimsins størsta testkapasitet, hava vit hoyrt í einari aðrari framløgu. Vit kunnu testa millum 3 og 4000 fólk um samdøgrið, sum eg havi forstaðið á Heilsufrøðiligu starvsstovuni. Men hví er tað? Er tað nøkur sjálvfylgja? Tað er ikki eitt úrslit av nakrari tilvitaðari og yvirskipaðari strategi hjá politisku skipanini, áðrenn korona kom. Tað er tað ikki. Og tað er heldur ikki orsakað av einum fantastiskum heilsuverki, sum eksisterar framman undan koronakreppuni. Tað er hinvegin orsakað av hesum stóru tilbúgvingin, sum vit hava at testa laksasjúkur, og so er tað eisini orsakað av visjónini, kann man siga, hjá einum einstaklingi, sum hevur dugað at sæð tað, at tað er møguligt at leggja um og gera modellir, sum man brúkar innan fyri laksasjúkur, at kanna fólk. Tað vil siga, hetta er ikki ein yvirskipað strategi, men hetta er allíkavæl, hetta byggir á dugnasemi, men tað byggir á eitt lítið sindur tilvildarligt dugnasemi hjá einum einkultpersóni. Tað kundi verið onkur annar, sum sat í hasum starvinum her. So tað er bæði tann fakligi dugnaskapurin og tann visjónin, at man kann samstarva á tvørs, altso ímillum stovnar, sum í øðrum londum slett ikki samstarva. Tú sært ikki samstarv millum Fødevarestyrelsen í Danmark og Heilsuverkið í Danmark á sama máta. So hetta er bæði dugnasemi, men allíkavæl eitt sindur ein sovorðin tilvildarligheit, ja? Nakað sum bara, altso, nakað sum ikki er partur av einari yvirskipaðari koronastrategi ella einari farsóttarstrategi hjá fyrisitingini. So er tað ávís onnur viðurskifti, sum sjálvandi eisini hava stóra ávirkan og sum kanska er eitt sindur innlýsandi. Tað sigur seg sjálvt, at okkara landafrøði spælir til okkara fyrimun. Søguliga hava tað verið skipini, tað vísa øll skjøl, hvørja ferð tú hevur havt farsóttir, sum eru komnar, ella tá fólk hava verið bangin, tað eru skipini, sum hava verið tann størsta hóttanin, og í dag er tað skipini, og tað eru flogførini, og tað er øgiliga lætt at lata eitt land sum Føroyar aftur, tá tú hevur so mikið einføld mørk, kann man siga, til útheimin. Hetta hongur alt eitt sindur saman. Vit eru eitt lítið samfelag, tað merkir tað, at tað er lutfalsliga lættari at hava eitt yvirblikk yvir, hvat tað er, sum hendir, og tað er, ein onnur framløga í dag vísti á smittuketur og smittusporing. Øll sovorðin viðurskifti eru lættari, tá tú hevur við færri fólk at gera, og tú hevur eisini lukkað tað av, og tí er tað sjálvandi eisini ein fyrimunur. Hetta er nokk so intuitivt, vildi eg hildið. So er tað ferðingarvanarnir hjá okkum. Vit eru ikki kend fyri at brúka nógv almenna transport, sum sjálvandi ger smittusporing og tílíkt rættiliga nógv meira kompliserað. Vit eru eitt bilsamfelag í stóran mun. Fyrr vóru vit ein siglingartjóð, nú eru vit ein biltjóð. Og vit seta okkum í bilin, og vit koyra til arbeiðis. Vit seta okkum í bilin, vit koyra til vinfólk, og vit seta okkum í bilin, koyra heim aftur. Og tá blívur tað ræðuliga nógv lættari, viss tú so blívur uppringdur av landslæknanum og sigur, "Tú testaði positivur, hvørjum hevur tú verið saman við tey síðstu tvey døgnini?" So er tað munandi lættari at hugsa seg fram til, hvussu so er níggju út av 10 fólkum, ella hvat tað er, sum man hevur verið í kontakt við ta síðstu tíðina. Viss vit samanbera við ein stóran metropol, har tú situr í einari metro við 30 ymiskum fólkum, tú situr kanska fleiri ferðir um dagin í tílíkum støðum, jamen, so sigur tað seg sjálvt, at smittusporingin ikki er líka løtt. So hava vit nakað, sum er blivið granskað eitt lítið sindur, og sum hevur eisini ein stóran týdning, og tað er tað, at fólk hava ein, ella fólk kenna øgiliga nógv fólk í Føroyum. Tað blívur eitt lítið sindur meira kompliserað nú her. Tað er tað, at tað er øgiliga integreraði netverk, sum vit hava, og tað hevur so tað við sær, at álitið í samfelagnum eisini er størri. Álit, tað komi eg til, tað er ein sovorðin, tað er nokk so sovorðin vanligur kvalitetur, man tosar um innanfyri samfelagsfrøðina, sum man brúkar sum eitt parametur onkursvegna fyri at tosa um kvalitetin í samfelagnum, altso hvussu væl fungerandi samfelagið er, ella hvussu væl fungerandi tað potentielt kann vera. Hasi náðini her, hatta er so tikið frá einari ritgerð hjá Kára Holm Johannesen, sum er í okkara verkætlanarbólki, og tær ovastu fýra myndirnar eru føroyingar, og tær niðaru eru danir. Og hatta eru Facebook-vinir, sum eru, altso Facebook-vinirnir hjá Kára Holm sjálvum, sum eru ovast til vinstru her, sum allir eru koyrdir inn í ein sovorðnan sirkul, og so eru sambondini ímillum vinirnar hjá honum líkasum teknaði inn sum linjur. Og tað vil siga, hetta vísir tað, at allar flestu vinirnir hjá Kára Holm og hjá hinum føroyingunum kenna teir flestu av hinum vinunum hjá viðkomandi. Meðan tað sama ger seg ikki galdandi í øðrum londum, og tí hevur tú ikki tann sama kendleikan í teimum støðunum. Hetta hevur eisini við sær, tað er jú øgiliga positivt, hevur kendleiki, men tað hevur eisini við sær, at vit hava eina størri grad av sosialum kontrolli. Hasin bygningurin er eitt, man kallar panoptikon, ein metaforur fyri yvirvaking í einum samfelag, og í gransking av smásamfeløgum tosar man eisini nakað, man kallar fyri the rural panopticon, altso at í einum minni samfelag er tað meira yvirvaking upp á tvørs, tað vil siga, tað er ikki endiliga staturin, sum hyggur niður á okkum, men tað eru vit, sum øll eygleiða hvønn annan og atferðina hjá hvørjum øðrum. Og hetta ger seg eisini galdandi í samband við eina farsótt, har ið øll líkasum, ella man internaliserar ein ávísan atburð, tí at man til eina og hvørja tíð kann verða eygleiddur av onkrum persóni, og ja, tað er stutt um tað. Og hatta er eisini nakað, vit hava í okkara samfelag. Almenna upplýsingin í Føroyum, hon hevur verið rættiliga massiv. Tað er slett ikki ein sjálvfylgja, tí at eg skilji á, í øðrum londum hevur man ikki havt ein líka stóran innsats á tí økinum. Í Belgia til dømis hoyri eg, at man hevur havt øgiliga fáar av hesum her tíðindafundunum. Men í Føroyum hava vit havt hesar her nógvu tíðindafundirnar, og tað er sjálvandi partur av stýringini, men mátin tað fellur í samfelagið hevur eisini nakað at siga fyri, hvussu samfelagið tekur ímóti upplýsingini. Og her hava vit so eitt kringvarp, vit hava eina tíðindasending í sjónvarpi, sum verður send fýra ferðir um vikuna, og tað er har øll upplýsingin kemur, tað vil siga, tað er ein ótrúliga høg eksponering fyri teir hyggjararnar, sum eru í samfelagnum, tí at tað er so mikið konsentrerað á einum stað í mun til í øðrum londum, har tú hevur ræðuliga nógvar ymiskar miðlar, altso miðlar, sum senda upplýsingar út. So øll fáa ta somu upplýsingina, og tá ið tú koyrir hana út, so er tað hetta her øgiliga høga álitið, sum er í samfelagnum, sum eg fari at vísa á nú, sum eisini hevur við sær, at fólk líkasum stóla upp á hvønn annan, stóla upp á myndugleikar, stóla upp á hvønn annan, at øll gera, sum tað verður sagt. Og so fært tú sosialt kontroll inn, og alt líkasum spælir saman. Álitið er, hetta er so ræðuliga fluffy begrep, so ræðuliga abstrakt, men tað er nakað, man mátar allastaðni í verðini. Og tey londini, sum tit síggja við myrkum her, tað eru tey londini, sum í 2014 vóru mátað í World Values Survey, hava tíverri ikki, tey hava ikki nýggjari tøl í World Values Survey, men hatta eru tey londini, sum vóru mátað at hava øgiliga høgt álit. Og hasi myrkastu londini her liggja heilt uppi á eini 60, 70%, tá ið tey skulu svara upp á spurningin, flestu fólk eru álítandi. Og í Føroyum hava vit eina ábending um nøkulunda hvar vit liggja, og tað er faktiskt frá kanningini hjá Heini Skorini, sum hann legði fram her fyrr í dag. Og tað er tann, kanska, viss vit skulu samanbera, so er tað tann prikkurin, sum eitur álit á Føroya fólk sum heild. Hann hevur so sjálvandi eisini spurt um álitið á ymiskar myndugleikar og miðlar og so framvegis. Men hesin prikkurin her er áhugaverdur, tí hann sigur nakað um, hvussu nógv álit vit hava á hvørjum øðrum í samfelagnum, og tað spælir sjálvandi, hevur ein stóran leiklut, tá ið, viss Poul Weihe sigur í miðlunum, nú mugu øll fara, ella so nógv sum gjørligt fara at testa seg, tí at vit hava nøkur myrkatøl, ella hvat tað er, og so knappliga fer ein riðil av, eg veit ikki hvussu nógvum túsund fólkum stilla seg í kø. Tað er orsakað av tað, at man hevur eitt høgt álit á hvørjum øðrum og á myndugleikar og so framvegis. So tað eru nakrir kvalitetir í samfelagnum, sum onkursvegna. Niðurstøðan er, at eg haldi, at tað er møguligt kanska, man tosar vanliga um eitt biologiskt mótstøðuføri, hvat er tað fyri umstøður, sum sjálv sjúkan ella virusið møtir, tá tað kemur inn í kroppin hjá einum menniskja. Men vit kunnu kanska eisini tosa um, hvat er tað fyri umhvørvi, sum ein virus ella ein farsótt møtir, tá hon kemur inn í eitt samfelag? Er tað nakrir eginleikar, nakrir sosialir eginleikar í samfelagnum, sum onkursvegna viðvirka til, at tað ikki er so liviligt hjá sjúkuni? So eg haldi, at eg fari bara at enda her. Takk fyri. Hey, eg eiti Ólavur Mortensen. Eg arbeiði fyri Fargen, og navnið á mínari framløgu er Ættarbond, ættarbreyð og ílegur, háttaløg í samband við ættarbondsskránna. Eg fari at vísa tykkum eitt dømi uppá, hvussu man kann arbeiða við ættardrøgum í samband við gransking í genetikki. Men fyrst ætli eg mær faktiskt at venda hesari framløguni eitt sindur á høvdið og byrja í endanum. Tað vil siga, eg fari at byrja við úrslitunum og so forklára, hvat tað merkir seinni. So hetta her er 48 Fargen-luttakarar, og tað vísir, hvussu teir eru familju, og hvussu teir bólkast saman. Hetta er nakað, sum man kallar ein kinship-matrisa, og hvør rekkja og hvør kolonna er ein persónur, ella rekkjur og kolonnur eru individ, og so er ein punktur, er kinship-koeffisienturin millum tvey individ. Tað vil siga, at tað til dømis, so svara teir myrku punktarnir svara til persónar, sum eru øgiliga langt vekk í familju, og meðan teir myrka reyðu punktarnir svara til persónar, sum eru eitt sindur longri vekk í familju. Tað vil siga, í prinsippinum so eru øll í familju. Altso, í Føroyum so eru øll í familju, og so hetta er ein máti at kvantifisera tað uppá. Til her uppi og til vinstru her, síggja vit, hvussu hesi fólkini bólkast. Tað vil siga, vit gruppera tey eftir, hvussu nær familju tey eru. Og vit síggja tað, at her eru eingir, altso, her er nokk so javnt býti av hesum kinship ímillum øll hesi fólkini. Tí at her eru eingir bólkar av øgiliga tætt skyldum persónum. Og so hava vit eisini, her í síðuni hava vit onkrar litir, og litirnir skipa til kortið her beint. Og so tað vísir, hvar individini koma frá í landinum, frá hvørjum øki. So vit síggja eisini tað, at økini her bólkast ikki saman. Og so tað merkir so tað, at hesir 48 Fargen-luttakararnir eru ikki tætt skyldir, og teir bólkast ikki saman, og at økini bólkast heldur ikki saman, so teir dekka alt landið upp á ein máta. So hvat skulu vit so brúka hetta til? Jú, vit skulu heilgenomsekventera 40 Fargen-luttakarar. Tað vil siga, vit skulu sekventera alt teirra genom. Hesi 40 skulu brúkast til ymiskar analysir innan fyri populatiónsgenetikk. Og her standa onkur dømi upp á tað her beint. Hesi 40 skulu so umboða føroyingar best gjørligt. Og her meina vit millum annað, at tað genetiska margfeldið skal vera representerað onkursvegna. Og hetta kunnu vit gera við ættarbandsskránni, altso við ættartrøum. So, áðrenn eg fari at venda aftur til úrslitini, so fari eg at forklára onkur nokk so generell prinsipp í genetikki við ættartrøum og við hetta her við kinship. So vóni eg, at tit eisini koma herfrá og hava lært eitt ella annað. So vit fara at byrja við einum øgiliga simplum ættartræi. Her er ein pápi, og her er ein mamma, ella ein maður og ein kona, og saman hava tey tvær døtur. So hetta er soleiðis, man representerar eitt ættartræ typiskt. Og so í hesari her tabellini síggja vit kinship-koeffisientar fyri ymisk pør av persónum. So til dømis so eitt foreldur og eitt barn til dømis hava ein kinship-koeffisient upp á eitt hálvt, ella við einum orðum 50%. Og tað merkir eigentliga tað, at tey upp á ein máta líkjast 50%, ella soleiðis, grovt sagt. Og upp á sama máta so hava systkin, til dømis sum systrarnar her, hava kinship upp á ein fjórðing, ella 25%. Og systkinabørn hava so ein sekstandapart, og so hvis man hevur til dømis dupult systkinabørn, so er tað ein áttandapartur. So tað vil siga, at dupult systkinabørn eru, við hesum brillunum uppi á, so kann man siga, at dupult systkinabørn eru dupult so nær í familju sum vanlig systkinabørn. Og á sama máta, so systkin eru dupult so nær familju sum dupult systkinabørn, ella soleiðis. So hetta er grundleggjandi tað, sum konseptið kinship handlar um, og er primæri mátin, hvussu vit kvantifisera tað at vera familja í genetikki. Veruleikin er sindur meira kompliseraður, fyri ikki at siga nógv meira kompliseraður enn so. At tað her, fyri tað fyrsta, so hava vit 23 kromosom. Og her havi eg so, í tí sama ættartrænum havi eg teknað tvey kopi av einum kromosomi í foreldrunum her beint, og vit hava so 23 av teimum. Tvey kopi av hvørjum av teimum 23. Og tað, sum hetta skal so illustrera, er, hvussu arvur fungerar í veruleikanum. Hetta er so DNA-ið hjá hesum persónunum, ne? Og so spæla vit, at vit bara lita genomið hjá hesum ymiskar litir, so at vit kunnu fylgja, hvussu tað verður arvað niður í hesar døtrarnar hjá teimum her beint. Og so tað fyrsta, sum sker, er, at hvørt barn fær eitt tilfeldigt kromosom, eitt tilfeldigt kopi av hvørjum kromosomi frá hvørjum foreldri. So vit kunnu síggja tað sindur sum, at vit hava kortspæl, sum verður blandað saman, tá ið eitt barn verður gjørt. Og á tann mátan so verður øll arvamassan blandað saman. Og so her næst, so hava vit nakað, sum eitur rekombinatión, og tað er, hvar tvey kromosom møtast, og so býta tey pláss, sum vit síggja her, illustrerað við litunum her beint, so býtur tað líka sum pláss, og tað gevur so aftur, at vit fáa arvamaterialið blandað meira saman. So hatta er líka sum grundleggjandi prinsippini, hvussu arvur fungerar, hvussu arva vit arvamassan hjá foreldrunum og hervið eginleikar hjá foreldrunum. Tað, sum vit so snakkaðu um, Jane, at hesar systrarnar, at tær hava kinship upp á ein fjórðing, tað er eigentliga tað, sum vit kalla expected kinship. Tað er tað, sum vit vænta at síggja í tveimum systkjum. Men av tí at veruleikin er meira kompliseraður, so, og hetta her við, at kortspælið verður blandað saman, so tá, hvis vit taka og hyggja inn í genomið hjá tveimum persónum og samanbera tað, so vilja tað vera frávik frá hesum her expected kinship. Og tað kalla vit so realized kinship. Realized kinship kunnu vit útrokna, hvis vit sekventera genomið hjá tveimum persónum. So tað vil siga, at vit hava natúrlig frávik í hesum her kinship, í hvussu DNA verður arvað eigentliga. Her vísa vit fordeilingina, ella distribution, fyri realized kinship fyri tvey systkin. So vit hava ein fjórðing her beint, sum svarar til tað, sum vit søgdu, Jane, er expected kinship, tað, sum vit vænta fyri tvey tilvildarlig systkin. Og so hava vit eigentliga alt frá 0 til 1 ella 0 til 100% er eigentliga gjørligt. So tað vil siga, at tú kanst hava tvey systkin, sum hava í prinsippinum og í teoriini einki til felags, ella alt til felags. Men fyri tað mesta, so vil tað liggja her um. So tað vil vera helvt um helvt, sirka líka. So hatta er líka sum sindur av grundleggjandi teori, onkur prinsippir. Og so fari eg nú at venda aftur til úrslitini. So sum sagt, vit skulu sekventera genomini hjá 40 FARGEN-luttakarum. So tað vit hava gjørt, er, at vit hava bygt eitt ættartræ fyri allir FARGEN-luttakarar, sum eru sirka 1500 fólk. Og so útrokna vit, hetta er kinship, altso expected kinship, fyri, ímillum øll tey individini. So vit vita, hvussu øll tey eru í familju. Og síðani, tað sum vit gera fyrst her, er, at vit kanna populatiónsstrukturin. Og Tað, sum vit gera her, er, at vit gera nakað, sum eitur PCA, ella Principal Component Analysis. Og tað, sum hetta plottið so vísir, er á ein máta allar familjurelatiónirnar í hesari kinship-matrisini kókaðar niður í tvær dimensjónir, so vit fáa eitt yvirblikk yvir relatiónirnar í hesari kohortini. So hvør prikkur her beint svarar til ein persón, liturin svarar til litirnir á kortinum her, so hvar persónurin kemur frá. Og viss tvey punkt, tveir persónar eru nær við, so merkir tað, at teir eru nær í familju, tí teir hava eitt høgt kinship-virði. Og so umvent, viss teir eru langt vekk frá hvørjum øðrum, so eru teir langt vekk í familju. Og tað, sum eg synist stuttligt, er, at vit síggja, at litirnir bólkast saman. So til dømis, sum síggja vit norðuroyggjar her og her, suðuroyggjar her og her. So hetta kortið líkist eigentliga nokk so nógv Føroyakortinum. Men so síggja vit eisini, at høvuðsstaðarøkið, sum eru teir appelsingulu her beint, teir dekka alt plottið. Og tað er jú tí, at fólk í høvuðsstaðarøkinum koma allastaðni frá í landinum, so alt arvamaterialið verður líkasum blandað saman her beint. Og hetta fer bara at leypa um. Hetta er tað sama plottið einaferð afturat, men nú hava vit so funnið 48 fólk, hvar vit skulu velja 40 av teimum at genomsekventera. Tað vil siga, at vit hava funnið 48 fólk, sum eru langt vekk í familju, sum onkursvegna skulu representera alla populatiónina og líkasum innihalda alt tað genetiska margfeldið, sum er í populatiónini. Og tey, sum skulu sekventerast, tey 48, tey eru markerað við gulum her beint, og annars er plottið akkurát líka sum tað, sum er áðni. Og vit síggja, at hesi 48, at tey dekka alt plottið, eigentliga. Og tað sigur okkum tað, at tey eru representativ ella umboðandi fyri føroyingar og innihalda ein stóran part av tí genetiska margfeldinum, vit kunnu ímynda okkum, at man sær í føroysku populatiónini. So tað er eitt gott trin rætta veg at finna hesi her 40 at sekventera. Og so her at enda hava vit tað plottið, vit sóu í byrjanini, umaftur. Sum sagt, myrkabláir punktar, myrkablátt her svarar til lágt kinship, tað vil siga fólk, sum eru langt vekk familju. Ein myrkareyður punktur sum hesir her, svarar til eitt sindur hægri kinship. Tað er stadigvekk fólk, sum eru langt vekk familju, tí vit hava valt tey soleiðis. Men so hetta vísir líkasum strukturin í teimum 48, hvussu tey bólkast saman, um har er onkur lummi av individum, sum eru nógv tættari familju. Og vit síggja, at tað er øgiliga javnt fordeilt. Og tað sigur okkum, at vit hava valt rætt. Og so aftur, sum sagt, her í síðuni, síggja vit, hvar tey koma frá, og vit síggja, at har er eingin bólking her sum so. Men vit eru ikki ordiliga liðug enn, tí at nú hava vit so kannað, hvussu øll hesi her familju, og vit hava roynt at valt tey, sum vit kunnu fáa mest burtur úr okkara data. Men nú mugu vit so fara at sekventera hesi her 40 av hesum 48. Og tá vit hava gjørt tað, so kunnu vit útrokna tað, sum vit kalla realized kinship. Og so kunnu vit samanbera tað við hetta, og so síggja vit aftur, um vit hava gjørt rætt. Og vónandi kunnu vit so fáa mest møguligt burtur úr hesum datan og læra eina rúgvu um føroysku populatiónina á tann mátan. Og hatta var tað, eg hevði, so eg fari at siga takk fyri meg. Góðan dagin og vælkomin. Eg eiti Magni Mohr, og eg fari í dag at snakka um koronaspæl. Hvat tað so er, tað koma okur til seinni. Men viss okur taka koronafarsóttina, so er koronasjúkan eitt infektiónsmedisinskt fenomen. Og nógv av teimum átøkunum, teimum broytingum, tí kollvelting, sum heimurin hevur verið eksponeraður fyri, er øgiliga nógv tikin í mun til tað infektiónsmedisinska. Men okur hava sæð runt allan heimin og eisini her í Føroyum, at tær broytingarnar, man hevur gjørt í samfelagnum, gera tað, at farsóttin grípur inn í tey allarflestu økir, og tí hava okur sæð granskingarøkir, sum hava kanska ikki beinleiðis týdning fyri korona, sum hava arbeitt rættiliga heftigt við teimum broytingum og tí støðu, sum heimurin er í í dag. Og eg sjálvur skrivaði hesa greinina saman við nøkrum útlendskum kollegum um fysiskan aktivitet ígjøgnum lockdown-periodina, tá ið okur ikki máttu fara út, og tað er tann støðan, sum stórur partur av heiminum stadigvæk er í í dag, har man er sosialt avskorin og ikki hevur møguleikar at kunna vera fysiskt aktivur. So havi eg sjálvur eisini verið rættiliga aktivur í mun til at koma við tilmælum í forhold til at kunna starta eliteítrótt upp aftur. Og nakað av tí fyrsta, sum varð startað upp, áðrenn nógvar aðrar vitalar samfelagsfunktiónir, tað var jú fótbóltur. Og har hava okur verið eitt sindur aktiv í forhold til at kunna skriva, jamen, hvussu kann man starta fótbóltsspælið upp aftur á eliteniveau undir tryggum forholdum. Men viss okur so hyggja heilt yvirskipað at, hvat eru teir størstu vandarnir, sum heimurin, ella tann parturin, sum okur hoyra til, sum er tann ríki parturin av heiminum, so síggja okur her, at nógv tann størsta deyðsorsøkin í heiminum, tað er hjartasjúkur. Og so hava okur so sum heilabløðing, blóðpropp í heilanum, sum kemur aftaná, og so koma ein rúgva av ymiskum lungasjúkum, og so longur niðri á listanum diabetes. Men allar tær bláu stabbarnir, sum tykur síggja, eru tað, sum eru sjúkur, sum hava ein markantan liviháttskomponent. Tað vil siga, at liviháttur er orsøkin til nógvar av, er ein stór orsøk til nógvar av hasum sjúkunum, sum eru tær størstu sjúkurnar í heiminum, deyðsorsøkirnar í heiminum. Og tí at okur hava so gott heilsuverk, í mun til kanska tann fátæka partin av heiminum, jamen, so er tað tær liviháttssjúkurnar, sum blíva totalt dominerandi. Og taka okur so sum fysiskan aktivitet ella fysiskan inaktivitet, so verður tað av Heimsheilsustovninum roknað sum tann fjórðstørsta orsøkin til deyða á globalum plan í dag. Og tað sær ikki serliga gott út í heiminum á hasum økinum. Hatta er ikki forsetavalið millum Trump og Biden, sum tykur síggja. Men hatta her er teir ymisku statarnir í USA, sum tykur øll nú duga til fulnar. Øll vita, hvar Georgia liggur og hvar Wisconsin liggur. Men hatta er trends, sum vísa yvirvekt í tí amerikanska samfelagnum frá 1990, 2000 og 2010. Eg skal heilsa og siga, at tað sær munandi verri út í 2020 enn tað sá út í 2010, men hatta er bara fyri at vísa, hvussu skjótt eitt fenomen sum ógvuslig yvirvekt veksur í tí amerikanska samfelagnum. Har í dag 40% av befolkninginum eru ógvusliga yvirvektig. Hasi tølini hanga eisini saman við, hvar prevalensurin av type 2 diabetes, av hjartasjúkum og av fysiskum inaktivi er hægstur. So tak okur hasar deyðsorsøkirnar, tær størstu í heiminum, og at man nú hevur lukkað niður fyri nøkrum av teimum tingunum, sum eru við til at mótvirka teimum sjúkunum, jamen, so hevur man gjørt eitt ella annað stað eina situatión, har møguleikarnir hjá borgaranum at vera fysiskt aktivur, at liva eitt heilsugott lív, eru innsnevraðir. So beint áðrenn koronafarsóttina høvdu okur eina ráðstevnu, eina altjóða ráðstevnu her í Føroyum, har okur høvdu luttakarar úr øllum heiminum. Fimm av teimum seks heimspartunum vóru her beint áðrenn samfelagið bleiv lukkað niður, og snakkaðu eitt sindur um kropsligan aktivitet og trening sum behandling av sjúku. Og í stóran mun byggir tað á eitt stórt arbeiði, sum er gjørt eisini her heima í Føroyum, har okur hava roynt og hugt at, jamen, hvat er potentialið í bóltspølum, tað at spæla, í mun til heilsustøðuna hjá fólki. So okur hava koyrt eina rúgvu av studium her frá 2003 til 2006, har okur koyrdu nøkur pilotstudiur, har okur vístu øgiliga breiðar heilsuligar effektir av vanligum fótbóltsspæli, sum nú vit eisini hava víðkað til onnur bóltspøl. Síðan hava okur koyrt studiur við nógvum ymiskum befolkningsbólkum, okur hava dekkað alt frá 7 til 12 ára gomlum børnum og heilt upp til eldri fólk. So okur hava víst, at hetta er ein treningsformur, sum er øgiliga effektivur og munadyggur í mun til aldursbólkar og í mun til kyn og í mun til sosiala støðu og øgiliga nógvar aðrar onnur forhold. Síðstu 10 árini hava okur arbeitt rættiliga nógv við patientbólkum og roynt at fingið implementerað bóltspøl sum part av behandlingini, millum annað í londunum rundan um okkum er ein rúgva av studium, sum koyra. Og nógv av tí granskingini er so blivið útviklað til nøkur sportskonsept, og her síggja tit á tí næstu slidini nøkur av teimum: hondbóltsfitness, osteogym, sum er fimleikur fyri kvinnur við ringari beinheilsu. Football Fitness ABC er After Breast Cancer, tað er eitt tilboð, sum er fyri kvinnur, sum hava havt krabbamein í brjóstinum, og so víðari. So nógv av hesum átøkunum eru prosjektir og eisini implementeringsprosjektir, sum í dag koyra runt í øllum heiminum. Og her á tí næstu slidini síggja tit nøkur av teimum aktuellu prosjektunum. Fleiri av hesum eru faktiskt blivin steðgaði upp í hesi tíðini her, ella blivin trýst á pausu. Men so hetta her konseptið hevur í dag útviklað seg til eitt globalt konsept. So tí vóru okur eitt sindur interesseraði í, ja, men er tað yvirhøvur farligt at spæla? Er man í høgari smitturisiko, hvis man spælir til dømis fótbólt? Hvis nakrar gentur, U10, gjarna fara út at trena við HB ella B36, er tað so í váða, hvis man hevur høg smittutøl tá? So tað, sum okur gjørdu, tað var, at okur hugdu fyrst at elitufótbólti, tað vil siga vaksnir menn, sum spæla 11 móti 11. Ja, men hvussu nógva tíð er man í vandastøðu? So tað, sum okur gjørdu, var, at hesir leikararnir spældu við GPS-arum við høgari tíðsupplýsligheit, 20 hertz, og tað betýðir, at okur kunnu staðfesta, hvar allir leikarar eru á vøllinum við 10 sentimeters presisjón, og hvør eru teir í mun til hvønn annan. So hava okur gjørt tað, sum okur eita eina danger zone, sum er ein radius á 1,5 metur runt um tann einstaka spælaran, og við tí kunnu okur so rokna út, hvussu ofta ein leikari, ein heilsufótbóltsleikari, ein elitufótbóltsleikari, ein ungdómsleikari, eitt barn, sum spælir, eru í reellari smittuvanda. Og hesin her smittu-, ella danger zone, sum okur kalla tað, er gjørdur í samstarvi við virologar á danska ríkissjúkrahúsinum í København. Og hvis okur hyggja at tí fyrstu slidini, so síggja okur her, at tíðin í danger zone per prosent av leikarum, sum eru smittaðir, so síggja okur, at her eru okur uppi á einum 5 sekundum per prosent, tað vil siga, hvis 10 prosent av leikarunum eru smittaðir tann dagin, tað verður spælt, so er eksponeringstíðin, har man er í høgari smitturisiko, kanska bara 50 sekund per tíma. Hatta er tøl per tíma. Og á tí næstu slidini, so hava okur hugt eitt sindur eftir, hvis man spælir átta móti átta, tað vil siga á nokk so stórum vølli, í mun til at spæla kanska trý móti trimum, sum er vanlig spøl, sum tey allarflestu, sum hava spælt bólt, kenna. Øgiliga stuttlig spøl, har man spælir á lítlum økjum. Ja, men so sær man her, at tíðin, har man er í danger zone, er kanska 110 sekund per tíma, tá man spælir fá móti fáum, men heilt niðri á kanska 20 sekundum, tá man snakkar um tey størri spølini. So at skuldi man koma við nøkrum tilmælum her, so var tað kanska at spæla á rættiliga stórum økjum. Er tryggari enn at spæla á lítlum økjum. So hava okur eisini hugt sovorðið sum er, hvussu nógvar kropskontaktir eru tað reelt í spølum. Og tá tit kanska hyggja í sjónvarpinum, so síggja tit alla tíðina har sum bólturin er, men tit minnast til, at tað eru nógvir aðrir leikarar á vøllinum, sum ikki eru tætt á bóltin, og tann avstandurin, sum er millum spælarar, sum er lutfalsliga langt vekk frá bóltinum, er rættiliga stórur. Og hyggja okur her aftur trý móti trimum upp til átta móti átta, number of contacts til hinar spælararnar per tíma, jamen, so eru tað bara hesar her 80 og heilt niður í 20 kontakttíðirnar. So bara 20 kontaktir millum spælarar ígjøgnum ein sovorðnan dyst, sum varir ein tíma. So hava okur eisini mált upp á kontakttíðina, tí tað betýðir eisini nakað, hvussu leingi ert tú í danger zone økinum, og hyggja okur at tí aftur trý móti trimum og átta móti átta, so síggja okur, at hetta er so miðaltøl, tíð per kontakt í danger zone, hvussu leingi ert tú inni í kontaktsonuni, ja, men so er talan um 1,1 til 1,4 sekund í snitt fyri tey ymisku spølini. So eitt, okur hava fáar kontaktir, tá ið mann spælir fótbólt. Mann er lítið í danger zone økinum, og tá okur hava danger zone øki, so hava okur eisini roknað, at hvis ein leikari rennur herfrá og hertil, og ein annar rennur inn í skýggið aftanfyri, so hava okur eisini roknað ta eksponeringstíðina. Og har fellur risikoin í mun til halveringstíðina hjá teimum dropunum, sum mann andar út. Eisini so, hvis okur hyggja at, ja, men hvar eru tær flestu kontakttíðirnar? Ja, men so síggja okur tað, at cirka 60 prosent av øllum kontaktum eru lægri enn 1 sekund. Og 80 prosent av øllum kontaktum eru undir 2 sekund. So okur hava eisini øgiliga stutta kontakttíð í teimum kontaktstøðunum, sum eru. Okur gjørdu so eitt annað studie her í Føroyum, sum okur sita og skriva nú saman, og her hevur Tórur Sjúrðarson og Eli Leivsson, tað eru teir, sum hava gjørt hetta studiið saman við nøkrum dønum. Og tað, sum okur síggja her, er, at okur hava prøvað hugt at, jamen, hvat so, hvis mann leggur venjingina øðrvísi til rættis? Tað vil siga, mann hevur tað vanliga spælið, sum okur kenna tað, har mann spælir upp á tvey mál, yvir fyri tekniskum spølum, har mann spælir á lítlum økjum, yvir fyri tað, sum okur kalla fyri koronaspæl. Og koronaspæl er, tá ið mann ger øvelsir, har mann tryggjar, at leikarin er í tryggari frástøðu. Og eg skal ikki vísa øll tey tølini, tað havi eg ikki tíð til, men okur síggja tey somu tølini við, at danger zone tíðin er øgiliga lág, spesielt tá mann hevur koronatíð ella koronaspælið. Men okur síggja eisini her, at tann kontakttíðin, sum er, hetta er tann koronamodifiseraða venjingin yvir fyri hinum báðum, so síggja vit, at øll tann kontaktin, sum er á vøllinum, og eisini tað, at tann kontaktin, har mann er andlit til andlit, hon er munandi lægri í tí koronamodifiseraðu venjingini í mun til restina. Men okur síggja generelt og yvirskipað, at hetta spælið, sum eitur fótbóltur, er eitt lutfalsliga trygt spæl, har frástøðan er ikki, ella har frástøðan millum spælararnar er stutt, har tíðin, mann er tætt upp á hvønn annan, er stutt, men eisini støðurnar, har mann er andlit til andlit, eru øgiliga, øgiliga begrensaðar. So tí meta okur at vera í tí støðu, at okur kunnu konkludera, at mann ikki kann kalla fótbólt fyri eina kontaktítrótt, sum kanska karate ella boksing, men sum tilvildarligt ella sporadiskt kontaktspæl. Og um ein spælari er smittaður, um ein spælari á vøllinum er smittaður við covid-19, jamen, so eru hinir leikararnir á vøllinum í miðal 45 sekund í vandastøðuøkinum. Og síggja eisini, at um ein spælari er smittaður í smáspølum, so er tíðin í danger zone økinum bara millum 30 og 120 sekund, og síggja, at tað eru fáar kropskontaktir, serstakliga hvis mann spælir á lutfalsliga stórum øki, og okur síggja eisini, at 80 ella 60 til 80 prosent av teimum kontakttíðunum, sum eru, eru umleið 1 til 2 sekund. Koronaspæl ella koronamodifiserað trening, har mann reorganiserar spælið eitt sindur fyri at kunna gera tað tryggari, fyri at begrensa kontakttíð millum spælarar, er munandi tryggari enn vanligt spæl og teknisk smáspøl. Og samanbera vit øll hesi úrslitini, so kunnu vit halda, meta vit okkum at kunna staðfesta, at fótbóltsvenjing er ein trygg venjingarmetoda, ein trygt venjingarspæl undir einari covid-pandemi, sum vit eru í nú, og serstakliga um blívur organiserað eitt lítið sindur øðrvísi. Bóltspøl, ítróttur, samvera millum fólk hevur ómetaliga stóran týdning fyri menniskjur, kropsliga, sosialt og sálarliga, og tí er hetta slagið av gransking viktigt, meta okur, fyri at mann kann koma við evidensbaseraðum tilmælum fyri at børn og vaksin og øll onnur stadigvæk sleppa at spæla. Takk fyri meg. Hey. Ja, eg eiti Bogi Hansen, komi frá Havstovuni. Og eg skal royna at útgreina, hví at tað er so heitt í Føroyum. Nú er tað kanska onkur, sum hugsar, heitt í Føroyum, maðurin má vera minst hálvsenilur. Men viss tit hugsa um, hvar á klótuni vit eru, so er tað faktiskt øgiliga heitt, heilt óvanliga heitt í Føroyum. Hatta er Koltur, sum tit kanska síggja, og Koltur liggur á 62 stigum norður, tað vil siga, liggur faktiskt væl norðan fyri suðurspískin av Grønlandi, Kappan. Men eg havi serliga hug at vísa tykkum eina mynd, sum eg tók fyri knappt 20 árum síðan. Eg slapp við einum rannsóknarskipi til Antarktis, og á vegnum steðgaðu vit við eina oyggj, sum eitur Signy. Tað serliga við henni er, at hon liggur næstan akkurát sama breiddarstig sum Føroyar, ella Koltur. Eitt lítið sindur nærri ekvator, so man kundi faktiskt rokna við, at har var væl heitari enn í Føroyum. Vit komu har, tá tað var hásummar á syðru hálvu, og soleiðis sær Signy út á hásumri. Og tað er ikki tí, at Signy er so øgiliga køld, tað er tí, at Føroyar eru heitar. Tað síggja tit millum annað á hesari myndini. Hon vísir miðalhitan, ella miðaltemperaturin, viss man tekur yvir fleiri ár í heimshøvunum. Har sum tað er reytt, har er tað heitt, tað er jú serliga nær við ekvator. Har sum tað er blátt, er tað kalt, tað er serliga nær við pólarnar sjálvandi. So eru nakrar linjur her, tað kalla vit isotermar. Tað ganga ígjøgnum støð, sum hava sama miðalhita. Og hyggja tit serliga at 5 gradir isoterminum her í Norðuratlantshavi, so síggja tit, at hann gongur langt norður um okkum og gongur norðarliga, eystarliga í Norðuratlantshavi, men vestanfyri í, ja, vestarliga í Norðuratlantshavi, har gongur hann nógv longur suðuri, sum tekin um, har er nógv kaldari. Og fara tit inn í Norðurstillahavið, so hava tit 5 gradir isotermin har, og í Suðurhøvum hava tit hann har. Leggja vit nú linjur ígjøgnum 60 stig, breiddarstig, so síggja tit nettupp hetta her. Einki annað stað í heimshøvunum finna tit so heitan sjógv, so nær við eitt póløki, so langt burtur frá ekvator. So jú, tað er heitt í Føroyum. Og orsøkin er heilt einføld tann, at vit fáa varma sunnaneftir. Hann kemur við heitari luft, altso heitur vindur, sum ber okkum heita luft, og hann kemur við heitum streymum, sum bera heitan sjógv við sær. So er so spurningurin, hvat er tað av hesum, sum virkiliga telur? Hvat er tað, sum stýrir? Ja, tað kunnu vit kanska finna út av við at hyggja eftir hesari myndini. Tann ljósabláa kurvan her, hon vísir ársmiðalhita í luftini. Faktiskt í luftini her í Havn, frá 1900 og fram nøkulunda til okkara dagar. Tann myrkabláa vísir hitan í sjónum innarliga við land, altso á landgrunninum, fyri tey árini, har man hevur mátað. Og her sær man nøkur ting. Fyri tað fyrsta, hav og luft fylgjast, ha? Hitin í havinum og luftini fylgjast, serliga viss man tekur yvir eitt sindur longri tíðarskeið. Men serliga, havið er heitari. So tað er ikki luftin, sum hitar havið, tað er havið, sum hitar luftina. So lat okkum hyggja upp á havið rundan um Føroyar. Hetta er ein mynd, sum er tikin úr fylgisveini, satellitti, langa fríggjadag 2003. Tey, sum minnast tann dagin, tey flestu av tykkum vóru kanska ikki fødd tá, men tey, sum minnast tann dagin, minnast, hvussu ótrúliga gott veður tað var. Har vóru nøkur fá skýggj, tað eru hesi her hvítu økini. Men annars var tað klárt ímillum Ísland og Skotland, so at satellitturin sá heilt niður á vatnskorpuna, og við at brúka infrareyða stráling mátaði hann hitan í øllum hesum økinum, og tað er tað, sum er víst við hesum litunum. Sjálvur, har er ein litskali, sum er her yvir Íslandi. Men altso, tað reyða er heitt, og tað bláa og violetta er kalt. Og so síggja tit nettupp hetta her, at tað er heitur sjógvur umgyrðir Føroyar í allar ættir, og hetta er faktiskt so at siga altíð tilfelli. Tí at vit hava heitar streymar, sum bera henda heita sjógvin fram við okkum. Her er ein streymur, sum gongur yvir tí skotsku hellingini, og hann fær eisini sjógv uttan úr havi, heitan sjógv. Tað er tann syðra greinin, sum fer suður um Føroyar. Men tit síggja, nokk so nógv fer norður um Føroyar. Har er ein grein, sum fer næstan allan vegin til Íslands, áðrenn hon bendir suður á aftur. So er ein nokk so hørð grein eisini, sum rennur yvir hellingini norðan fyri Rockall-Hatton-grunnin. Ger eitt lítið rend her suður í rennina millum landgrunnin og Føroyabanka, sum liggur her. Og so mitt í millum hesi her hava vit spakari rák. So meir ella minni alt hetta heita havøkið samlast í einum streymi norðan fyri Føroyar, sum er tann norðara greinin og sum vit kalla Føroyastreymin. Og tit síggja tað, at hann kemur heilt inn í móti landgrunninum, bæði vestanfyri og norðanfyri, og faktiskt eisini eystanfyri, tí at Føroyastreymurin sendir eina grein suður í hesa rennina millum Føroyar og Hetland. So hetta er tað, sum ger, at tað er so heitt í Føroyum. Hasin streymurin her, Føroyastreymurin. So kunnu tit kanska siga, ok, er nakað nýtt í tí? Fyri eg lærdi tað í barnaskúlanum fyri, eg veit ikki, 60, 70 árum síðan, at tað var Golfstreymurin, sum gjørdi Føroyar so heitar. Nú vita vit sjálvandi nokk so nógv meir um, hvussu hesir streymarnir ganga. Men høvuðsspurningurin, og tann spurningurin, sum eg ætlaði kanska at tosa mest um, tað er, hví hava vit hetta her? Ella sagt upp á ein annan máta, hvør er drívkraftin? Tí at tað er ein heilt óvanligur streymur. Og her kundi mann jú hugsa sær, at tað mundi vera vindurin, tí at vanliga hava vit útsynning. Og vindurin, hann ávirkar ta syðru greinina. Mann sær til dømis, at hon vanliga er harðari um veturin enn um summarið. Men hann ávirkar einki serliga nógv ta norðaru greinina, altso Føroyastreymin, sum er tað, sum egentliga vermir Føroyar. So tað er ikki vindurin primert. Men tað eru tvey onnur veðurfyribrigdi, tað er regn og tað er kuldi. Og tað ljóðar nokk so løgið. Men lat okkum hyggja at hesum havøkinum rundan um Føroyar. Eg veit ikki, hvussu væl tit síggja tað, men har eru ymiskir bláir litir, teir vísa botndýpi. Tey myrkabláu økini eru djúp, tey ljósabláu er grynnri. Føroyar hava vit har, og tit síggja, at Føroyar liggja á einum undirsjóvarryggi, sum gongur úr Grønlandi yvir Ísland og Føroyar til Skotlands. Og norðanfyri hava vit so eitt veldigt havøki, sum eisini er heilt djúpt. Tað er næstan sum eitt veldigt baðikar, ið liggur norðanfyri okkum, og vit liggja á tromuni. Og niður í hatta baðikarið regnar so ein øgilig rúgva av vatni. Tað kemur bæði sum regn og kavi beint niður í havið, men eisini tað, sum rennur á land, til dømis í Siberia, rennur út í teimum siberisku áunum og eisini úr Norðuramerika. So har kemur ein rúgva av reinum vatni, ella ferskvatni, viss tit vilja kalla tað tað, niður í hatta havøkið, og tað má sjálvandi út. Viss ikki tað slapp út, so vildi alt havøkið jú fyrr ella seinni blivið feskt. Og av tí at jørðin melur runt tann veg, sum hon melur, so fer tað út vestarumegin, báðumegin Grønland. Men á vegnum út blandast hetta her reina vatnið við sjógv. Soleiðis at tá ið tað kemur út úr hesum arktiska økinum, so hevur hvør rúmmetur av reinum vatni faktiskt blandað einar 10 rúmmetrar av sjógvi uppí, sum hann so dregur við sær út. Og tann sjógvurin má sjálvandi koma inn onkustaðni. Og hann kemur aftur, tí at jørðin melur, sum hon ger. Hann kemur inn í eystaru síðu, altso fram við okkum. So regn og avfall eiga ein part av forkláringini, men tað er nokk tann minni parturin allíkavæl. Forklárar kanska ein triðing av tí heita sjógvi, sum kemur fram við okkum. Teir tveir triðingarnir, teir koma faktiskt av kulda. Tað, at luftin norðan fyri okkum er so køld, ger, at hon kølir sjógvin í vatnskorpuni, og tá ið hann blívur nóg kaldur, so blívur hann tungur, altso fær størri evnisvekt, søkkur og fyllir alt hetta baðikarið norðan fyri upp við ísakøldum sjógvi, sum so pressar sær veg út ígjøgnum tey djúpu skørini í undirsjóvarrygginum. Umleið helvtin fer ímillum Grønland og Ísland, og tað mesta av restini fer eystur um Føroyar og so gjøgnum hesa djúpu rennuna millum Føroyar og Føroyabanka. Men tá ið tit hava eitt støðugt útrák av djúpum sjógvi í neðra, ja, so má nýggjur sjógvur koma inn eisini. Og tað er Føroyastreymurin. Fyri at síggja, hvussu hatta virkar, so hugsið tykkum, at tit gera ein skurð tvørtur um ryggin, allan vegin niður ígjøgnum sjógvin, og hyggja inn frá síðuni á. Luftin kølir sjógvin í vatnskorpuni, so hann verður tungur, søkkur, fyllir baðikarið upp við ísakøldum sjógvi, langt upp um tromuna, og so fossar hann út í neðra. Men viss einki annað hendi, so vildi jú bara blivið minni og minni sjógvur norðanfyri, og tað vil siga, at vatnskorpan hevði so farið niðureftir. Men so skjótt sum vatnskorpan begynnar at hella tvørtur um ryggin, ja, men so fer vatnið í erva at renna omaneftir, akkurát sum í einari á. Og tað er høvuðsorsøkin til, at tað er so heitt í Føroyum. So viss tú vilja skera tað út í papp, so er tað heitt her, tí at tað er kalt her. Men ok, altso. Tað er, sum tit vónandi hava skilt, bara ein partur av forkláringini. Hatta var høvuðssøgan hjá mær. Eg havi líka hug at leggja eitt afturat. Hetta er aftur hitin í Havn, í luftini, men nú er tað heilt aftur frá, at mann begynti at máta tað her í 1873. Og so er tað nú ikki sjálvur hitin, men avvikið frá miðal fyri hatta tíðarskeiðið 81 til 2010. Tit síggja, at í byrjanini var tað kaldari enn miðal, hesi seinnu árini er tað heitari enn miðal. So ikki bara tað er tað heitt í Føroyum, tað er faktiskt eisini blivið heitari. Og hvis vit samanbera við miðalhitan fyri jørðina sum heild, so hevur hann faktiskt havt nøkulunda somu gongd. Og eg gangi út frá, uttan at kunna prógva tað, at forkláringin uppá, at tað er heitari í Føroyum nú, enn tað var fyri 100 árum síðan, er tann sama, nemliga tað, at vit menniskjur koyra so nógv CO2 og onnur evni út í luftina, sum ávirka veðurlagið hjá okkum. Men tað er ein onnur søga, sum eg skal lata liggja nú. Takk fyri. Góðan dagin, eg eiti Maria Skoglund Petersen, og eg eri lektari her á Setrinum, og so eri eg granskari á deildini fyri arbeiðs- og almannaheilsu. Eg fari at snakka eitt sindur um andevnisgerð hjá koronasjúklingum. Hvis vit byrja eitt sindur við immunskipanini, jamen, tað er jú verjuskipanin hjá kroppinum móti virus og bakterium. So tá man verður smittaður til dømis við korona, so verður andevni framleidd, sum royna at berja niður ella týna virusið. Hetta tekur vanliga 2 til 12 dagar. Tá vit snakka um korona, so vísir tað seg, at tað liggur millum 5 og 7 dagar. Og tað er tað, vit kalla inkubatiónstíðina. Men hvat er tað, sum hendir, tá ið man verður smittaður við korona? Eg havi gjørt tað sindur skematiskt her. Vit hava ofta sæð hendan her figurin av korona, hvussu tað sær út. Her eru hesar kallað spikes, ella pílarnir uttarsíðuni, og tað er tað, tær brúka til at binda seg til kyknurnar og smitta tær. Tað, sum so hendir, tað er, at kroppurin, hann svarar aftur við at framleiða hesi andevnini, og andevnini her beint hava eitt serligt skap, sum binda til spikes og gera virusið óvirkið. Men tað, sum er serligt við andevnum, tey binda til spesifikt, til serlig antigen, og antigen, tað er partar av virusinum. Tað vil siga, at viss tú hevur andevni móti influensa, tað virkar ikki móti korona og umvent. So tað er serligt í mun til, hvat tað er fyri sjúku, vit snakka um. Tá vit so snakka um kanningar av korona, so snakka vit um tvey ymisk ting. Vit snakka um podingina, sum er kanning av virusinum. Og tað, viss man sigur tað ordiliga fýrakantað, so vísir tað, um tú hevur virkið virus, um tú ert sjúkur. Tað vísir bara tað, at man kann gott testast aftaná, viss man, tá man blívur frískur, at man hevur restir av virus. Men yvirordnað fýrakantað, tað vísir, um man hevur virkið virus. Meðan hin parturin, andevni, tað sum vit fara at snakka um í dag, tað vísir, um tú hevur havt andevni, og tað verður gjørt við einari blóðroynd. Og grundin til, tað er viktigt at vita, tað er, viss vit hyggja eftir hesari myndini her beint, vit hava eftir X-ásini, so dagar aftan á sjúkueyðkenni, og upp eftir so er mongd. Og vit síggja við 0 til tá ið sjúkueyðkennini byrja. Man verður smittaður, og so upp, so smittar virusið, og tú fært eina hægri mongd, inntil tú ert ordiliga sjúkur, og so gongur tað niður. Men samstundis sum tað gongur niður, so byrja andevnini at verða framleidd, og tey økjast. So tað vil siga, at tað er týdningarmikið, tá, viss tú ert innan fyri tað grøna, tann fyrsta partin av grafinum her, so viss tú vilt testa, viss tú podar teg, so vilt tú hægst sannlíkt vera positivur, men kannar tú teg fyri andevni tá, so verður tað allarhelst vera negativt, tí at andevni er ikki blivin produseraði tá. Og tað mótsatta støðan er aftaná. Tá ið tú ert vorðin frískur, jú, tað ber til, at podingin er positiv, men tað er nógv størri sannleiki fyri, at andevnistesturin er positivur. Og tí er tað viktigt, at man sum hyggur, hvat er tað fyri nakað, vit snakka um, tá vit snakka um poding, og tá vit snakka um andevniskanningar. Hvussu verður so kannað fyri andevni? Í Føroyum hava vit brúkt eitt kommersielt kit, sum eitur Wantai, og tá mátar man totalandevni. Tað er ein kvalitativur testur, sum sigur ja ella nei, um man hevur havt sjúkueyðkenni. Nei, um man hevur havt korona. Tað, sum vit koma at síggja til, vit fáa nøkur tøl út, sum vit eisini kunnu arbeiða eitt sindur við, men produsenturin ella framleiðarin sigur, at tað er ein kvalitativur testur. Og allar hesar analysurnar, tær eru so gjørdar á Heilsu fyri Starvsstovuni. Og eg havi gjørt eina myndarøð her beint, eg vísi, hvussu tað gongur fyri seg. Og fyrsta myndin her beint, tá verður blóðroyndin tikin, so tekur man og sentrifugerar hana, soleiðis man koyrir tað reyða niðast, og man hevur serum ovast, og tað er í seruminum, at andevnið er. Tað pláta, sum liggur her, men hatta er tann pláta, man kennir, nei, sum man keypir, og á henni er so covid-19 antigen. Tað er so ikki virkið, men tað er á frá produsentinum. So koyrir man so serumið frá persóninum, sum man tekur blóðroynd, koyrir á hesa her plátuna. Og er andevni í prøvanum, ja, men so binda tey til antigenið á plátuni. Aftan á tað koyrir man so eitt nýtt andevni til, altso eitt keypt andevni, sum er enzymmerkt. Og í so fall at prøvin er positiv, tað vil siga, at andevni er í, ja, men so broytir væskan lit til blátt her beint. Tað næsta, sum hendir, tað er so hetta, sum er nakað praktiskt, at man koyrir sýru í fyri at stoppa reaktiónina, sum ikki blívur við at ganga fyri seg, og so broytir tað seg til gulan lit. Plátan verður so koyrd inn í hesa maskinuna her beint, hetta tólið, sum lesur litstyrkina ella absorbansin, og úrslitið kemur so út sum eitt tal. Vit kalla tað eitt OD-virði, eg veit ikki ordiliga, hvat tað stendur fyri, men tað kann vera millum 0 og 4. Og so hevur man sett eitt mark, og er talið yvir, tað talið, sum man fær yvir tað, ja, men so sigur man, at man hevur dannað andevni. So tað vil siga, jú sterkari lit, jú størri reaktiónir hend, jú meira andevni er har, og so vilt tú so eisini fáa hægri tal. So hetta er akkurát sum, hetta er tað, sum verður gjørt. Men hvat er tað so fyri verkætlanir, har vit hava kannað hetta her? Vit hava faktiskt gjørt í trimum ymiskum verkætlanum. kallað koronaverkætlanin. Hetta, vit snakka bara um fyrstu bylgju, tí tað er tað, sum vit hava nátt at gjørt liðugt. Har eru øll við positivari PCR-test, altso positivari poding, bjóðað at luttaka. Øgiliga nógv luttóku, 169 luttóku, tað svarar til 90 prosent av teimum, sum fingu tað staðfest. Og bara sum viðmerking, tey verða bjóðað til nýggja kanning beint nú í 6 mánaðar. Vit hava fleiri, sum hava tvær royndir, og so aftur 12 mánaðar fyri at fylgja gongdini. So hava vit eisini havt Skuggadalskanningina, har 1500 tilvildarligir føroyingar blivu bjóðaðir, og tað varð gjørt her aftur í apríl. Og so hava vit eina triðju verkætlan, hon kallar Viðmælt sóttarhald. Tað er øll tey, sum av landslæknanum vóru biðin um at fara í sóttarhald, tí at tey høvdu havt samband við onkran, sum havt korona. Og har var tað soleiðis, at landslæknin, hann sendi brøv út vegna okkum og bóðu fólk um at kontakta okkum aftur, granskarar, viss nú tey vildu luttaka. Og vit fingu so 604 luttakarar. Bara fyri at vísa eina tíðarlinju her beint. Vit byrjaðu, tá fyrsti tilburður var staðfestur í marsmánað, og longu seint í apríl byrjaðu vit kanningarnar. Tað, sum man minnast til, tað er, áðrenn man yvirhøvur kann fara í gongd við sovorðið, skal man bæði hava loyvi frá Vísindasetursnevndini, Dataeftirliti og fígging. Alt tað náddu vit innan fyri hálvannan mánað, tí at instansirnir vóru klárir til at handla skjótt, og vit sjálvi handlaðu skjótt. Men tað setir okkum í eina serliga støðu, tí við tað, vit vóru so tíðliga upp á tað, so eru vit faktiskt við í tí altjóða granskingarhøpinum, tí at tað manglar øgiliga nógv vitan, og vit kunnu vera við til at bidraga við vitan, sum man kanska ikki kann aðrastaðni, tí vit fylgja teimum, sum Marnar snakkaði um fyrr í morgun, at vit fylgja teimum so tætt, vit hava nógva vitan. So hetta er bara fyri at vísa, hvat tað er, vit gera. Nú koma vit í fyribils úrslit, og hesi eru sera fyribils. Eg havi sitið og arbeitt við teimum hesa vikuna, men eg haldi, tey eru rættiliga áhugaverd. Viss vit taka her beint fyrst, her er eitt sindur beskriving av, hvussu bólkurin er. Her vóru 168 luttakarar við, 54 prosent vóru kvinnur, miðaltalið var 41 ár. Av teimum 168 vóru 187, sum høvdu positivan andevnistest, tað vil siga, tey høvdu framleitt andevni. Tað er 99 prosent, 99,4 prosent. Tað er rættiliga nógv. So viss vit hyggja at teimum, sum vóru viðmælt í sóttarhaldi, har luttóku 603, eitt sindur fleiri kvinnur. Miðalaldur var 36, men har vóru 36, sum høvdu positiva andevnis-, nei, 32, orsaka, 32, sum høvdu positivt. Og tað vil siga, hetta eru jú fólk, sum ikki vita, at, altso, tey figurera ikki í teimum almennu tølunum. Og tað svarar so til 5,3 prosent. Og hyggja so eftir Skuggadalskanningini, har funnu vit seks við positivari andevniskanning, og tað svarar so til 0,6 prosent. So her er ein vissur munur á, sum man eisini vildi vænta. Viss vit hyggja eftir, er so ein sjúkueyðkenni, tað eru tey, sum hava rapporterað, at tey hava upplivað sjúkueyðkenni. Tey allarflestu koronasjúklingar hava upplivað okkurt slag av sjúkueyðkenni. Tá vit ringdu svar út til øll hesi 32, spurdu tey um teirra sjúkueyðkenni. Har vóru 44 prosent av teimum, sum kundu siga, at tey høvdu verið sjúk ella følt at sær, og helvtin frá teimum Skuggadalskanningini. Viss vit so hyggja eftir tølunum, sum tólið jú lesur, hesi absorbansurin, sum kemur út, tá hava tey koronasjúklingarnir hava miðal 3,24, tey, sum eru viðmælt sóttarhald, hava nøkulunda tað sama, sindur hægri, 3,53, meðan tey, sum eru í Skuggadalskanningini, hava 0,69. Og hetta er sjálvsagt bara tey, sum vóru positiv, sum vóru yvir hetta her markið, sum man sigur, at tey hava tann andevni. So, viss man vísir upp á annan máta, her deila vit tað í bólkar í mun til, um tey hava lág virðir, miðal ella høg virðir. Og her síggja vit, at øll tey í Myrkadalskanningini, tey hava lág virðir, meðan tey í korona- og sóttarhaldskanningini hava antin miðal ella høg virðir. Tað vil siga, alt annað líka, viss vit kunnu brúka tølini til, at tey hava dannað fleiri andevni. Men viss vit hyggja eftir, viss vit, nei, vit hava for skjótt. Vit síggja faktiskt tað, at tey frá sóttarhaldskanningini hava fleiri av teimum, signifikant fleiri av teimum liggja í tí bólkinum við høgum andevnum. So viss vit taka saman um, vit síggja tað, at øll frá Skuggadalskanningini høvdu lág, vóru í bólkinum við lágum andevnisvirðum. Og viss man samanber koronasjúklingar við teimum frá sóttarhaldi, ja, men so liggja tað fleiri, sum hava hægri virði í sóttarhaldskanningini. Men viss vit hyggja at tølunum, miðaltølunum, so er tað ikki signifikantur munur. Men so er tann stóri spurningurin, sum vit verða spurd, sum samfelagið spyr, øll spyrja um tað. Er man so mótstøðuførur, tá ið man hevur andevni móti COVID-19? Hvussu leingi er man tað? Og hvussu leingi heldur kroppurin fram við at framleiða andevni? Vit vita tað ikki ordiliga enn. Tað er gransking í gongd við tað. Tað er ikki nógv publiserað, eg fari at vísa tykkum seinni. Men vit hava eisini møguleika at koma við okkara boð upp á hetta her, tí vit gera hesa kanningina, har vit bjóða fólki at koma inn aftur. Og tað vil eg vísa tykkum eitt sindur her. Vit hava frá fyrstu vikuni, tá vóru 97, sum høvdu tikið tvær blóðroyndir, tvær blóðroyndir. Og tað vil siga, vit høvdu kunnað kannað andaevni tvær ferð. Og tað fyrsta blóðroyndin var tikin í miðal tríggjar mánaðir eftir sjúkueyðkennini, altso frá 39 dagar til 153. Og tann seinna, hon var tikin sirka hálvt ár, altso tað er frá 141 til 220 dagar. Hvis vit hyggja at miðaltølunum, altso tølini sum komu út, so síggja vit tað, at miðaltalið við fyrstu blóðroynd, tað er 3,28, og til seinni er tað 3,59. Tað er eitt sindur hægri seinni, tað er ikki signifikant munur. Hví vit síggja tað her, tað mugu vit kanna víðari. Hetta er øgiliga fyribils úrslit, og man má meira inn í dýpdina. Vit síggja annað sera áhugavert. Her hava vit ein graf, prosent er í y-ásini, og x-ásini er munurin. Tað vil siga, vit taka tað fyrsta talið minus tað seinna talið frá tí seinnu blóðroyndini. Viss tú hevur eitt negativt tal, tað merkir so tað, at tú hevur hægri virði við seinni blóðroynd. Positivt tal hevur tú so, er tað so umvent. Og vit síggja faktiskt tað, at 44, tað vil siga helvt um helvt hava hægri virðir við seinni roynd, og helvt um helvt hava lægri. Vit verða noydd til at hyggja eftir hesum nærri. Men tað, sum vit øll kunnu staðfesta her og nú, tað er, at øll hava framhaldandi andaevni aftan á seks mánaðir, og eingin av teimum er farin serliga langt niður, so vit eru stadigvæk rættiliga høgt uppi. Tað, sum vit kanna just her, tað er totalt andaevni, so tað, sum vit mugu víðari, tað er at hyggja eftir, um man býtir tað í bólkar, um hvat er fyri slag av andaevnum, tað fara vit í gongd við. Eisini í mun til aldur, kyn og hvussu teirra sjúkueyðkenni hava verið. Tað skulu vit altíð í gongd við, so at fáa hugt meira eftir data. Men hetta er í øllum førum tað, sum vit síggja nú. So, viss vit taka fyribils niðurstøðurnar, vit sóu tað, at øll enn høvdu andaevni aftan á seks mánaðir, summi høvdu hægri og summi høvdu lægri. Og tað fara vit so fylgja, halda fram við at fylgja. Tað frá fyrstu bylgju, har verður tað tikið, vit hava tikið tveir prøvar, og tey verða bjóðað aftur aftan á 12 mánaðir. Tí seinnu bylgjuni, har hava vit verið skjótari úti, so har hava vit beint aftan á, at tey koma á sóttarhald, so verður tað bjóðað aftur tríggjar, seks og 12 mánaðir. Og tríggjar mánaðir, tað er sirka til jóla. Allir koronasjúklingar uttan ein høvdu framleitt andaevni. Hví tann eini ikki hevur, tað kunnu vera fleiri forkláringar upp á tað. Tað kann vera, at viðkomandi ikki hevur framleitt andaevni. Tað kann vera, at tað viðkomandi hevur verið falskt positivur, hann veruleikanum ikki hevur havt korona, ella tað, at andaevnis, at har er nakar óvissa við andaevniskanningini, sum ger tað, at hann verður negativur. Tað vita vit ikki. So er 5 prosent, umleið 5 prosent av teimum, sum vóru í sóttarhaldi, høvdu andaevni móti korona. Sjálvandi vildi man vænta eitt hægri tal har enn í Myrkadalskanningini, tí hesi eru í einum størri vandabólki, tí tey hava havt samband við onkran, sum hevur havt korona. Men yvirordnað, hesi telja ikki við í teimum almennu tølunum, so tað er eitt sindur hægri enn tað, sum man hevði, sum verður alment úti. Viss vit taka eitt sindur til altjóða gransking, her øgiliga fáar kanningar hava hugt eftir andaevni yvir tíð. Í Íslandi er ein kanning gjørd, har eru umleið 1000 fólk við. Har sær man, aftan á fýra mánaðir hava øll nøkulunda sama nivo av andaevni. Tað svarar jú faktiskt til tað, sum vit hava sæð. Og so er ein kanning her beint í Science, hon er úr USA. Har sær man frá fimm til sjey mánaðir aftan á sjúkueyðkenni, har hava tey stadigvæk rímiliga stabil nivo. Og tann seinasta kanningin, sum har bara umleið 70 fólk eru við, har sær man eina niðurgongd aftan á tríggjar mánaðir, og tað er serliga hjá teimum, sum hava veik sjúku, høvdu havt veik sjúkueyðkenni. So man kann siga, at viss hetta er tað mesta, sum er úti, so kunnu vit jú eisini vera við betri, at tá vit koma út við okkara úrslitum, tá, og tað eru ikki so nógvir bólkar, sum gera hetta her, og so her kunnu vit eisini vera við nokk so, kanska, timely, altso til tíðina. Tað einasta av okkara, sum er almannakunngjørt, tað er Skuggadalskanningin. Viss vit minnast, har var seks út av 1075 var positiv, tað svarar til 0,6 prosent. Viss man so koyrir tað aftur á, hvussu nógv fólk eru í Føroyum, so svarar tað sirka 313 persónar. Og viss samanbera tað við tað talið, sum er offisielt, tað er 187, ja, men so er hetta, tað er væl hægri, men tað liggur nøkulunda, tað tykist ikki vera nógv fólk úti í samfelagnum, sum ganga, hava havt korona og ikki vitað av tí. So eg haldi, niðurstøðan kann vera tað, at skipanin við nógvum kanningum, sóttarhaldi og smittuuppsporing tykist at virka. Heilt endans, hví hevur tað týdning? Hví vilja vit vita andaevni og alt tað her? Ja, men tað hevur týdning at vita so nógv sum gjørligt um andaevni móti korona. Vit mugu vita um, og hvussu góða verju COVID-19 andaevnini geva, og kanska serliga hvussu leingi. Er tað ávís ting, sum ávirka tað, aldur, kyn, er tað serligir bólkar, sum har tingini eru annarleiðis? Tað er eisini viktigt í mun til menning av vaksinum. Og so kann man eisini siga, at tað hevur týdning her heima í mun til átøk og hvussu vit eiga at handfara COVID-19. Tað hevur nógv at siga, um man er immunur ella ikki, hvussu man so skal fyrihalda seg, til dømis tá man kemur inn til landið, ella hvis man verður smittaður av nýggjum, ella hevur samband við onkran. So eg haldi tað, at tað sum krevst nú, tað er, at tíðin gongur eitt sindur, og meira gransking er neyðug fyri at koma nærri at einum svari. Hetta er samstarv millum teir allarflestu granskingarstovnarnir, sum arbeiða innan fyri hetta her, og fígging er bæði innlendis, men eisini útlendis fígging. Takk fyri. Góðan dagin. Eg eiti Sólvør Henriksen. Eg arbeiði sum leiðari á Føroyadeildini á Landsbókasavninum. Og mín framløga, hon eitur Tá Føroyar stongdu, persónligar lýsingar. Og hon er um innsavnan, sum vit høvdu á Landsbókasavninum í vár, í samband við, at samfelagið læt aftur, í samband við korona. Og Føroyadeildin, ella Feroica, hevur til uppgávu at savna, skráseta og varðveita føroyskar bókmentir og alt, sum er skrivað av bókmentum um Føroyar og um føroyingar. Og tað er bæði talgilt og prentað tilfar. Og tað kann vera bøkur og tíðarrit og smáprent og tónleikur, og vit heinta eisini heimasíður inn. Og so hava vit eisini handrit, sum er savnað inn, og handrit, tað er tilfar, sum ikki er útgivið. Tað kann vera til dømis brøv ella dagbøkur, og vit hava ymiskt tilfar frá føroyskum rithøvundum, men vit eru eisini áhugað í at fáa tilfar frá tí vanliga føroyinginum. Tað kann vera brøv ella dagbøkur, so vit kunnu lýsa nútíðina, og endamálið við at heinta hetta inn, sum, endamálið við at heinta tað tilfar inn, sum vit gera, tað er fyri at varðveita ein part av mentanararvinum. Og mentanararvin kann man brúka til at gera sær eina ímynd av, hvussu tað var í fortíðini, men eisini, viss vit hugsa út í framtíðina, at kunna heinta nútíðina inn, so tey kunnu gera sær eina ímynd av, hvussu tað er at vera í Føroyum í 2020. Og akkurát 2020, tað er eitt serligt ár, kunnu vit gott siga. Viss vit hugsa víðari frá mentanararvssjónarmiðinum, so kann tað hugsast, at um nøkur ár úti í framtíðini, so verður tað áhugavert at granska, ella kanska gera onkra útgávu, ella onkra framsýning um hetta her serliga árið, har ið korona hevur herjað í Føroyum, og bæði tað føroyska samfelagið og verðin sum heild er lukkað niður. Skúlar stongdu, og barnagarðar stongdu, og ferðasamband við útheimin var at kalla einki, og vit tosaðu um karantenu og fylgja tilmælum og spritta hendur, og korona fylti nógv í miðlunum. Og so kann tað hugsast út í framtíðini, so fer tað at kanna, men hvussu ávirkaði hetta, tað sum hendi í samfelagnum, hvussu ávirkaði tað fólkini, sum búðu í Føroyum tá? Hvussu var at liva í 2020? Og so hugsaðu vit um, hvussu kunnu vit savna nakað inn, sum kann geva innlit, og so fólk kunnu skilja okkara lív í hesi serligu tíð. Og tað er ymiskt, hvat ið mentanararvsstovnar hava gjørt runt um í verðini. Men vit valdu so at lýsa á heimasíðuni í marsmánað, at fólk vóru vælkomin at lata dagbøkur inn. Vit fingu umleið 35 dagbøkur inn, millum annað frá skúlaflokkum eisini. So vit hava eisini fingið eygnavitni til nútíðina frá teimum ungu, og takk fyri tað. Men fyri nøkur kann tað eisini vera møtimikið at fáa eina blanka síðu og so sjálv skula fylla út, hvat man skal gera og hvat fyri tankar man hevur. So vit valdu eisini at leggja eitt spurningablað út á heimasíðuna, eina kvalitativa spurningakanning. Har vit orðaðu spurningarnar soleiðis, at vit kunnu, teir gjørdu til soleiðis, at vit kunnu hjálpa fólki til at byrja at skriva, hvat tey gera og hvat fyri tankar tey hava um tíðina. Og spurningablaðið var gjørt á, er skrivað á føroyskum, so kravið er bara, at tú skalt skilja føroyskt, og svørini, sum eru komin inn, eru bæði á føroyskum og donskum. Og tað eru eisini føroyingar uttanlands, sum hava svarað. Og tað komu 388 svar inn, og svørini eru dulnevnd, og tað er alt í lagi sambært við dátueftirlitinum, og tilfarið er vegna persónsviðkvæmar upplýsingar, so er tað bert atgongi til gransking, ella til framsýningar, ella útgávur, og man skal senda eina skrivliga umsókn til landsbókavørðin, sum tekur støðu í hvørjum einstøkum føri. Viss vit hyggja eitt sindur eftir spurningablaðnum og svarunum, teir fyrstu spurningarnir, tað var kyn og aldur, og tað vísti seg, at tað vóru nógv flest kvinnur, sum svaraðu, tað var yvir 80 prosent. Og aldursmessigt, so var tað, tey flestu vóru 41 til 50 ár, men eisini nógv svarað, sum vóru 31 til 40 og 51 til 60. Og tað er eitt kvalitativt spurningablað, so eisini triði spurningur var, hvussu nógv eru tit heima? Har valdu vit eisini, at fólk kunnu svara sjálv, ella sjálv seta orð á. Til dømis, so vit vita, at fleiri eru fólk, sum eru skild, kanska eru børnini, sindur ymiskt, hvar børnini búgva, og fleiri svaraðu eisini vegna deilda samveru, so vóru kanska onkuntíð vóru tey fimm fólk í húsarhaldinum, onkuntíð vóru tey tvey fólk. Og kanska ymiskt, kanska børn ikki høvdu fastan bústað, og onkur sum svaraði var til skips. Men tey flestu svaraðu so, at tey vóru fýra fólk í húsarhaldinum. Næstmest, at tey vóru tvey fólk. Og so var tað umleið 40 fólk, sum svaraðu, at tey vóru einsamøll hesa tíðina, ella búðu einsamøll. Eg havi valt at velja nøkur dømi upp á svar út, sum tit eru vælkomin at lesa eisini. Og fjórði spurningur er: Hvussu ávirkar koronafarsóttin tín gerandisdag? Lýs gjarna, hvussu tú hevur tað og hvussu tú kennir teg. Og ein svarar so: Eg eri nógv inni, men royni at ganga túr fyri at fáa fríska luft. Hugsi um onkur av okkum blívur sjúkur, ella um mann er komin til at smitta onkran. Alt er so óvist. Og gjøgnumgangandi svara fólk, at tað er ein einslig tíð, tí tey fáa ikki vitjað fólk, og tey fáa ikki vitjan av familju og vinum. Og nøkur eru ógvuliga ørkymlaði um, at tey ikki fáa vitjað tey eldru. Tey siga eisini, at tey eru strongd, tí at framtíðin er so óviss. Nøkur svara, at tey ræðast fólk, tá tey fara til handils. Og so er tað eisini fleiri, sum fortelja um arbeiðið. Og fimti spurningur er nemliga: Lýs títt arbeiðs- og lestrarlív hesa tíðina. Og onkur svarar so, at tíðin er alt annað enn ein produktiv lestrarlív, men tað er annars sindur ymiskt. Tey flestu svara annars, at tey arbeiða heima, og tað er ringt at arbeiða heima, tí tey hava børnini heima. Og børn, tey fáa kanska ringa samvitsku, tí tey halda, at børnini blíva forsømd, og at tey skulu brúka tíð at gera skúlating við børnunum. Og onnur nevna, at tey eru send til hús, og tey fáa ikki arbeitt. Og onnur siga, at tey skulu út á arbeiðsplássið, og har er tað aftur nøkur, sum siga, at tey stúra, tí tey ikki fáa farið til arbeiðis. Sætti spurningur er: Hevur tú broytt atferð? Til dømis, eru tínar rørslur broyttar? Keypir tú øðrvísi inn, enn tú plagar? Hvussu bert tú teg at í gerandisdegnum? Og summi siga, at tey eru ikki so ofta til handils, men tá tey so fara til handils, so keypa tey nógv inn, og tey royna kanska at stuðla lokalt. Og ein sigur: "Eg røri meg slett ikki, eg keypi barnavinarligan mat, heilt øðrvísi enn vanligt. Kenni meg avbjóðaðan ella stressaðan." Og summi svara, at tey ganga fleiri túrar enn vanligt og venja heima, men tey siga eisini, at tey eta meir, eta meira søtt og hugga saman við børnunum, keypa bomm til børnini. Og nøkur nevna so, at tey gera minni og venja slett ikki, og tey fáa ikki hugsavnað seg til at gera nakað. Og onnur siga so aftur, at tey liva sum vant. Áttandi spurningur: Hvat er tín meining um samfelagið, sum tað er beint nú, um myndugleikar, miðlar og fólk sum heild? Onkur sigur, at fólk eru, øll eru ørkymlað, ivandi, spyrjandi, eingin veit nakað. Men øll umskipa og tillaga seg so gott tey kunnu. Tað er fantastiskt. Og yvirhøvur er tað ójavnt, hvat fólk halda um myndugleikarnar. Summi halda, at teir handla rætt, og at fólk akta væl tilmælini. Og onkur nevnir, at fólk stóðu væl saman í byrjanini, men sum tíðin gongur, so byrja fólk at blíva meira líkaglað. Og onnur meta, at tað er ógvuliga ógreitt, hvat myndugleikarnir siga. Tey vita ikki, hvat tey skulu og ikki skulu gera. Onkur nevnir, at fólk brúka Facebook til at øsa seg inn á hvønn annan. Og viðvíkjandi fjølmiðlum, so siga nøkur, at tað er for nógv av tí góða við, ella korona fyllir for nógv í fjølmiðlunum, tað skapar ótta. Onkur annar nevnir, at miðlarnir nú eru blivnir meira áhugaverdir. Og onkur nevnir sum heild, at so er samfelagið bara, tað heila er bara blivið for nógv av tí góða, tí tað eru so fá, sum eru sjúk. Og onnur halda, at vit klára okkum væl sum samfelag. Níggjandi spurningur er: Hvussu hugsar tú, at tín framtíð fer at síggja út eftir koronafarsóttina? Onkur nevnir, at framtíðin verður døpur, onkur nevnir: Eg hopi, eg enn havi lív, arbeiði og foreldur. Onkur nevnir, at tey fara at royna at brúka meira tíð saman við ommum og abbum, og royna at brúka meira tíð saman sum familja, royna at koyra í lægri giri. Og onnur hugsa um tað fíggjarliga og stúra fyri framtíðini, fíggjarliga sæð. Og onnur halda, at tað heila fer at koyra aftur sum vanligt. Tí at vit eru, Ja, altso nokk so vanlig. Lívið er upp og niður, og vit duga ótrúliga væl at gloyma og koma víðari, heldigvís. Tíggjundi spurningur, tað er, um fólk høvdu nakað at leggja afturat. Og tað vóru faktiskt nokk so nógv, sum høvdu okkurt at leggja afturat, og yvirhøvur hava fólk kanska givið nokk so nógv, svarað nokk so grundiga og givið umfatandi svar, og tað er gott fyri okkum, sum fáa nógv data inn. Men tað kann eisini vera, at tað vísir, at tað verður ein tørvur, at fólk dulnevnt hava kunnað sagt frá, hvussu tey hava tað og hvat teirra meiningar eru um samfelagið. Og tað er sovorðið ymiskt, hvat fólk svara, sum siga bara: "Eg gleði meg til koronatíðin er yvirstaðin", og onkur nevnir, at hetta hevur verið ein tiltrongd pausa í lívinum, og fólk koma eisini inn á, at tað hevur verið ein ógvuliga einsom tíð, og onkur nevnir, at tað hevur verið ein stór óvissa. Óvissa er um makan, sum arbeiðir uttanlands, tey vita ikki, nær tey kunnu síggjast aftur. Onkur vónar bara, at vaksina kemur skjótt. Og onkur metir, at henda tíðin er líka sum verið við til at seta tingini í perspektiv. Og onkur spurdi, hvat vit skuldu brúka hesa kanningina til, tá tað ikki er ein kvantitativ kanning, tá situr ikki á spurningaskema, har vit skulu kryssa av. So vit fáa ikki gjørt stabbamyndir og hagtøl av granskingini, ella av tilfarinum, sum er hent inn. Men, og tað er eisini ein góður spurningur, men tað er tí, at vit ynsktu, at fólk kundu sjálv seta orð á og nýta síni egnu orð, til dømis vísa, hvat vit gera og hvat vit halda og hvat vit meina, og so vísir eisini málbrúkið hjá okkum. Og tað er ikki so fá, sum takka fyri í spurnablaðnum, at vit hava savnað spurnablaðið inn, og vit takka sjálvandi fyri, at fólk hava svarað og vóru við til at, ja, varðveita nútíðina fyri eftirtíðina. Og ja, onkur nevnir, at stuttligt, at tit gera eina slíka kanning til komandi ættarlið at smílast at. Og vit takka fyri, og ja, takk fyri, tit sum lurta. Ja, góðan dag. Eg skal siga eitt sindur um meslingafarsóttina í 1846. Hin 29. mars 1846, tá kemur skonnartin Havfrúan til Havnar. Umborð eru millum annað tveir passasjerar, annar av teimum er ein, hvat eitur tað, snikkari, sum eitur Christian Severin Holm, og hin var konsul Avi Skibsted. Snikkarin Christian Holm hevði verið í Danmark allan veturin, í arbeiðsørindum, haldi eg. Og hann bleiv sjálvandi, ella eg rokni við, hann hevur verið kannaður, tá hann kom í land, tí tað skuldi mann. Men tey hava neyvan verið serliga uppmerksom upp á akkurát meslingar, tí at 8 ár áðrenn, tá var lógin broytt, soleiðis at meslingar líkasum var farið út av, meslingar blivu ikki hildnir at vera so farligir, og tí vóru teir farnir út av teimum kanningunum, sum, tá mann kom í land, at mann hugdi ikki at tí. So Christian Holm, hann vísti, hann hevði ikki nakran febur ella nakað sovorðið, rokni við, so hann slapp heim. Tríggjar vikur aftaná, umleið tríggjar vikur aftaná, tá var læknin í Havn, Napoleon Nolsøe, kallaður heim til Christian Holm, snikkaran, fyri at kanna hann. Tað var lærlingurin hjá Christiani, sum bað hann koma. Og hann kannaði hann, men fann ongar, sigur seg ikki hava funnið nøkur tekin upp á meslingar. Men dagin eftir fór hann aftur at kanna hann, og tá fann hann, sá hann, at hann hevði útslett í andlitinum og á bringuni og hálsinum. Nolsøe sigur sjálvur tað, at hann skuldi ikki boðað frá hesum, hann hevði ikki skyldu at boða frá hesum, men á veg heim møtir hann landslæknanum, sum var tann einasti annar lækni í Føroyum tá, Regenburg, Karl Regenburg æt hann, og har sigur Nolsøe, at hann fortelur landslæknanum frá hesum tilburðinum. Landslæknin sigur seg ikki minnast tað sama. Hann sigur, hann hevur hvørki skrivliga ella munnliga fingið nakað at vita. Hann innrømmar tó, at kanska hevur Nolsøe nevnt nakað um, at ein persónur hevur meslingar. Men ein ella tveir dagar aftaná uppdagar hann sjálvur, at hann hevur, hvat eitur tað, hann hevur, at hann hevur sjúklingar, sum hava meslingar. So tað, sum hann sigur, tað er tað, hann fer í kontakt við amtmannin, og amtmaðurin og hann samráðast um, hvat tað skuldi gerast, sambært Regenburg. Og tey tosa um, skulu vit seta, skulu vit til dømis koyra hesi bæði húsini, ella hesi húsini, sum vit vita meslingar eru í, skulu vit koyra tey í sóttarhald, og skulu vit sperra havnina av? Men tey avgera, at tey halda tað, at meslingar eru niðurgraderaðir eisini av myndugleikunum, og tí halda tey ikki, at tað er so farligt kanska. Og samstundis siga tey, at havnin er eitt so týdningarmikið stað fyri Føroyar, at um mann lokar havnina, so steðgar allur handil í Føroyum. Ein triðja umbering fyri ikki at gera nakað er hendan her broytingin, sum er hend 8 ár frammanundan í lógini um hetta her at skráseta meslingar, tá ið mann kemur í land. Tað virkar sum ein sindur søkt umbering. Ná. Men ávís tiltøk verða tó gjørd. Til dømis verða skúlar, teir verða stongdir, men so er nakað sum kirkja heldur fram við sínum virksemi og hevur, har er til kirkjugongd. Og í, eg haldi, tað er, hvønn dato var tað, tað var? Tað var einaferð nær í 19., 20. apríl, so er tað ein, hvat eitur tað, konfirmatión í Havn. Har eru 30 ung fólk úr Suðurstreymi og úr Norðtoftum, ein av Norðtoftum verða konfirmeraði. Og 14 dagar aftan á tað, tá verða meslingar staðfestir, millum annað í Kirkjubø, á Velbastað og á Norðtoftum. So tá er mann greiður yvir, at tað hevur breitt seg út. So hugsar mann um at gera, nakrar, hon hugsar um at gera nøkur ting, altso, fyri at gera seg, men eg vil líka fyrst vísa her, eg veit ikki, um tit síggja so væl hetta kortið her, men hetta er eitt partur av einum Føroyakorti, alt Føroyar uttan Suðuroyggin er við. Hetta er kort, sum Panum hevur teknað, sum vísir, hvussu smittan breiðir seg. Hon kemur her við einum útlendingi til Havnar, og úr Havn breiðir hon seg so runt til allar Føroyar. Og tað, sum tit síggja, tað er tað, at tann stóri smittuspreiðarin er Havnin, og so hava vit eisini millum annað Klaksvíkina og Vestmanna, sum eisini er smittuspreiðarar. Men tað er tí, at handil er tey bæði støðini eisini. So tað er faktiskt tvey ting, sum líka sum spreiða smittuna, tað er kirkjan og tað er handilin. Hyggja vit eitt sindur øðrvísi at hesari her spreiðingini, eitt sindur meira kronologiskt at henni, so síggja vit tað, at reint tíðarmessigt, so spreiðir hon seg út, ikki bara, altso ikki úr Havnini og so tann nærmasta og so longur meir í ringum, men eitt sindur tilvildarligt. Og tað hevur nakað at gera við, at hevur mann verið í Havn og keypt, so verður mann smittaður kanska, og so tekur mann tað heim við, óansæð hvar mann býr. Tær reyðu her beint, ella tey bygdirnar, tær eru, tá kemur smittan úr Havn beinleiðis hertil, meðan tær svørtu, har er tað smitta frá grannabygdini, ella úr Vestmanna, ella Klaksvík. Og tað, sum vit síggja, tað er tað, at tann fyrsta mánaðin, tá er øgilig spjaðing úr Havnini, meðan seinna mánaðin, tá byrjar so spjaðingin at fara meira lokalt ella regionalt, viss mann kann siga tað á tann mátan. Men, altso, tað er sum so ikki nakað altíð geografiskt, at tað spjaðist á tann mátan. So tættast uppá. Ja. Skilið, kann mann siga, sum var tá í Føroyum, boðini, ella tey náddu til Danmarkar, og tað var soleiðis, at mann ætlaði at gera eina ætlan í Føroyum. Mann royndi at fáa Napoleon Nolsøe til at fara til Suðuroynna at virka sum lækni har undir epidemiini, og so skuldi Rekenborg, landslæknin, taka seg av tí norðanfyri. Men Nolsøe noktaði at fara, primert av fíggjarligum áum, haldi eg, var hansara argument. Og Rekenborg var nokk ikki so góður til at fara út at ferðast til sjúklingar norðanfyri. So tað versnaði, støðan versnaði bara í Føroyum, og hetta her nær so til Danmarkar og kemur í blaðið Fædrelandet, har ið mann millum annað sigur tað fyri almenningin í Danmark, at føroyska heilsuverkið klárar ikki hetta her. Úrslitið er, at myndugleikarnir í Danmark senda tveir læknar til Føroyar, Mannichus og Panum, við akkurát tí sama skipinum, sum Patient Zero kom við. Teir komast til Føroyar um náttina til 1. juli. So tað er nokk so langt inn, altso, hon er spreitt seg út til alt landið, tá teir koma. Við tí úrsliti, at tað er líka sum ikki, tað er ikki mitt í tí ringastu, kann man siga. Hvussu so er ikki Panum, tí at teir báðir, teir avgera at býta landið upp í tvey. Panum tekur tað norðanfyri, meðan Mannichus tekur Sandoynna og Suðuroynna. Og tað er soleiðis, at munurin á teimum báðum er, at smittan er nádd fyrr norðureftir, og tí upplivir Panum kanska meira eftirvirkningar og sovorðið nakað, sjálvt um hann upplivir eisini sjálva. Meðan Mannichus er mitt í, tá meslingarnir herja í Suðuroynni. Sjálvt um tað byrjar, áðrenn hann kemur. Uppgávan hjá teimum at gera, tað er millum annað at avmarka, altso, nú er smittan jú nádd út til alt landið, so tað endamálið er at, hvat skal man siga, at avmarka tað til so nógv sum gjørligt, til dømis at tað ikki smittar meira út í bygdina, ella at tað ikki smittar frá einari bygd til grannabygdina. Ein onnur uppgáva, sum teir hava, tað er at ráðgeva um frástøðu og kost. Til dømis hetta her við, at tað er ikki, av tí at tað smittar við at røra hvønn annan ella tætt upp á hvønn annan, So skal man halda frástøðu, og man skal eta sindur annan kost enn tann føroyska, harða føroyska ræsta matin og forskelligt sovorðið nakað. Og tey royna at fáa tey at eta, tey hava frukt við og forskelligt sovorðið eisini. Ein annan sum ráðgeving, sum tey geva, tað er ein myta uppstaðin um, at tað hjálpir at drekka ein snaps um morgunin, ein um kvøldið, so heldur man meslingar burtur. Og tað er ein maður í Norðstreymi, haldi eg, ella Norðureysturoy, sum spyr Panum, um tað passar. So sigur Panum: "Nei, tað passar ikki." Og so sigur hann: "Ná, tað er gott, tí hann var við at blíva, tað kostaði honum nógv, tí hann hevði drukkið eini fýra, fimm dunkar av sprutti nú, og tað var nógv meira, enn hann plagdi upp á eitt heilt ár." So eitt annað var, at tey skuldu bøta um avleiðingar av fylgisjúkum. Tað gjørdi man sjálvandi við at geva medisin, fyrst og fremst. Men eisini við at hjálpa teimum at liva so væl sum gjørligt. Og tað síðsta var so at ráðgeva, og kann man siga eisini at trøsta fólk, men eisini at ráðgeva um, hvussu fólk kunnu hjálpa til uttan at bera smittuna. Altso, tað er til dømis, at man kann keypa inn, ella ikki keypa inn, at gera mat til onnur fólk, servera fyri teimum, seta tað uttan fyri dyrnar og so fara avstað, ella at fara út og fiska feskan fisk fyri tey, ella gera okkurt, sum tey hava brúk fyri. Eitt annað er at trøsta, eitt fimta ting er, at læknarnir eisini trøsta fólk, sum eru nær við at doyggja. Til dømis nevnir, hvat er, Panum fleiri ferð, at hann gevur fólki, sum hann veit doyr, medisin, bara fyri líka sum at trøsta tey, so tey kanska føla tað betri, ja, sjálvt um hann veit, at tey doyggja. Hetta her arbeiðið, tað gera hesir báðir læknarnir so í ein fimm mánaðar, og so fara teir so í, Manikos fer mitt í novembur og hin fer síðst í novembur til Danmarkar aftur. Eg havi tíverri ikki myndina av tí skipinum, sum Panum fór við, men Manikos fór við tí sama skipinum. So hugsi eg, hvat kunnu vit gera fyri líka sum, altso, hyggja at, nú er tað soleiðis, at tað búðu eini 7800 fólk í Føroyum tá, 6000 av teimum blivu smittaði. Og tey blivu øgiliga sjúk, nógv av teimum, og nógv doyðu. So ein máti at meta, hvussu harðliga tað rakti, tað var at hyggja at deyðsorsøkum. Eg veit ikki, um tit kunnu duga at lesa hetta her, men tann blái sirkulin her, tað er fólk, sum eru skrásett at vera deyð beinleiðis av meslingum. Tað vil siga, at út við, hvat skal eg siga, ein út við 40% av fólkinum, kanska eitt sindur minni, doyðu beinleiðis av meslingum. Tað reyða feltið her, tað er tering, febur og diarré, sum tað eitur. Og her, tað kemur nógv av tí undir fylgisjúkur. Og so hava vit eisini tað, sum eitur andri. Her er tann appelsinguli her uppi, sum eisini her er nógvar fylgisjúkur av onkrari smittu. So tað er væl meira enn helvtin av teimum fólkunum, sum livdu tá, sum, orsaka, sum doyðu tá, tey doyðu av beinleiðis ella óbeinleiðis av meslingum. Spurningurin er so, hvussu nógv snýr tað seg um? Og hevur tað nakað at siga í mun til onnur ár? Og her kunnu vit so samanbera, viss vit hyggja at tíðarskeiðinum frá 1840 til 1851, har í 1846 er mitt í, so síggja vit tað, at miðal, tær reyðu søjlurnar, at í miðal doyggja umleið, altso sløk, ella umleið 100 fólk um árið, og tey verða fødd í millum 150 og 250 um árið. So tað er altíð eitt burðaravlop, ha. Men í 1846, sum síggja her, tá doyggja 300 fólk, tað vil siga, at tað doyggja tríggjar ferðirnar so nógv fólk, sum tað doyði vanliga. Og vit síggja eisini, at tað er tað einasta árið, sum tað er burðarhall. Altso har í, at tað er eitt burðarhall upp á 50 ella yvir 50. So tað hevur verið eitt øgiligt. So líka sum fyri at draga saman, ein av orsøkunum til, at sjúkan breiddi seg út, tað var tí, at myndugleikarnir, hvørt fall lokalu myndugleikarnir, ikki vístu tí líka, tað vóru eitt sindur líkasæl. Men fólk vóru eisini eitt sindur líkasæl, tí at meslingar høvdu ikki verið í Føroyum síðan 1781, tað vil siga, høvdu ikki verið í 65 ár. Tað var bara gomul fólk, sum bæði antimintist tað, og nøkur fá kanska vóru immun. So var tað tað, at, ja, hetta vantandi mótstøðuføri gjørdi eisini, at nógv vóru smittaði, øll sum komu í kontakt vóru smittað, og nógv doyðu. Og so rakti sjúkan eisini ójavnt, og eftirsjúkurnar vardu leingi, tí at sjálvt um tey, altso, tann síðsti, sum doyði, doyði í oktobur, og tað síðsta staðfesta meslingatilfellið var í novembur, so vóru eftirsjúkurnar skrásettar at vera líka inntil seint ella tíðliga sumrið árið eftir. So vísti tað seg, at Havnin var tann stóri, hvat skal eg, spaðarin av sjúku, og handil og ferðing og samkomur, og, kann man siga. Handil og samkomur, tað var tað, sum spjaddi, ja, sjúkuna. Í longdini steðgaðu partar upp av samfelagnum, og hetta var nemliga, steðgaði upp, ikki tí at man setti øll í sóttarhald, men tí at man valdi kanska ikki at seta øll í sóttarhald, við tí úrsliti at øll blivu sjúk, og so steðgaði samfelagið upp at fungera. Og so vóru tað myndugleikarnir, sum vóru tað, vóru í iva um álvaran, og so um heimildirnar, og vóru eisini ósamdir. Tað skapti trupulleikar. Og myndugleikarnir tóku ikki bara heilsuligt atlit. Tey tóku eisini atlit til handilslig viðurskifti, fíggjarlig viðurskifti og so framvegis. Og so vóru tey, tí vóru tey øgiliga afturhaldandi við sóttarhaldi og avbyrging. Ja, hatta var tað, sum eg vildi siga. Takk fyri. Vit hava, Tjóðskjalasavnið hevur gjørt eitt poddvarp upp á eini 4-5 minuttir, sum liggur úti á heimasíðuni hjá Vísindavøkuni. Og sambært Anniku Sølvará, so er tað tað besta poddvarpssending, eg veit ikki, hvat tað eitur, sum hon nakrantíð hevur hoyrt. So tit mugu heldur fara at lurta eftir tí. Tað er ikki eg, sum havi gjørt tað. Ja, góðan dag tit, og vælkomin til hesa her framløguna um offshore vind, ella sjóvindmyllulundir í Føroyum. Eg eiti Terji Nielsen, eg komi frá SEV. Og eg fari at byrja við at spyrja spurningin, hví er tað, vit fara at flyta okkum møguliga út á sjógvin at seta vindmyllur upp? Og viss vit taka tann fyrsta yvirskipaða spurningin fyrst, so er tað sjálvandi avbjóðingar, vit hava við atkomu til lendi. Tað er ikki so ræðuliga nógv økir, sum eru øgiliga væl egnaði til vindorku í Føroyum, og tað vísir, at vit hava ávísar avbjóðingar fyri at koma til tey lendini. Og man kann siga heilt stutt, at í Føroyum, ella Føroyar eru kategoriseraðar sum eitt øgiliga komplekst vindorkuøki. Vit hava øgiliga høga miðal vindferð, yvir 10 metrar sekundi á nógvum plássum, og so hava vit nógvan turbulens. Og so er øgiliga trupult at finna øki, hvar ið tey bæði tingini, tað vil siga miðal vindferðin og turbulensurin er minni enn tað, sum vindmyllurnar eru gjørdar til. So er tað ein økt tilvitska eisini millum hesar áhugabólkarnar, sum eitur millum annað Fuglafrøðifelag, FNU og so víðari. Men eitt annað, sum ger seg øgiliga galdandi, ella nógv galdandi í dag, tað er tann her NIMBY-effektin, Not in my backyard. Og hetta er ikki eitt serføroyskt fenomen, kann man siga. Man sær hetta aðrastaðni eisini, millum annað sigur man, at Týskland er næstan steðgað upp á grund av hesi NIMBY-effektini. Vit vilja øgiliga gjarna, ella føroyingar vilja øgiliga gjarna síggja grøna orku. Vit vilja sleppa av við hesa her dýru innfluttu oljuna, men man vil ikki hava til dømis vindmyllur í sínum egna, kann siga, bakhava. Fara vit so út, man kann siga, til havs, so er tað sjálvandi minni óljóð, minni ampar, minni skuggakast og minni sjónlig inntriv. Vit hava eisini javnari vindviðurskifti úti á sjónum við minni turbulensi, so tað er ikki av ongum, at man er aðrastaðni fyri nógvum árum síðan er farin út á sjógvin at seta vindmyllur upp. Og eitt annað, sum ger seg galdandi, tað er sjálvandi tann lækkandi kostnaðurin á vindorkutøknini. Vit hava hugt, ella hjá SEV hava vit hugt eftir offshore vindi í nógv, nógv ár, men fyri bara nøkrum fáum árum síðan segði man, at offshore vindur, ella sjóvindmyllur, vóru sirka dupult so dýrar sum hetta her á landi. Men tann kostnaðurin broytist seg ótrúliga skjótt hesi síðstu árini, og vit síggja eisini í grafinum, at í dag er offshore vindorkutøkni komin niður á næstan sama støði sum landbaseraðar vindmyllur í dag. Hvis vit hyggja ítøkiliga eftir einari vindorkuverkætlan, sum vit hugsa um eystan fyri Nólsoynna, so bestendur hon av sirka 12, ella ikki sirka, í hesum eksakta døminum 12 vindmyllur. Tær eru settar, ella staðsettar, sirka 2,5 kilometur eystan fyri Nólsoynna, og í einum øki, sum er á leið, hoppa eitt sindur her. Sirka 4 ferkilometrar. Og tað er ikki av púra ongum, at man hevur staðsett akkurát her. Fyri tað fyrsta, so er vindviðurskiftini øgiliga góð. Man hevur rímiliga frían ísning, sum er tann ráðandi ættin í Føroyum. Og so er tað eisini ein grynna her, sum tær eru staðsettar. Man sigur vanligvís, at tá tú skalt seta offshore ella sjóvindmyllur upp, og tær skulu setast fastar í botnin, so skal helst ikki vera nógv meira enn 60 metur dýpi. Og í hesum økinum hava vit so gjørt neyvar kanningar, og tað vísir, at akkurát hetta økið er øgiliga væl egnað, og vit liggja her ímillum sirka 30 og 55 metur, sum er øgiliga væl egnað til helluføst fundamentir. Tað er ikki hervið sagt, at vit ikki hava aðrar møguleikar, tí í dag er ein onnur teknologi, sum eitur flótandi vindorka, eisini við ferð kemur fram eftir, og so blívur bíligari og bíligari eisini, so vit hyggja sjálvsagt eisini eftir teimum møguleikum. Tað ger okkum eitt sindur fríari teymar eisini at plasera vindmyllurnar. Hvis vit hyggja ítøkiliga eftir hesi verkætlan við hesum 12 myllunum, so hava vit nakrar tilgjørdar myndir. Her standa vit úti á Glyvursvegnum, beint uttan fyri tað uttasta húsið her. Og eg veit ikki, um man kann síggja tað, men tit síggja her uppi, sær man í spískinum á einum blaði. Tað er tað, sum man sær av hasi vindmyllulundini, av hesum her 12 myllunum. Hvis vit so flyta okkum niðan á Hjaltarók, sum er soleiðis miðskeiðis undir og til Føroyum, so síggja vit einki til vindmyllurnar, tí tær eru væl goymdar aftan fyri Nólsoynna. Flyta vit okkum so niðan á parkeringsplássið hjá FK í Hoyvík, so síggja vit, at vindmyllurnar deyða undan Nólsoynni, og fara vit longur norð, nærri, uttan fyri tí ytstu, ella, ja, ytstu vindmylluna úti í Eysturnesi, so síggja vit sjálvandi allar 12 myllurnar, men ikki nakað voldsomt, nøkur voldsom sjón, haldi eg sjálvur, hvussu. Úr Skálavík eru tær øgiliga sjónligar. Tær síggjast deyða undan í havsbrúnni her, og sjálvandi, viss tú situr í Nólsoynni, so sært tú tær rímiliga væl. Tað, sum skal leggjast afturat, eitt er tað, at tær eru, ja, tær eru sjónligar, tað er ringt at seta vindmyllur upp í Føroyum, sum ikki verða á ein ella annan hátt sjónligar, men hesar vindmyllurnar mala kanska, hava eina rotatiónshastigheit upp á kanska sirka 12 ferðir um minuttin, og í mun til tær, sum vit kenna í Føroyum, tær sum koyra kanska 30 og 35 ferðir um minuttin. So hetta er eitt munandi róligari bevegelsi í hesum her vindmyllunum. Kanska ikki so forstýrandi fyri nærmastu grannar. Næsta stig í hesi verkætlanini er at, ja, vit hava longu søkt myndugleikarnar um at kanna nærri tvey økir. Hvis vit taka tað út í høgra borði, so er tað eitt øki, sum vit ætla at kanna í mun til helluføst fundamentir, altso fundament, sum var sett á botnin og forankrað har. Og í vinstra borði síggja vit eitt øki, sum er munandi størri, sum er ætlað til at kanna í mun til flótandi vindorku. Tað, sum er áhugavert við flótandi vindorku, her vísa vit tríggjar myndir, trý ymisk prinsippir, tá tað kemur til flótandi. Og í høgru síðu síggja vit, ja, tvey prinsippir, sum kanska eru meira á sovorðið pilotnivå. Men í vinstra borði síggja vit eina vindmyllu, sum hoyrir til tað prosjektið, sum eitur Hywind Scotland. Og tað, sum er áhugavert við hesum, tað er, at henda vindmyllan og fundamentið, hetta var alt samlað í Stord, hvar man í dag longu hevur alla hesa útgerðina tøka at seta upp, tí at tað eru rættiliga stórar eindir. Vit snakka um eindir ella vindmyllur, sum eru umleið 100 metrar høgar og hava eitt veingjabreiði á kanska eitt stað millum 170 og 220 metrar. So tað eru rættiliga stórar eindir. Tað, sum er áhugavert við hesum her, tað er, at hon verður samlað í Stord, og so verður hon simpelthen sloypað til Skotlands. Og tí er sjálvandi nærliggjandi at hugsa, at hetta absolutt kundi vera ein møguleiki í Føroyum eisini, at vit til dømis fáa tær samlaðar í Stord og fáa tær sloypaðar til Føroyar. Hví ikki tað? So møguleikarnir eru øgiliga nógvir, tá tað kemur til flótandi vindorku. Tað, sum vit fara undir nú, tað er at gera innleiðandi kanningar í mun til vindviðurskiftir í hesum her støðunum ella økinum, sum eg vísti beint í áðni. Kanna dýpið og botnið og alduviðurskifti sjálvandi. So skulu vit gera nakrar umfatandi umhvørvisárinsmetingar og kanna, hvat árin hevur hetta á fugl og fisk og fiskarí og so víðari. Og viss tú lesur í litteraturinum í dag, so er tað fyrimunir og vansar. Tað er tað við størst av øllum grønum átøkum, og tað er tað sjálvandi eisini í hesum førinum. Men umiddelbart meina vit, at her eru fleiri fyrimunir at fáa við at fara út á sjógvin. Vit skulu sjálvandi kanna tøknina eisini, hvat er tað fyri vindmyllur, vit skulu hava, hvat er tað fyri støddir, hvat er tað fyri fundament, verður tað flótandi ella verður tað helluføst fundamentir, og hvussu binda vit hesar vindmyllurnar í? Hetta er jú ein kempistór verkætlan í mun til tað, sum vit eru von við her á landi. Og so nakrar tekniskar analysir, og tá tað kemur til búskapin, so skulu vit sjálvandi finna út av, hvat kostar hetta? Hetta er rættiliga kostnaðarmikið. Hvat vilja hesar vindmyllurnar geva? Og so at finna ein hóskandi fíggjarloysn eisini. Metta íløgan í vindmyllur og fundament og í íbinding og kápul er eitt stað millum 1,4 og 1,9 milliardir krónur, og úrtøkan er mett at vera 420 gigawatttímar, sum er faktiskt meira enn tað, sum vit framleiða í dag í Føroyum, og á leið tað, sum vit vænta verður framleitt ella skal framleiðast í 2025. So hetta er rættiliga stór verkætlan. Vit hava gjørt eina kanska optimistiska, men eg haldi sjálvur rímiliga realistiska tíðarætlan, hvar vit í 2021 ætla at gera tær neyðugu innleiðandi kanningarnar í mun til umhvørvið, í mun til vindviðurskiftir, botnviðurskiftir og so víðari. Og í 22 kunnu so ein endalig staðseting bestemmast, og vit fara í holt við myndugleikaviðgerð annars, prosjektering, og so í 23, 24 kann hetta so setast upp. Og hvis alt gongst sum ætlað, so kann ein sovorðin verkætlan setast í rakstur í seinnu helvt í 25, har á leið. Eg skal skunda mær at siga, uttan at tað skal fylla í hesi framløguni, at ein pumpuskipan ella ein goymsluskipan er heilt sikkurt ein fyritreyt, hvis ein sovorðin stór verkætlan skal realiserast í Føroyum, tí vit eru sjálvandi noydd at sleppa at goyma orku, tá vit hava yvirskot av henni, sum ikki kann avsetast í tí føroyska elkervinum. Ein spennandi avleidd, ella eitt spennandi avleitt virksemi kundi verið, altso, tað er soleiðis, at offshore vindur, ella sjóvindmyllur, er ein eksponentielt vaksandi vinna globalt sæð, og hvis í føroyskar fyritøkur til dømis luttóku í einari sovorðnari verkætlan, so kundu tær brúkt hetta her sum eina lopfjøl at koma út aðrastaðir at bjóða seg fram. Tí givið er, at vit síggja stórar offshore vindmyllulundir, sum skulu byggjast, fleiri í Skotlandi og í Norra og Danmark og aðrastaðni. So vit halda, at tað er øgiliga spennandi eisini, tá tað kemur til tað avleidda virksemið í mun til eina sovorðna verkætlan. Síðst vil eg siga at, og ikki minst, at ein sovorðin verkætlan, hon hevði flutt okkum eitt, ja, man kann siga, eitt kvantespring á tí grønu kósini. So vit eiga heilt sikkurt at heilsa eina sovorðna verkætlan ordiliga vælkomnar í Føroyum. Takk fyri. Eg skal gera vart við, at vit hava eina broyting í skránni. Fyrst her nú um knappar 10 minuttir verður tað Bjørg Mikkelsen, tað er ikki ein broyting. Men aftan á tað, so var tað meiningin, at Bjarni á Steig skuldi koma. Hann hevur fingið forfall. Í staðin fyri, so verður ein framløga frá Mariu Marjunadóttur Dahl, sum skuldi vera í morgun, sum hevði forfall tá. So klára vit at fáa hana inn aftur. Og tann framløgan verður klokkan 13:40. Og meðan vit nú bíða, so kann eg gera vart við, at vit hava eina heimasíðu, sum eitur vísindavøka.fo. Á tí síðuni eru tíðindi frá Vísindavøkuni, um Vísindavøkuna, um ymiska gransking. Har er millum annað tað poddvarpið, sum Sámal Tróndur nevndi beint í áðni. Har er eisini ein grein hjá Landsbókasavninum, sum er gjørd í samband við Vísindavøkuna. Og har er eisini eitt leinki til eftirmeting av tiltakinum. Viss tit hava hug til at siga okkum, hvat tit halda um tiltakið, so finst tað leinki ovast í høgra horni. Og tit eru vælkomnar at fara inn og fortelja okkum, hvat tit halda, og so eru tit við í lutakassanum um 1000 krónur. Men sum sagt, tað verður ein broyting í skránni aftan á ta komandi framløguna. Fyrst verður tað Bjørg Mikkelsen um eina lítla løtu. Ja, góðan dag og vælkomin. Eg eiti Bjørg Mikkelsen og eg arbeiði við matvørum á Heilsufrøðistarvsstovuni. Eg skal siga nakað um kanningar, sum vit hava gjørt av siðbundnum føroyskum matvørum, har sum vit hava kannað karnitin í matvørum og nýtslu av hesum. Karnitin hevur sera týdning fyri CDD-sjúklingar, og vit hava kannað karnitin í siðbundnum matvørum, og hvat innihaldið er, og so hava vit gjørt eitt spurnaskema fyri at vita, hvat vit eta av hesum matvørum. Framløgan, hon er grundað á eina grein um karnitin í tvøsti og lambskjøti, sum er skrivað av Hjørdis Jensen og mær. Í Føroyum hava vit sera høgan títtleika av karnitin. Tað er 1 til 297 føroyingar. Og í mun til Japan, so síggja vit, at har er 1 til 40.000. Tað vil siga, at vit høvdu havt sama títtleika sum Japan, so hevði tað kanska bara verið ein føroyingur, sum hevði CDD-sjúku. Ofta verður tikið til, at vit føroyingar, vit hava klárað okkum so mikið væl við hesum høgum títtleika av CDD, tí vit hava etið so nógvan mat, sum inniheldur høgt innihald av karnitin, so sum seyðakjøt og tvøst. Vit vita frá kanningum aðrastaðni, at lambskjøt hevur faktiskt høgt innihald av karnitin, men vit hava so kannað føroyskt lambskjøt, og so hava vit kannað eftir, hvat innihaldið er í tvøsti. Og karnitin, tað er sera avgerandi leiklut í feitforbrenningini. Karnitin, tað kunnu vit fáa bæði við at eta matvørur, sum innihalda nógv karnitin, og kroppurin kann eisini framleiða sjálvur karnitin. Og eg peiki her uppi til høgru til tað normala forløpið her, og hetta er, tá man hevur CDD. Og karnitin verður upptikið úr matvørum, og tað er serliga úr kjøtvørum og mjólk og fiski, at vit fáa karnitin. Og tí kann karnitinupptøkan frá matvørum vera niðursett, um man er vegetarur. Men tað ger nú einki, tí at kroppurin framleiðir eisini karnitin. Og so flýtur karnitinið, ferðast við blóðinum, og so skal tað upptakast í kyknurnar, og tað verður aktivt upptikið í kyknurnar. Og tað er tann pumpan, sum aktivt flytur karnitin úr blóðbananum inn í kyknurnar, sum ikki virkar hjá CDD-sjúklingum, sum tað er krossað yvir her yviri. Og tí kunnu CDD-sjúklingar hava niðursetta upptøku av karnitin. Og tá viðgerðin fyri tað er, at man fær tilskot av karnitin, man fær tablettir, og tá viðgerðin er soleiðis, at man skal hava so nógv karnitin í blóði, at karnitinið kann flóta inn í kyknurnar. Men heilsumálaráðið, heilsumyndugleikarnir, teir mæla eisini til, at CDD-sjúklingar eisini fáa karnitin við matinum. Og tað hevur víst seg, at karnitin í matvørum kann kroppurin betur upptaka, enn tá tað er karnitin úr tablettum ella í kosttilskot. Vit hava so verið úti og tikið tvøst, og í 2015 og 2017 hava vit tikið 31 tvøstsýnir, og tað var frá ymiskum hvalvágum kring Føroyar. Og tann hvíti fýrkanturin síggja í grindini, har er tað sýnið tikið av tvøst. Og karnitin er ikki í spiki ella í feittinum, tí hevur man kannað kjøt. So hava vit eisini kannað lambskjøt, og tað var í 2018 tóku vit 15 sýnir av lambskjógvi, sum bleiv kannað. Og so hava vit kannað haru, bæði frá Sandoy og Streymoy, og har hava vit kannað 21 sýnir. Og har er eisini ein mynd av harukjógvi, sum bleiv sent til kanningar. Og her eru so úrslitini í milligram per kilo vátvekt, og í tað her boksin, sum her sær, boksplottið, har liggja 50% av úrslitunum liggja innan fyri tað virðið. Og í seyði er innihaldið 1617 milligram per kilo, og maksvirðið, sum vit mátaðu, var 1890, og minimum 1350 milligram per kilo. Og tá tað kom til haruna, so síggja vit, at variatiónin er eitt sindur størri, men innihaldið er eisini høgt, 852 milligram per kilo. Og maksvirði er øgiliga høgt, ella tað er stór variatión, so 1310 var tað hægsta virðið mátaðu, ella innihaldið, og tað lægsta var 556. Og fyri tvøsti, so mátaðu vit 177 milligram per kilo karnitin. Og har var variatiónin ikki so stór. So alt í alt, so síggja vit, at seyðakjøt hevur øgiliga høgt innihald av karnitin. Og so er tað hara, og so er tað neyt og grísur og tvøsti og høsnarungi og fiskur og mjólk og grønmeti ella banan og súrepli. Og hetta eru kanningar, sum vit hava tikið aðrastaðni frá. Har referansan er niðast, hvis man vil lesa meira. Og har sum FO stendur, tað er okkara kanningar. Og hetta her er sera týdning fyri tey, sum líða tí arvaligu sjúkuna CDD, tí at karnitin verður øgiliga gott upptikið, tá man etur sum matvøru, í mun til at taka tað sum tilskot. Men man skal altíð taka tilskot, hetta er bara afturat. Men hvussu ofta eta vit so hesar matvørurnar? Vit hava gjørt eina spurnakanning til lógir, sum staðið fyri spurnakanningini vegna Fólkaheilsuráðið og Heilsufrøðistarvsstovuna. Har Heilsufrøðistarvsstovan hevði nakrar spurningar um siðbundnar føroyskar matvørur. Og hetta er ein rættiliga stór kanning. Tað vóru 1373 konufólk, sum hava svarað, og 1513 mannfólk. Og tað var í aldrinum 15 til 18 ár. Og í spurnakanningini fær man eisini at vita, hvar í Føroyum tey, sum svara, búgva. Altso bara í høvuðsøkjum, í oyggjum. Og spurningurin er settur sum: Hvussu ofta etur tú henda matin? Og tað er, hvussu ofta um mánaðin eru úrslitini gjørd upp í. Og her síggja vit so eitt úrslit av tí. Fyri til dømis neytakjøt, har stendur átta ferðir um mánaðin. Og har, altso fyri neyta-, oksa- og grísakjøt er tað átta ferðir um mánaðin. Og fyri fisk er tað nakað tað sama, sjey, átta ferðir. Tað vil siga, at vit eta tað tvær ferðir um vikuna cirka. Og høsnarunga síggja vit, at tað er millum fýra og fimm ferð. Og lambskjøt eta vit eisini eina ferð um vikuna. Vit eta ikki so ofta tvøst, ella kóka, salta, ella steikta, ella grillaða tvøst. Og haru eta vit øgiliga sjáldan. Men kanningin vísti eisini, at tað er faktiskt 70% av føroyingunum, sum svaraðu, at tey ongantíð eta haru, meðan tað vóru 15%, sum svaraðu, at tey ongantíð eta grind. Hvis man so hyggur nærri eftir tølunum, tá vit nú høvdu upplýsingar um oyggjar, so síggja vit, at tað er størsti sirkulin, ella tað etast oftast seyðakjøt í Suðuroy, eisini ofta har vesturi. Og hvis man so hyggur eftir, um man etur føroyskt seyðakjøt ella útlendskt seyðakjøt, so síggja vit, at í Sandi, altso, tað útlendska er tað appelsingula, og tað føroyska er tað bláa. So síggja vit, at á Sandi etur man líka ofta føroyskt, sum man etur útlendskt seyðakjøt. Og hetta er sum, tá man spyr um tað er sum døgurðamat, altso sum feskt ella ræst. So man kann siga, at Sandingar klára seg best sjálvir við føroyskum seyðakjøti. Og so ætla vit framyvir, ætla vit eisini at gera fleiri kanningar. Vit hava eisini spurt um, hvat føroyingar eta av innvølum, so sum hjarta, livur og blóðpylsu og havhest, ella lunda og annan fugl. Og tað sær ikki út til at vera, tað verður ikki etið so ofta. Men viss tað er ein týðandi kelda til karnitin, so er tað eisini týðandi at vita, hvat innihaldið er í hesum matvørum. So í heyst hava vit faktiskt tikið okkurt, hava tikið hjarta frá og nýra og livur. Og so hava vit eisini hugsað um, hvussu tað er við matgerð. Tá ið tú steikir ella kókar kjøt, so vísa aðrar kanningar, at nakað av karnitinum fer úr kjøtinum í soðið. Og tí er tað ein góð, altso, tann vanliga føroyska matgerðin, hetta er við, at vit brúka soðið til súpan, ella vit brúka soðið aftur, tá vit gera sós, er gott, tí at upp á tann mátan so fáa vit alt karantenið til høldar fyri tey, sum líða, altso, av CDD. So samanumtikið til spurningin, hvat var innihaldið í til dømis lambskjøti og tvøsti, so vísti kanningin, at tað er serliga lambskjøt, sum er ein øgiliga góð, natúrlig ískoyti til karnitin. Og so er hara eisini gott, natúrligt ískoyti til karnitin. Og so vístu aðrar kanningar neyt og grís, og so var tvøsti. Men tá tað kemur til tvøst, so hava vit eisini nógv onnur fyrilit at taka, tí vit vita, at tvøst inniheldur nógv heilsuskaðilig evnir. So tað er ikki so góð rávøra at eta. Og so er tað, vit ætla í gongd við at gera fleiri kanningar fyri at vita, hvar aðrar matvørur hava innihald ella høgt innihald av karnitin. Ja, takk fyri. Halló. Um eina lítla løtu, so verður framløga aftur. Tað er her klokkan 13:40. Tað var ætlanin, at Bjarni á Steig frá Landssjúkrahúsinum skuldi koma at tosa um seinfylgir, sæð úr einum immunologiskum vinkli. Hann hevur tíverri fingið forfall. Hann lovar, at tað skal hann nokk koma og fortelja alment um onkran annan dagin, tá hann hevur stundir at koma. Í staðin so verður tað Maria Marjanudóttir Dahl frá Heilsufrøðiligu starvsstovuni, sum kemur at hava eina framløgu, sum skuldi havt verið í morgun, hon er so broytt til nú. Og hendan byrjar klokkan 13:40. Hey, eg eiti Maria Marjanudóttir Dahl, og eg arbeiði sum vísindaligt starvsfólk á patologisku deild á Heilsufrøðiligu starvsstovuni, og eg komi at tosa um genomsekventering av koronavirus í Føroyum. Eg havi arbeitt har í trý ár, og tað fyrsta árið fóru vit at gera mína masteruppgávu, har sum endamálið var at útvikla eina metodu til at genomsekventera ILA-virus. Tað eydnaðist heilt væl, so vit fóru í gongd við at genomsekventera PMCV-virusin og eru í gongd við at sekventera PRV-virusin eisini, sum allir tríggir eru laksavirusar. So aftur her er tað ILA, sum er grundin til, at vit kunnu fara í gongd relativt skjótt við at granska í koronavirusi. Man kann brúka genomsekventering til nógv, millum annað at síggja smittuketur og smittuvegir, hvussu smittan er komin inn til eitt land ella inn til eitt øki. Og so kann man eisini hyggja eftir mutatiónum, sum ávirka virulens. Tað hevur verið tosað nógv um, at man hevur funnið onkran markør ella mutatión, sum hevur gjørt, at koronavirus er antin meira smittsamur ella er meira sjúkuelvandi. Sovorðnar mutatiónir kennir man frá til dømis ILA-virusinum, men enn er tað ikki nakar týðilig tekn uppá, at man hevur funnið sovorðnar mutatiónir í koronavirusinum. Mutatiónir kunnu eisini, ella hyggja at mutatiónum, sum man hoyrir í Danmark nú, við sovorðnum mink-variantunum, sum er smittað frá fólki til mink, og so eru hendar nakrar mutatiónir har og farin yvir aftur til fólk, sum kunnu ávirka effektina av vaksinu. So tí er genomsekventering eitt viktigt tól í gransking av koronavirusinum. SARS-CoV-2, sum hann eisini eitur, er ein RNA-virus. Arvastrongurin hjá honum er 30.000 nukleotidir langur, og fyrsta genomið, sum bleiv sekventerað, var tað úr Wuhan, tað allarfyrsta, sum bleiv funnið, og liggur til grund fyri allari aðrari gransking, sum nú verður gjørd av koronavirus. Granskarar í allari verðini uploada teirra sekvensar upp til ein tann sama databasan, sum eitur GISAID, sum er altjóða databasi, sum ein granskingarbólkur hevur upprættað, tá ið tey hava granskað í influensavirusi, og hetta ger tað nógv nemmari at samanlíkna sekvensar í allari verðini og at granska. Heilt skjótt um mannagongdina, so byrjar hon líkasum við, tá ið vit testa, um ein persónur er positivur fyri virusin, og tað er við einari poding. Og hesin prøvin verður so uppreinsað fyri RNA, tí at tað er ein RNA-virus, og arvamaterialið hjá bæði persóninum og hjá virusinum, um prøvin er positivur, er í hesum her prøvanum. Um prøvin er positivur, so, og vit velja at fara víðari at kanna hann, so má hetta her RNA-ið umgerast til DNA. Tí henda metodan krevur, at vit hava DNA, tá ið vit kanna arvastreingin. Tað er tí, at fyri at mann kann fáa nokk av virusmateriali upp, tí at her er ræðuliga nógv menniskja arvamateriali í hesum prøvunum, og fyri at sekventera hevur mann brúk fyri nógv meira virusmateriali, so verða smáir DNA-propar, ella primarar, sum teir eita, designaðir til at fanga bara virusgenomið og uppformera tað, soleiðis at mann at enda hevur nógv meira virusgenom enn menniskjagenom. Tá tað so er gjørt, so er tað klárt til at sekventera. Tað gera vit uppi á INOVA, á granskingarpartinum her beint, í einari maskinu, sum eitur MiSeq, sum er ein next generation sequencing maskina. Og tá mann hevur gjørt prøvurnar klárar og koyrt hana í maskinuna, so tekur tað tvey døgn, áðrenn maskinan er klár til at spýta hesar sekvensarnar út. Tað sær so sirka soleiðis út, sum bakgrunden er. Hatta eru virusgenomir, tey ymisku, sum vit hava funnið í Føroyum, og yvireftir er so ein partur av arvastronginum. Inntil víðari hava vit sekventerað 144 genomir, og út frá teimum hava vit funnið, at 37 eru unik. Tað vil siga, øll hini eru identisk við okkurt av tí, sum vit hava funnið í Føroyum. Út av teimum 37 eru so 18, sum vit meta eru mutatiónir, sum eru bara funnar í Føroyum, tað vil siga, at tað hoyrir til eina kenda smittukeðju, men at mutatiónin er hend í einum persóni í Føroyum. Her síggja vit aftur arvastrongin, hesir 30.000 basarnir, og tær svørtu linjurnar uppeftir eru mutatiónir, vit hava funnið í Føroyum. Og sum vit síggja, so er tað spreitt javnt yvir allan arvastrongin. Nógvar av hesum mutatiónunum eru sovorðnar, sum longu eru kendar í verðini, og hvis vit hyggja eftir mutatiónum í verðini, so hesir lítlu stabbarnir eru alt mutatiónir, sum mann hevur funnið í sekvensum globalt. Og sum mann sær, so er tað næstan einki stað á arvastronginum, har mann ikki hevur funnið eina mutatión. Men tá mann kannar virusar og roynir at finna smittukeðjur og samanlíkna í allari verðini, so hyggur mann bara eftir teimum, sum mann sær gjøgnumgangandi aftur allastaðni. Og út frá teimum, so hevur mann gjørt hesar her bólkarnir, sum eitur clades ella kladir, og GISAID, tann databasin, sum sekvensarnir verða uploadaðir í, teir brúka nakrar kladir, sum eru bókstavar, men vit velja í dag at brúka nakrar aðrar. Tær eru baseraðar upp á sirka sama mutatiónir, og tí líkjast hesir bólkarnir ella kladirnir ræðuliga nógv. Tær eita so 19 A og B og 20 A, B og C, og tað er simpelthen tí, at 19 er funnir í 2019, og 20 eru teir, sum eru funnir í 2020, og sum mann metir eru so ólíkir frá hvørjum øðrum, at teir fáa sín egna bólk. Um mann hyggur eftir smittuni, so byrjar hon í Kina, har sum tann fyrsta kladan er at síggja, 19 A. Men longu í januar, so hava teir mátt gjørt undirbólkar, har er 19 B, og so kemur 20 A. Og í februar, so hevur mann gjørt enn ein undirbólk, og mann sær, at virusin hevur spreitt seg til ein stóran part av verðini. Og í apríl sær mann mynstrið soleiðis, at tað eru nakrir heilt aðrir bólkar, sum hava yvirtikið í stórum partum av verðini, til dømis USA, har sum nú 20 C er dominerandi. Hvis mann bara hyggur eftir gongdini, hvussu hesir her variantarnir hava útviklað seg, so er 19 A og 19 B, tær eru næstan vekk nú. Tað sær mann ikki meira, men tað er sjálvandi út frá teimum prøvunum, sum blíva sekventeraðir Men man má ganga út frá, at tað representerar tað, sum eisini er í verðini í løtuni. Og so er tað 20 A, B og C, sum hava yvirtikið. Her í apríl, so vita vit eisini, at Føroyar, her hava vit fingið smittuna til landið, men vit hava ongan prikk fingið á verðinskortið, tað er tí, at vit ganga, ella vit eru partur av databasanum hjá Danmark. Og viss man spyr tey ordiliga pent í tað, sum eitur Nextstrain, hesa her heimasíðuna, so kunnu teir finna sekvensarnar, sum vit hava uploadað, og geva okkum ein lítlan prikk. Og her sær man, at mynstrið er ræðuliga líka, sum man sær í restina av Europa í byrjanini av apríl, og tað er tað, at 20C og 20A er dominerandi, og tað er eisini tað, man sær í Danmark í ta tíðina. Soleiðis. Her er teir 144 genomini, sum tey síggja út í Føroyum, og so sum tey hava bólkað seg. Vit síggja, at inntil í dag hava vit fingið hesar, ella kladurnar, 20A og C og B inn í landið. Og hetta er fylogenetiskt træ, sum vísir, hvussu stórur munur tað er ímillum hesar sekvensarnar. Tað vil siga, at jú longri hendan horisontala linjan er, jú meira mutatiónir eru ímillum genomini. Og tey, sum liggja vertikalt, tey eru identisk. Tað fyrsta útbrotið í mars liggur her, og tað er 20C, sum er komið inn í landið tá, og hesar her sekvensarnar eru samanlíknaðar við tað dataið, sum landslæknin og toymið hjá honum hevur gjørt, og tey mynstrini síggja øgiliga líka út. Eg veit ikki, um Marnar nevndi tað í morgun, men tann eini stóri munurin er, at har sum tey hava mett, at tað eru tvær ymiskar smittuketur í Føroyum, síggja vit, at genomið er 100% identiskt. So út frá sekvensunum høvdu vit sagt, at tað var tann sama smittuketan, men tað kann sjálvandi ikki útilukkast, at tað er komin tvey fólk inn við somu smittu, og tí er tað eigentliga tvær smittuketur, sjálvt um sekvensarnar eru líka. So høvdu vit frið eina løtu í Føroyum, og so sær man, at tað kemur ein heilt nýggjur variantur inn, sum er 20B í aftan á Ólavsøku í august. Og her er so at siga øll genomini, vit higartil hava hugt eftir, identisk, og tí kann man ganga út frá, at tað ikki er nógv ymisk, sum er komin inn, men at tað er smittan innanhýsis í landinum, sum hevur gjørt um seg. So høvdu vit aftur frið eina løtu inntil september, har sum vit aftur síggja, at vit nokk hava útruddað virusin heilt, og so er komin enn ein nýggjur variantur inn, nemliga 20A. Her síggja vit sama mynstrið, at tað allarhelst ikki er komið so nógv inn, men at tað er innanhýsis smitta, sum ger, at tað hevur verið eitt útbrot. Vit hava sjálvandi ikki sekventerað allar virusarnar enn, men hetta er eitt rættiliga gott tekin uppá, hvat vit hava sæð. Um man so leggur hesar sekvensarnar inn aftur í ta stóra databasan hjá Nextstrain, so sær man, at tað er tað sama mynstrið, sum vit síggja. Síggja, tær svartu strikurnar eru so okkara, ella lítlir prikkar, tað eru okkara genomir. Og tað líkist ræðuliga nógv tí, sum hetta mynstrið vísir. So tað er heilt góðari leið. Tað, sum vit nú fara undir, tað er at samanlíkna tær sekventeringsúrslitini, sum vit hava frá útbroti tvey og trý, við tær væntaðu smittuketurnar, sum landslæknin og hansara toymi hava gjørt, og vita, um tað eru nøkur hol, vit kunnu svara uppá, ella um, ja, um tað matchar heilt við tað, sum tey vænta. So fara vit í gongd, ella eru í gongd við at genomsekventera allar tær ókendu smittuketurnar, sum eru í Føroyum, tí tað er enn nógv fólk, sum ikki vita, hvussu tey eru smittaði. Harafturat so eru vit í gongd við at menna eina skjótari metodu at sekventera genomið uppá, og tað er ein masterlesandi, sum hevur fingið ta uppgávuna, sum eitur Annfinn Kalsberg, og tað verður gjørt við einum pinkulítlum tóli, sum passar at liggja í hondini, sum eitur Minion. Og hann situr vónandi beint nú og analyserar tær fyrstu sekvensarnar frá tí. Og eg haldi, at tað var tað. Ja. Takk fyri. Hatta dugi eg ikki at tosa um. Tað er kedd av. Jú, hann var betri. Ja, eg kann nevna, nú fekk eg ljóð eisini. Eg eiti Ása Johannesen, eg arbeiði á Fiskæling, og eg eri djóraatferðarfrøðingur, sum betýðir, at eg arbeiði mest við atferð hjá dýrum. Og í dag fari eg at tosa um, hvussu laksur klárar seg í alibrúkum, har sum har er alda og streymur. So vit kunnu kanska byrja ordiliga frá grundini av og tosa um, hví hava vit yvirhøvur æling í Føroyum? Hesin grafurin, hann vísir framleiðsluna av fiskavørum í heiminum. Og tað appelsingula, sum man sær á her, tað er frá fiskivinnuni. Og her sæst, at frá miðskeiðis í hálvfemsunum, so stagneraði mongdin av fiski, sum man fekk úr havinum. Men fólkatalið veksur fyri tað, og øll vilja gjarna hava gott protein at eta. Og tá man so ikki kann fiska meir, jamen, so noyðist man at ala í staðin fyri. Og tað, sum man so sær her, tað er, at hatta er so í 2018, tað er blivið uppaftur meira nú. So eru vit komin til, at tað er helvtin av øllum fiskavørum, sum verða framleiddar í æling kring heimin. Í Føroyum er tað sirka tað sama. Man byrjaði tá í hálvfemsunum við eitt pinkulítið sindur av æling. So fingu vit lús, og so endaði tað við, at vit aftur høvdu eitt pinkulítið sindur av æling, sum so vaks, og so fingu vit ILA. Og so høvdu vit aftur eitt pinkulítið sindur av æling, sum so nú aftur er vaksin og er blivin ordiliga stór. Og tað er fínt, tá man hevur ordiliga lítið av æling inni í einum fjørði, tí at tað ávirkar ikki serliga nógv. Men tá man hevur nógva æling, so fyri tað fyrsta so brúkar tú burtur av súrevninum, tú dálkar við tøðsøltum, so tað kann føra til iltmangul, tað kann føra til nógva lús, og tað betýðir so eisini nógvar avlúsingar. Og so hvørki fiskurin í nótunum er glaður, og ei heldur hini dýrini í fjørðinum. So hvat ger man? Jú, man fer longur út. So inni í einum fjørði, har er tað nokk so vart, so har er tað ikki so góð útskifting og sovorðið, men viss tú fer longur út, sum vinnan faktiskt hevur gjørt so líðandi sum hon er vaksin, so fært tú betri útskifting í sjónum. Tað vil siga, at tú hevur betri vatngóðsku, tú fært ikki ta somu upphópanina av lús, og eisini at tað, sum kemur frá brúkinum, skátin og annað, verður tint út á sjógvin og á landgrunninum. Men so er tað tað, at tá man fer út um henda varda fjørðin, so er man meira útsettur. Har er einki sum verjir ímóti ódnarveðri og hørðum streymi og sovorðið. So tað setir øgiliga stór krøv, fyrst til útgerðina og hetta her við at kunna arbeiða, altso, viss tað er ordiliga keðiligt veður, tá man er inni í einum fjørði, so fær man ofta arbeitt allíkavæl, tí aldurnar blíva ikki so stórar. So alt tað sum eitur logistikkur, alt blívur nógv meira besværligt, tá man fer longur út. Men ikki bara tað, so er tað eisini ein vandi fyri, at fiskurin ikki trívist, og tað er sjálvandi øgiliga viktigt, og tað er eisini øgiliga viktigt, at hann veksur. So, tá tú hevur hart rák, so fært tú nakað slíkt til her, at nótin, hon líka sum fer, verður lyft upp eftir. Handa vegin her. Tað vil siga, at her kemur rákið hesumegin frá og fer yvir eftir, og lyftir so frampartin av nótini upp. Og tað ger so tað, at fiskurin hevur minni pláss, so faktiskt rúmdin í sjálvari nótini blívur minni. Tað hevur man sjálvandi, altso, tað rekur jú nógvastaðni í Føroyum, og tað sum man ger er, at man heftir faktiskt lodd í ein sovorðnan søkkring, kallar man tað, sum hálar nótina meira beina. Men tað betýðir ikki, at vit vita ordiliga, hvat gongur fyri seg. So vit ætlaðu at fara at vita, hvat ið ein laksur tolir í einum sovorðnum alibrúki, har sum har er bæði rák og alda. Hetta er so eitt alibrúk, sum verður brúkt nú, tað er ikki eitt sort eksperimentelt eitt. Og fyri at finna út av hesum her, so máttu vit kanna fiskin, og vit kannaðu hann fyri at síggja, um eyguni vóru ok, um hann tikið nakran skaða í eygunum, um mann sá nakran skaða á fjaðrunum og á skræðuni, og um fiskurin veksur. So mann hyggja eftir eina heildarmynd av laksinum. Og tað gjørdu vit, tá ið tað var lúsateljing. So teir fiskarnir, sum tey taldu lús á, tað eru so 10 fiskar í hvørjum ringi. So hugdu vit eftir teimum fiskunum, og so fingu teir karakter frá 0, tað var, har var einki at síggja á fiskinum, sum týddi upp á, at nakað feilti. Og so fór tað upp eftir. Eg havi so sagt 10, men tað kundi verið farið hægri upp, tað vóru bara ikki so nógvir fiskar, sum vóru ordiliga illa fyri. Men tað er ikki nokk at bara hyggja eftir fiskinum, tú mást eisini hyggja eftir tað, sum ávirkar fiskin. So vit mátaðu aldu og streym við sovorðnum streymmátarum, sum hesin her. Teir standa á botni, vit høvdu tveir. Og teir hyggja upp eftir og máta, hvussu hart tað rekur, og hvønn veg, og hvussu stór aldan er. So máttu vit eisini hyggja eftir, hvat nótin gjørdi, sum eg vísti áðrenn, so kann nótin broyta skap. So vit hugdu eftir, hesir appelsingulu prikkarnir, sum eru á her, eru trýstmátarar. Og tað er so smart, at jú longur niður tú fert í sjógvin, jú hægri er trýstið. So út frá tí kanst tú siga, hvussu djúpt tann trýstmátarin er. Og út yvir tað, so høvdu vit tvey ekkolodd, sum hugdu upp eftir gjøgnum nótina, fyri at síggja, hvar í nótini fiskurin var, um hann var djúpt ella langt uppi, og aðrumegin ella hinumegin. Og til síðst so høvdu vit eisini videokamera, sum vit brúktu til at hyggja eftir, hvat fiskurin gjørdi. So, tað fyrsta, sum eg nú vísi tykkum, tað er um hetta her við nótini. So her eru tvær myndir. Tann eina, her stendur norður ovast, og hin stendur suður ovast. Og tað er, hvønn veg tað rekur. Tað vil siga, á tí fyrru myndini, her rak tað norðureftir. Og hesir svørtu prikkarnir, tað er, hvussu djúpt tann trýstmátarin var, sum var á tí sunnaru síðuni á nótini. Tað vil siga, viss tað rekur handan vegin, so var hann her, ja. So hann bara skumpar upp til tað rak. Og man sær tað, at fyrstuni, so er hann har, sum hann eigur at vera, niðri við 18 metrar og so. Og longu tá tað rak 20 sentimetrar um sekundið, og tað er ikki so grúiliga hart rák, so var hann farin heilt upp á, ja, 10 metrar, sum er heilt uppi við kantin, altso tað, sum vit kalla grunnin, har sum beinleiðis síðan endar á ringinum, áðrenn tað byrjar at blíva skrátt. Og so sær man eisini tað, at viss tað so rekur hin vegin, soleiðis at tann trýstmátarin er á tí síðuni, sum er í lívd, so fær man slett ikki tað sama mynstrið. Altso, tað vil siga, tað er onnur síðan av ringinum, sum fer upp eftir. Hetta her er frá einum ekkoloddi. Hetta er tað ekkoloddið, sum var faktiskt sama stað sum hesin trýstmátarin. Og tað, sum tit síggja, tað bláa, tað er akkurát sum ein fiskatorva, tað er har, sum fiskurin er. Og jú ljósari tað er, jú meira fiskur er tað. Og man sær tað, at tá tað ikki rekur hart, so er fiskurin nær sum ígjøgnum alt dýpið, heilt frá 15 metrum og upp á, ja, 2,5, so rætt. Og tað er ikki so grúiliga ljósablátt. Meðan er sum høgru megin, har sum tað rekur ordiliga hart, har er tú, er sum meira fisk, hann er meira konsentreraður, men í einum nógv so grynnri umráði. Tað vil siga, hann hevur faktiskt nógv minni pláss og er tí nógv meira saman, enn hann hevði verið, viss tað var djúpt. So er tað alda. Vit høvdu sum sagt tveir streymátarar úti, sum eisini mátaðu aldu. Og tað, sum man sær her, eg veit ikki, um tit minnast tað, í januar í ár, tá var tað forferdiliga keðiligt veður. Og tað sær man so aftur í, at tað var nokk so nógv alda ta tíðina. Og hetta eru so teir fiskarnir, sum vit hava kannað. Vit hava kannað teir gjøgnum nokk so langt tíðarskeið, men eg havi líkasum bara tikið veturin við. Og tað, sum so sæst á hesum her, tað er, at ta fyrstu tíðina, upp til desembermánað, so eru teir allarflestu fiskarnir hava, ja, 0 og 1 í karakter. Tað vil siga, at tað er sæst næstan einki á teimum. Onkrir hava 2, sum eisini er øgiliga lítið, eigentliga. Meðan tá í januar, tá bleiv tað eitt sindur ótætt við kanningum, vit sluppu ikki út at telja lús, tí tað var so ringt veður. Men tá vit so vóru, so sá man tað á kanningunum, at tað vóru øgiliga nógvir, sum høvdu 3 ella meir. Tað vil siga, har sá man skaðar á fiskinum. Er tað so nóg gott? Tað kann kanska vera deildar meiningar um, men altso, tað sum man skal hugsa um er, at ein fiskur sum eg havi givið karakter 3 ella 4 ella okkurt sovorðið, hann hevur fingið eitt brus. Altso, hetta er ikki fiskur sum er við at doyggja ella nakað sovorðið. Hann er dottin og fingið hol á knæið ella okkurt sovorðið. So hetta er kanska ikki so galið, og hetta er sovorðin ting sum lekjast aftur. Men hvussu er tað so, viss man fer longur út? So mugu vit aftur til hesa nótuna. Tí at viss man fer onkrastaðni, har tað rekur ordiliga hart, so gevur tað eisini fiskinum minni pláss. Og fiskurin kann eisini renna á hvønn annan, so viss hann ikki hevur pláss til at vera har, so kann hann eisini taka skaða av at renna á hinar fiskarnar, tí at har er for lítið pláss í nótuni. So her noyðist man at hugsa um at gera soleiðis, at nótin ikki broytir for nógv skap. So er tað tað, um fiskurin orkar at svimja nóg skjótt. Eitt er, um útgerðin stendur øgiliga pen og bein, men viss allir fiskarnir liggja upp móti nótuni, tí teir ikki klára at svimja ímóti, so kann alt gera tað sama. Og her eru tvey ting at hugsa um. Man skal hugsa um, hvat fiskurin orkar at spurta, og hvat hann orkar at jogga. Tí at tað er fínt, at hann klárar at jogga, tað klárar hann nokk so leingi, men hann klárar eisini at spurta ordiliga skjótt, men tað klárar hann bara í stutta tíð. Og so er tað aldan. Aldan er heilt øðrvísi longur úti. Vit fáa nógv longri tað, sum man kallar periodu, tað vil siga tann tíðin, sum er millum hvønn aldutopp. So hugsar tað fer upp og niður, men mann, viss tað er ordiliga long tíð ímillum, og tað er tað ofta í havaldi, so stingur hon nógv longur niður í sjógvin. Tað vil siga, at tú mást hava antin eina nógv djúpri nót, soleiðis at fiskurin kann kava inn undir aldina fyri at ikki renna á. Ella so mást tú hava so mikið gott pláss, at fiskurin kann søkja inn eftir, soleiðis at hann ikki verður skumpaður út í síðurnar. Tað, sum er gott við tí stóru havaldini, er, at hon fer ikki so øgiliga skjótt upp og niður, men har er nokk so harðligt rák aftur og fram. So fiskurin noyðist at navigera í mun til síðurnar á nótini. So, fyri at taka saman um, so er tað viktigt, tá man fer út á meira harðbalin økir, at man tryggjar sær, at reiðskapurin ikki broytir skap, at tað er soleiðis, at har altíð er tað plássið til fiskin, sum man líkasum hevur designað útgerðina til. Man má tryggja sær, at rákið ikki er for hart, serliga viss man ætlar sær at reinkja, tí tey duga øgiliga illa at svimja. Og so má tað eisini vera soleiðis, at nótin er nóg stór, altso soleiðis, at fiskurin fær onkursvegna fyri hildið seg til aldi, viss tað blívur nógv alda. Hatta var faktiskt tað. Gjarna takka Exposed, sum hava fíggjað hesum her, og Hidden Fjord, sum tað var tað alibryggið, sum vit vóru hjá. Ja, eg eiti Katrin Eyvindarøttir Danielsen. Eg arbeiði hjá Ílegusavninum, og framløgan hjá mær eitur Genkanningar av nýføðingum, snikkaðar til føroyska tørvin. Sum sagt, so arbeiði eg í Ílegusavninum, og eg arbeiði við eina verkætlan, sum eitur Víðkað pinkubarnascreening. Og við henni geva vit foreldrum møguleika at fáa børnini hjá sær genkannaði, tá tey verða fødd. Og har kunnu tey blíva kannaði fyri fýra sjúkur, sum hava høgan títtleika í Føroyum, men kunnu viðgerast. Alt arbeiðið verður gjørt í Føroyum, og vit byrjaðu at taka blóðroyndir 1. novembur í fjør, og higartil hava 644 børn, ella 644 børn eru tilmeldaði, men verkætlanin koyrir í tvey ár afturat, og øll børnini eru ikki fødd enn, sum eru tilmeldaði. Orsøkin til, at vit fóru í gongd við hesa granskingarverkætlanina, er tí, at vit hugsaðu, at vit kundu betra, ella tað er fyri at betra um pinkubarnascreening í Føroyum, við at snikka tað til tann tørvin, sum vit hava, sum ikki altíð er tann sami sum í Danmark. Og fyri at menna fleiri granskingar aftur í Føroyum, so at meira praktiskt kanningararbeiði kann gerast her heima í Føroyum. Og fyri Føroya fólk hevur hetta tað at týða, at tað gevur ein sindur størri tryggleika, tá ræður um at finna og viðgera børn við ávísum genetiskum sjúkum. So hvat er tann føroyski tørvurin, sum eg snakki um? Sum nú er, so verða pinkubørn kannaði fyri nógvar sjúkur, tá tey verða fødd. Tað ger mann, tí mann vil finna og viðgera hesi børnini, áðrenn tey byrja at útvikla sjúkutekin. Og vit fylgja einari danskari skrá, og hetta her verður kallað PKU-royndin ella HAL-royndin. Men í Føroyum hava vit høgan títtleika av fleiri sjúkum, sum tey ikki hava, sum tey ikki síggja ofta í Danmark. Og eitt dømi um tað er CDD, sum hevur ein øgiliga høgan títtleika í Føroyum. Og í Danmark kenna tey ikki væl CDD, men tað er komið við í screeningsprogrammið, sum danir eisini brúka. Men tað er væl kent, at tað eru summi veikleikar við CDD-kanningini. Tann viktigasti er, at tá ið børnini verða kannað fyri CDD, so mátar mann karnitininnihaldið í blóðinum, tá tey eru fødd. Men í móðurlívinum fáa børnini karnitin frá mammuni, og tey verða fødd við einum lagri av karnitin. So tá ið vit máta karnitinið hjá einum nýføðingi, so ber ikki til at siga, hvussu nógvur partur, ella hvat av tí talinum, hvussu stórur prosentpartur kemur frá mammuni, og hvat kemur frá barninum. Og í hesum førinum hava føroyingar so roynt at sniðgivið, ella at snikka tað til føroyska tørvin, við at bjóða eina nýggja kanning út, soleiðis at foreldur verða biðin um at koma aftur fýra vikur seinni og kanna barnið av nýggjum. Og tað økir so um tryggleikan. Men vit kunnu eisini økja um trygdina við at gera genkanningar í staðin fyri at máta evnini í blóðinum. Eitt annað er, at vit hava glykogengoymslubrek í Føroyum, sum er ein sjúka, sum hevur relativt høgan títtleika, men hon hevur ikki verið við í nakrari pinkubarnascreening higartil. Tær sjúkurnar, sum eru við í hesari granskingarverkætlanini, tær síggjast her til vinstru. Tær eru fýra í tali, tað er CDD, holokarboxylasa syntase defekt, cystisk fibrosa og glykogengoymslubrek. Tríggjar av hesum eru stofskiftissjúkur, sum eru lættar at viðgera, og børnini útvikla seg púra normalt. Cystisk fibrosa er ein sjúka, sum ikki kann lekjast enn, men viss mann finnur børnini tíðliga og setir tey í viðgerð, so vísir tað seg, at tey klára seg betri. Tað áhugaverda við hesum mutatión-, nei, við hesum sjúkunum er, at tær mutatiónirnar, sum elva til sjúku í Føroyum, eru fáar í tali. Og tá meini eg við, at hyggja tit eftir CDD, so síggja vit, at allir føroyingar, sum hava CDD, teir hava eina ella tvær av fimm mutatiónum. Fyri hinar sjúkurnar er tað bara ein mutatión, sum elvir til hesa sjúkuna í Føroyum. Og tað er nokk so sermerkt, tá man hyggur eftir, hvussu nógvar mutatiónir finnast fyri tær ymisku sjúkurnar, ella í hesum genunum. Og tey tølini verða víst í klombrum her. So til dømis eru yvir 150 ymiskar mutatiónir kendar fyri CDD, men í Føroyum kenna vit bara til fimm. So tað ber til at kanna nýføðingar fyri hesar sjúkurnar við at hyggja eftir hesum mutatiónunum, sum vit vita elva til sjúkuna í Føroyum. Orsøkin til, at vit hava so fáar mutatiónir, sum enn elva til hesa sjúkuna, tað er, at føroyingar eru genetiskt líkir. Og her er eitt øgiliga simplifiserað mynd av hvat eg royni at siga. Men tá ið fólk av fyrstan tíð settu búgv í Føroyum, tá var tað, altso, tað vóru fá niðursetufólk, sum komu til Føroya við sínum ymiskum DNA, ja, við sínum ymiskum DNA. Og fyristilla vit okkum, at vit taka DNA frá øllum teimum persónunum og koyra tað í eina pulju, so er tað okkara uppruna genetiska pulja. Við tíðini hava vit so havt ein stóran fólkavøkstur, samstundis sum vit hava verið øgiliga isoleraði, so tað er ikki so ræðuliga nógv fólk, sum er flutt til Føroyar við sínum arvamateriali ella DNA. So sjálvt um puljan her er vaksin í tali og blandað øgiliga ofta, so deila vit øgiliga nógv av hesum her uppruna genetisku puljuni og hava eitt avmarkað tal av variatiónum. Og hetta ger tað nokk so spennandi at gera genkanningar í Føroyum, og er eisini ein orsøk til, at hetta her verkætlanin ber til. Og fyri at lýsa kanningarháttin sjálvan, so er tað ein púra nýggjur kanningarháttur í Føroyum, men hann verður brúktur aðrastaðni. Hetta er tann fyrsta genkanningin av sínum slag í Føroyum, har allir nýføðingar verða bodnir eina genkanning, og har alt arbeiðið verður gjørt í Føroyum. Tað verður gjørt uppi á INOVA. Og tað er eisini fyrstu ferð, at glykogengoymslubrek verður kannað hjá øllum nýføðingum, har sum foreldrini vátta luttøku. Hetta er ein bíligur og dygdargóður kanningarháttur. Og eitt, sum er gott við tí, er, at hvis vit finna fleiri sjúkur, vit hava hug at kanna fyri, ella fleiri ílegur, ella fleiri mutatiónir, sum elva til sjúkurnar, so kann man leggja fleiri mutatiónir afturat lættliga. Tað økir ikki um arbeiðsbyrðuna og heldur ikki um kostnaðin serliga nógv. Her kunnu fleiri hundrað mutatiónir koyrast samstundis, og nógvir persónar kunnu eisini koyrast samstundis við at strikukoda persónarnar. Eg skrivi, at 144 royndir kunnu koyrast í senn. Tað er bara tí, at so nógvar strikukodur havi eg nú, man kann keypa meira. Og hesin kanningarhátturin hóskar seg væl, tá tilfarið ikki er rúgvismikið, og eisini væl til biopsiir. Og tað kemur niður til mátan, man kann hyggja eftir úrslitunum aftaná, og tað er ein sovorðin kvalitetskekk í, tá man hyggur eftir úrslitunum. So eg ætlaði at forklára, hvussu hesin kanningarhátturin riggar. Hetta er eitt sindur fløkjasligt slide, og eg byrji uppi í vinstru síðu. Vit hava DNA, sum verður útvunnið frá blóðroyndini, sum kemur frá nýføðinginum. Og vit hava eitt vist antal av mutatiónum, vit eru áhugað í. So tað fyrsta, vit gera, tað er, at vit sniðgeva hesar her sirkulprobarnar. Og teir hava tveir armar, sum verða sniðgivnir til, at teir bert passa eitt stað í DNA-num. So tá vit blanda ein sovorðnan sirkulprob, sum er sniðgivin til at seta seg í eitt øki, blanda tað við DNA, so vilja teir seta seg rundan um tær mutatiónirnar, sum vit eru áhugað í at finna, og bara har. Og hesir her probarnir hava so eisini eina kodu, sum er eisini sermerkt fyri hvønn proba. Tað verður víst her við hesum her gávumerkinum, ella ein sovorðnan tag. So tá ið sirkulprobarnir hava sett seg á allar tær DNA-regiónirnar, vit eru áhugað í, so verður DNA-ið kopierað. Tað DNA-ið, sum er millum armarnar báðar, tað verður kopierað, og tað verður víst her við tí grøna pílinum. Og tað fangar so tað økið, har sum mutatiónin kanska situr. Aftan á tað, so verður hetta her tilfarið kopierað nógvar ferð við PCR og sekvenserað á einari sekvenseringsmaskinu, eisini uppi í INOVA. Og tað vil siga, at DNA-raðfylgjan verður lisin. Allar basirnar í DNA-num verða lisnar fyri at hyggja, um mutatiónin er til staðar ella ikki. Víst á ein annan hátt, so hava vit ein nýføðing, og ein blóðroynd verður tikin úr halinum á tí nýføðinginum, saman við tí vanligu PKU-royndini. DNA verður so útvunnið frá tí blóðroyndini. Her verður tað víst við seks DNA-mílum, men tað er sjálvandi nógv fleiri. Og tá ið hetta her DNA-ið so verður blandað saman við sirkulprópunum í einari tubu, so verða tær regiónirnar av áhuga fangaðar og kopieraðar, Og tær hava tá hvør sítt sermerkta merki. Aftan á at alt er kopierað nógva ferð við PCR og sekvenserað, og man fær úrslitini, so ber tað til at fara aftur og hyggja eftir, hvussu nógv DNA-mýl vóru kannaði fyri at koma til tað úrslitið, sum man stendur við. Og tað er týdningarmikið, tí at man vil sjálvandi tryggja sær, at viss man sigur, at man hevur funnið eina mutatión, at man hevur kannað meira enn eitt DNA-mýl. Og styrkin við hesum kanningarháttinum er tann, at tú sært akkurát, hvussu nógv DNA-mýl vóru kannaði til at koma til tað úrslitið. Viss vit samanbera tað við eitt annað scenario, har sum tað kanska ikki var ein so øgiliga góð, ikki stór mongd av DNA, og onkustaðni í prosessini hevur tað so kiksað eitt sindur, soleiðis at tað endaði við, at úrslitið alt var baserað upp á eitt einkult DNA-mýl. Tað kann man sjálvandi ikki brúka til nakað, tí at fyri tað fyrsta so vil man altíð vita, hetta er víkjandi arvagongdir, so fyri at ein persónur skal vera sjúkur, so skulu vit hava tvey kopi av einum sjúkum geni. So man vil tryggja sær, at tað er, at man sær klárt, um tað er ein frískur persónur, ein sjúkur ella ein berari við, soleiðis, helvt um helvt. Og minimumkravið er, at 50, altso at 50 einkil DNA-mýl skulu vera kannaði, áðrenn eg stóli upp á úrslitið. Tá ið alt er sekvenserað, so verða øll kopiini sett saman aftur við hesari koduni, sum er serstøk fyri hvørt DNA-mýl. Og tað góða við tí er so eisini tað, at tá ið vit brúka PCR og sekvensering, so kemur tað ofta fyri, at har kemur ein feilur í. Og við at seta øll kopiini saman aftur, so kann man hyggja eftir, hvat fyri mutatión ella hvat fyri variatión gongur aftur í øllum kopiunum, og ikki bara í einum av nógvum. Og so kann man koma fram til, at hetta her er ein verulig mutatión, sum var til staðar í øllum kopiunum, og alt hitt gráa, allar hesar gráu strikurnar, vóru bara feilir, sum komu gjøgnum PCR ella sekvenseringina. So veruligar mutatiónir síggjast í øllum eintøkum. At enda so havi eg tikið nøkur screenshot av einari veruligari mutatión. So hetta er ein persónur, sum er berari fyri glykogengoymslubrek, og hevur eina, orsaka, eg flyti meg øgiliga nógv. So vanligvís í hesari her positiónini hava vit eina C-nukleotidi, og í glykogengoymslubrek verður tað býtt um við eina T, og her síggja vit, at hesin persónurin hevur C og T, so hetta er ein berari. Hyggja tit ovast á slaidið her, sum ein pílur stendur út fyri, so síggja tit tríggjar langar reyðar strikur, og hatta vísir teir tríggjar sirkulprobarnir, sum eru sniðgivnir til at finna akkurát hasa mutatiónina. So teir fanga hetta økið í, altso, hvør sær fanga teir hesa regiónina, allir tríggir probarnir. Vit síggja eisini, hvussu nógv DNA-mýl hvør probi hevur fangað. So tann ovasti hevur fangað yvir 1300 ymisk DNA-mýl, tann næsti 1200, og tann triði eisini 1300. Og hyggja vit eftir fordeilingini ímillum C og T, so síggja vit, at tað er á leið 50%. So vit hava 1700 lesingar, sum vísa C, og vit hava 2100, umvent, 1700 sum vísa T og 2100 sum vísa C. So hetta her er ein berari, staðfestur við, at man hevur analyserað, ja, knapt 3900 ymisk DNA-mýl. So hetta her er kanningarhátturin, og hetta her koyrir so víðari tvey ár afturat, og tá vit vónandi hava kannað 1500 børn, fyri at hyggja eftir hesum mutatiónum, hesum sjúkunum og skapa góð hagtøl fyri hesar sjúkurnar í Føroyum. At enda vil eg gjarna takka stuðlinum til verkætlanina, Sjúkrakassagrunnurin, Innovatiónsfondin og CDD-felagið. Eg arbeiði úti í Ílegursavninum, og alt granskingar, ella alt laboratoriearbeiði verður gjørt uppi í Innova. Og so vil eg takka bioanalytikarunum á Landssjúkrahúsinum, sum ger megnararbeiði at samla allar blóðroyndirnar inn, og Ljósmøðurnar, sum bjóða øllum barnakonum at vera við í verkætlanini. Takk fyri. Ja. Ok, góðan dag. Eg eiti Hjalmar Petersen. Eg arbeiði á Føroyamálsdeildini. Og eg skal hava ein fyrilestur um orðgrundaða bending og korona. Og tað fyrsta, tað sum er eitt yvirlit yvir fyrilesturin, tað er her beint, tað er um hvat fyri kyn korona er, um tað er hvørkyn ella kvennkyn. Og so skal koma nakað inn á, hvat tað er, sum eyðkennir bending. Og so nevna nakað um bendingarstovnar og stovnsbending, sum man hevur í føroyskum. Og so skal koma inn á tað, sum eitur orðgrundaða bending, og um hetta er ein heilbregin grammatikk, ella um tað er tað reina forfall. Og tað er begrensað, hvat man sær av dømum við kyni á netinum, tí at viss tú skalt síggja kynið, so mást tú hava tað við einum viðsettum orði, til dømis einum lýsingarorði. Og har 1A til C, har sær man ikki, hvat fyri kyn talan er um. Tað er bara tiltøk í samband við korona, tað kann vera bæði hvørkyn ella kvennkyn. Og í 2A, har sær man so í hvussu er, at talan er um hvørki kyn, tí at gjørt er umsagnarliður til grundliðin har. Og 2B til C, har er tann bundna endingin, og hon vísir so, at talan er um eitt kvennkynsorð, koronaina og koronaini. So tað líkasum flukterar millum hvørkyn og kvennkyn, sjálvur haldi eg er eitt kvennkynsorð. Men tað er rættiliga vanligt, at lániorð í eini yvirgangstíð kunnu hava meira enn eitt kyn, altso tróndur er kallkyn og trónd, ein trónd hon, og hvørkyn eitt trónd. Tað, sum skal brúkast so víðari til fyrilesturin, tað er tað, hvat er tað, sum eyðkennir bending? Eyðkennir bending, hon er tað avmarkaða talið av formum, sum eitt leksem hevur. Eitt leksem, ok, man kann hugsa um leksemið bara sum orðabókarformin, og so er bendingin allir teir bendu formarnir, sum tú hevur av orðunum. Vit taka har tíð, tíð, tíðina, tíðini og so framvegis. Bending, hon er obligatorisk, soleiðis at skilja, at navnorð skulu obligatoriskt hava fall, tey skulu obligatoriskt hava tal, bundið, bundið og kyn. Og tað er sjálvandi ikki øll navnorð, sum hava fleirtal, men tey, sum eru talbar, tey skulu obligatoriskt hava fleirtal. Armur, armar. Mjólk, tað er massanavnorð, tað kann ikki standa í fleirtali. Og bending er systematisk. Eg skal brúka tað her aftur, tá eg komi aftur til orðgrundaða bending. Hon er systematisk, tí at allir punktarnir í einum bendingardømi skulu útfyllast. Og so er bending eisini produktiv í tí skilningi, at tað sum nýggj orð koma inn í málið, so skulu tey ganga eftir teimum mynstrum, sum eru í einum vissum flokki. Tað var pitsa, so til dømis, tað kemur inn og bendist produktivt, akkurát sama sum tíð, tíðir. Tann undanfarni, sum hevði fyrilesturin, tann gentan ella konan, hon hevði eitt dømi um produktiva bending, hon hevði biopsiir við IR í fleirtali lagt afturat. Og so er hon eisini gjøgnumskygd, soleiðis at sjálvt um vit hava óregluliga bending, tonn, tenn, so er hon gjøgnumskygd soleiðis, at hetta er eitt talbart navnorð, tað skal hava ein fleirtalsform. Tað, sum so eyðkennir føroyskt, tað er, at vit hava eina rúgvu av stovnsbendingum í føroyskum, bendingarstovnar. Og viss man, vanligvís so sigur man so, at tú hevur, viss tú tekur kallkynsorð, so hevur tú UR og onga ending í hvønnfalli, tú hevur I í hvørjum falli, og AR, AR og UM í fleirtal. Tær bendingarendingarnar skulu leggjast afturat einum stovni, arm, sum er, hatta er arm, har er stovnurin, og hatta er jú ikki til soleiðis sum einsamalt orð, men tað er tann grundin, tann stovnurin, sum verður brúktur, tá ið bent verður. Soleiðis at stovnurin er eitt relationelt hugtak í forhold til eina morfologiska reglu. Og í føroyskum hevur man nógvar stovnsbendingar og bendingarstovnar, og tað er líka sum kamuflerað av skriftmálinum. Eg kann nevna hetta her við orðið fáur. Har sum tú síggja stovnurin her, viss tú bara taka hvørfall eintal, so er fáv ein stovnur, fá í kvennkyn og fá, til dømis fátt. Altso, tað eru ymiskir bendingarstovnar, sum bendingarendingarnar verða lagdar afturat. Hetta er eitt, sum eyðkennir føroyskt, altso, at man hevur stovnsbending. Og sama stovnsbending er tað, sum man so sær í til dømis veikt bendum kvennkynsorðum. har sum tú hevur kona og eyga. Eg havi tikið hvørkyns orð, tí at tað verður sagt, ella korona kann vera antin hvørkyn ella kvennkyn. Og sjálvandi her er stovnurin er jú kon, og tað sum hann so verður lagdur afturat, bendingarendingar verða lagdar afturat, tað er afturat hesum stovnum, sum tit síggja á slidinum, kon pluss a, og so tann bundna endingin. Og hetta her er ikki ein serliga gjøgnumskygd bending á nakran máta, sum vit skal koma aftur til. So er tað hesi her navnorðini, sum eru komin inn í málið. Tað eru navnorð, sum enda við einum sjálvljóði. Tað eru orð sum pitsa, konto, líka og, ja, tað eru ymiskir mátar, sum fólk skriva hesi orðini uppá. Antin er tað við apostrof, ella eitt ð kemur inn í millum. Tað er forstáiligt, at ð kemur inn í millum, tí ð ljóðar so onkuntíð sum, ella j ljóðar sum eitt líka innan. Og hetta her er typiskt dømi um, nú høvdu vit frammanfyri tað, sum var stovnsbending, hetta er typiskt dømi um orðgrundaða bending, sum merkir tað, at bendingarendingarnar verða lagdar afturat øllum orðunum. Og typiskt er tað hvørfall eintal, sum man brúkar. Og spurningurin er so, um hetta er gott føroyskt mál, ella um hetta kann góðtakast. Men tað, sum tað er, tað er tað, at sum sagt, at tað verður lagt afturat øllum orðunum, og tað er í navnorðunum av hesum her slagnum her, pitsaina, likaina og burkaðum. Og hetta eru grúiliga vanligir formar, sum eru í føroyskum. Og man sær tær á netinum, tað er enntá skrivað ein doktararitgerð um hetta evni í Laura Siesler, Universitetinum í Greifswald, har sum hon hevur samlað og vísir á, at her er ein rúgva, at hetta er ikki nakað sort eingangstilfeldi, men er ein rúgva av slíkum formum at síggja í føroyskum. Og her hava vit so nøkur dømi bara frá netsamskifti, sum hon hevur samlað saman. Og til dømis at tað her dømi her 04 er rímiliga interessant. Ja, tað gleðir meg, at væl var tikið ímóti pitsuni, og so stendur har pitsaini. Skiftir ímillum veika kvennkynsorðabending og so tað, sum er orðgrundaða bending, har sum bendingarendingin verður løgd afturat øllum orðunum pitsa, pitsaini. Og har eru onnur dømi, har sum at ð kemur inn, likain, likaini og likaina og so framvegis. Og burka, á sama máta, at man brúkar ymiskar bendingarmátar. Ok, tá er nú hetta her korona kom inn í fyrstuni, so sá man í fyrstuni nógvar sovorðnar samansetingar. Korona smitta, korona kvøldseta, korona konsert og so framvegis og framvegis. Tað eru sovorðnir dømi, sum eg samlaði saman á netinum. Og eisini her til dømis av koronaávum. Altso, so sum koronasmitta, man kann hugsa bara, at tað var bara eitt kopi frá onkrum øðrum máli. Koronaávum, tað kann ikki vera kopi. Orðið ávum, tað kemur bara fyri í føroyskum, í hvørjum falli í føroyskum, og so er tað bara til í einum staði í Snorra Eddu í norrønum. So at tað er ein ekta føroysk samanseting, so at siga, hvussu er seinni partur. Og tað, sum man sær týðiliga her, tað er tað, at fólk brúka heilt óbevíst ta orðgrundaðu bendingina, soleiðis sum tey dømini, sum eg hevði her, tvey, sum koma aftur her nú, trý. Latið nú koronaina fjara burtur, men av koronaini er programmið tikið burtur, og so framvegis. Og tað er lítið, man finnur á netinum av hesum formunum. Hvis man skal prøva at gera slag av tíð til, nær tað komu inn. Tað fyrsta dømi, sum er, tað er, altso, tá meini eg við formarnar við bundnari bendingarending. 16. mars, tá er tað Málráðið, sum sigur koronuna, altso, tað brúka veikt bent navnorð, akkurát sum konuna. Men hasir formarnir, sum eru her við gulum, tað er sovorðin fólk, sum fólk hava brúkt 2. apríl og 14. apríl og 12. juli, koronaini og koronaina. Altso, tað er henda her orðgrundaða bendingin. Tað sum er her, koronan, tað er ringt at siga um tað, í hvørfall tað sum er fyri 14. apríl, um tað er orðgrundarbending korona pluss n, ella korona, altso, ella tað er sum kona. So at her er í tí, og at her er so bara somu formar samansett. Spurningurin er so um at tað skal vera korona, ella skal vera korona, ella man skal bara hava bæði. Og sjálvandi, tað ber væl til at hava báðar formarnar, men tað er eingin grund til at útihýsa hesum her formunum sum eru við orðgrundaðu bendingini, og tað vil siga tað sama sum tú hevur koronan, koronajinna, koronajinni, har sum bendingarendingar verða lagdar afturat øllum orðunum. Orðgrundaða bending, hitt sum stendur her høgrumegin, ná, vinstrumegin, mín, lagdar, ja, líka mikið. Tað síggja. Koronan, koronuna og koronuni, tað er altso tann bending sum er við kona, konu og so framvegis. So, viss man nú hyggur eftir hesum sum orðgrundaða bending, so er hetta jú fullkomiliga sum tí, altso, taka bara hvørfall, pizzain, pizzaina, koronain, tíðin og náin og so framvegis. Tað, altso, formarnir bendast fullkomiliga eftir føroyskum bendingarmynstrum, pizzaini, koronaini, náini, tíðini. So orðgrundað bending, hon er her produktiv í tí skilningi, at nýggj orð, sum koma inn í málið, fara í vissar bendingarflokkar, akkurát soleiðis sum tey skulu. Tað er bendingarendingarnar, sum man skal hyggja eftir. Tann fyrri parturin er ikki so interessantur. Og hon er systematisk, og hon er reglulig. Tað sæst við, altso, dømunum, sum eg akkurát havi havt frammi, og so er hon eisini motiverað av tí, at hon er gjøgnumskygdari. Hon er gjøgnumskygdari enn veik bending. Tað er, altso, tað er gjøgnumskygdnari at hava korona inn, og so, heldur enn, ella koronajinna, heldur enn koronuna. Og tað er tað, sum motiverar hasa bendingina, og tað er tí, fólk brúka hana á handan mátan. So spurningurin er, um hetta her er heilbrigdin grammatikk, ella tað reina forfall, og eg haldi, eg hopi, eg havi yvirbevíst tykkum um tað, at hetta er so fullkomiliga akkurát soleiðis, sum tað skal vera, tí tað gongur eftir teimum krøvum, sum eru sett fyri bending, og so er tað spurningur, hvat man so skal gera við hesa her ð-bendingina, sum man sá her, hasi dømini, hasi likaðin og alt tað. Og her er tað, man má simpelthen taka og velja ein bendingarform, ella ein skriftform, soleiðis sum man til dømis tekur, sjálvandi ikki skrivar likaðina ella temaið, altso, man hevur ð ímillum, men pizzain og koronain og so framvegis. Soleiðis at man eisini virðir tað, sum er úti millum fólk, og sum var jú ein av teimum týdningarmiklastu boðskapinum hjá André Niklasen, í tí sum hann skrivaði um, at tað ikki skal vera nakar tvingsil í málrøktini. Takk fyri. Takk fyri, Hjalmar. Hetta var so tann seinasta av 20 framløgum, sum hava verið hildnar í dag í Kongshøll. Tær hava allar verið stroymdar, og her hava sitið fólk í salinum, og her hava verið nógv fólk á netinum og fylgt við. Vit fara at taka ein lítlan steðg í stroymingini nú, ein hálvan tíma. Klokkan 3:30 byrjar eitt tiltak aftur, tá hesin tónleikurin fer burtur. Takk. Ja, klokkan 3:30 verður eitt tiltak, sum vit kalla fyri Miðlafagnaður. Tá byrja vit við eini snarrøðukapping. Tað verða fýra fólk, sum koma at halda stuttar framløgur, sum ein dómsnevnd fer at meta um, hvør hevur hildið ta bestu snarrøðuna. Síðan fara vit at avdúka, hvør hevur vunnið í filmskappingini fyri skúlanæmingar í H-deild. Og at enda fara vit at handa ársins miðlaheiðursløn. Tað verður eitt tiltak, sum verður ein lítlan tíma, vænta vit, og tað byrjar klokkan 3:30. Vit seta ljóðið á steðg í stroymingini, men verða aftur klokkan 3:30. Takk fyri. Ja, væl afturkomin á Vísindavøku. Fyri tykkum, sum ikki hava verið í morgun, so kann eg siga, at vit hava havt Vísindavøku síðan klokkan 8 í morgun. Her hava verið 20 framløgur, stuttar, millum 10 og 15 minuttir. Vit hava stroymt allan dag, og stroymingin er nú tendrað aftur. Vit hava eina skrá við fleiri tiltøkum, sum verða nú her seinnapartin. Hetta tiltakið kemur at vara í ein lítlan tíma kanska, ella trý korter, fáa at síggja, hvussu leingi tað verður. Tað fyrsta, sum vit hava á skránni, er tað, sum vit kalla fyri ein snarrøðukapping. Og tað eru fýra fólk, sum koma at leggja fram heilt stutt tað, sum í grundini stendur á fýra postarum, sum hanga úti í gongini. Postarar brúkar mann til, typiskt í samband við ráðstevnur, granskingarráðstevnur. So hevur mann ein postara, har ið mann fortelur um sína gransking. Tað er øgiliga ofta vent til ein vísindaligan skara. Og í ein snarrøðukapping er tankin, at tað verður fortalt á kanska stuttligari, lættari og meira atkomiligum máli fyri almenning. Og vit hava fingið fýra fólk, sum koma at royna seg. Tey koma at standa her við ein headseti, 150 sekundum, og eg komi at standa og hava tvey kort og fortelja teimum, at tá er 30 sekundir eftir, tá skulu tit begynna at hugsa um at enda, og so 15 sekund, tá er næstan liðugt, og so steðga vit simpelthen, sløkkja mikrofonina, viss tey snakka longur. Vit hava eina dómsnevnd, sum fer at meta um hesar framløgurnar. Tá tað er liðugt, tá fara vit at kunngera, hvør hevur vunnið filmskappingina fyri skúlanæmingar, sum vit hava skipað fyri. Og tað verður, ja, avdúkað aftan á, at snarrøðurnar eru lidnar. Og ímeðan hetta gongur fyri seg, fer dómsnevndin út at tosa um, hvør skal vinna snarrøðukappingina. Tað verður so kunngjørt aftan á, at filmskappingin er avdúkað, og at enda so fara vit at handa ársins miðlaheiðursløn, sum er ein virðisløn, sum vit hava handað á hvørjum ári, næstan uttan undantak í fleiri ár, til fólk, sum hava dugað serliga væl at miðla gransking til almenning. Tað allarfyrsta, vit fara at gera nú, tað er sum sagt at fara í holt við snarrøðukappingina. Her hava vit fingið fýra fólk. Og tann fyrsta, tað er Maj-Britt Skoradal, sum arbeiðir á Fróðskaparsetrinum á deildini fyri heilsu- og sjúkrarøktarvísindi. Síðani verður tað Sigrid Gaini frá søgu- og samfelagsdeildini. Og tað verður Jóhannes Kristmundsson frá Fiskæling. Og at enda so verður tað Súsanna Poulsen frá Umhvørvisstovuni. Og eg haldi, at eg fari at bjóða Maj-Britt Skoradal at koma upp her, og tú skalt ikki byrja, fyrr enn eg havi fingið tendrað hesa her klokkuna. Bíða nú. Men annars, vælkomin. Takk. Heilsufótbóltur er góður fyri fólk í øllum aldri. Hetta vísa tær tríggjar kanningarnar, sum eru við í mínari PhD-verkætlan, av miðaldrandi kvinnum, sum hava ov høgt blóðtrýst, kvinnum og monnum, sum hava prediabetes, sum er tað sama sum eitt forstadii til type 2 diabetes, og børn, sum eru 11 ára gomul. Øll hesi hava vit kannað áðrenn og aftan á, at tey hava spælt fótbólt í eina periodu, og vit hava samanlíknað tey við samanberiligar bólkar, sum ikki hava spælt fótbólt. Kanningarnar hava víst, at blóðtrýstið fall í øllum bólkum, og tað er gott fyri fólk at hava lágt blóðtrýst, serliga hjá teimum, har sum tað er for høgt, at tað blívur lægri, tí tað fyribyrgir hjarta- og karsjúkur. Hjá børnum, sum eru 11 ára gomul, sum øll høvdu normalt blóðtrýst áðrenn, har er tað eisini gott, tí tað er gott at hava eitt gott blóðtrýst at fara inn í vaksnamannaárini við. Konditiónin vísti seg eisini at blíva betri, bæði hjá teimum miðaldrandi kvinnunum og hjá teimum, sum høvdu prediabetes, og tað er eisini gott fyri hjarta- og karheilsuna og fyri vælveruna annars. Vøddamongdin, hon bleiv eisini størri hjá øllum trimum bólkunum, og tað er gott at hava eina stóra vøddamongd í mun til feittmongdina, tí at vøddamongdin ger tað, ella í vøddunum gongur forbrenningin fyri seg, og har forbrennir mann so sukur og onnur evnir. Feittmongdin minkaði eisini, og kolesteroltølini blivu betri, og tað er eisini gott fyri at fyribyrgja hjarta- og karsjúkur. Beinagrindin styrknaði hjá kvinnunum, sum høvdu for høgt blóðtrýst, og hjá teimum, sum høvdu prediabetes. Og tað er gott, at beinagrindin styrknar, tí serliga hjá hesum her kvinnunum, har ið, sum eru komnar í yvirgangsárini, tí at teirra bein, tey begynna at brótast niður og eru tí í vanda fyri at detta og at brótast í sundur. So hesar tríggjar kanningarnar, tær vísa, at heilsufótbóltur er góður fyri fólk í øllum aldri og er heilsufremjandi og fyribyrgjandi. Og tí, so vil eg siga, spælið fótbólt, verið frísk og ferug. 150 sekund, presis. Næsta á skránni er, bíða, eg skal líka hava stopp her, nullstilla. Næsta er Sigrid Gaini, og eg starti, tá ið tú ert klár har yvir. Ger so væl. Takk. Teoretisk gransking er eins týdningarmikil og empirisk gransking er. Teoretisk og filosofisk gransking leggur ofta lunnar undir empirisku granskingina, sum aðrir fakbólkar fara undir, við íblástri frá filosofisku ideunum. Og filosofisku háttaløgini eru millum annað hugtaksanalysa, hugtaksmenning, logisk argumentatión og rationell sannføring. Bretski filosofurin John Stuart Mill legði í 1859 fram fýra orsøkir til at forða fyri sensuri. Og endamálið var at fremja tað sanna í so stóran mun sum møguligt. Siðbundnu argumentini í kjakinum um talufrælsi eru frá einari tíð, áðrenn talgildu miðlarnir vóru uppfunnir. Og argumentini hóska ofta ikki til tær avbjóðingar, sum netmiðlarnir hava við sær. Og mangulin uppá eitt nútíðarhóskandi argument ger eisini, at fólk ivast í, um tey skulu taka undir við avmarkingum á netinum yvirhøvur. Eg havi ment eitt nýtt argument, ið eg kalli The Boiling Effect, sum vísir á, at til at røkka einum so álítandi kunningarsamfelag sum gjørligt, eru vit noydd til at hava avmarkingar á ávísum útsøgnum, so sum beinleiðis ósannindum, ið hava álvarsligar avleiðingar við sær, nakað sum vit eisini hava sæð dømi um undir koronakreppuni. The Boiling Effect er mynd av, at tá ið øll sleppa til orðanna og kunnu siga júst hvat teimum lystir, so kókar yvir av ósannindum, følskum tíðindum og konspiratiónsástøðum. Kontroversiellar meiningar um eitt nú korona, klima og onnur viðurskifti skulu sjálvandi sleppa framat, og hesar meiningar kunnu bjóða etableraðum sannleikum av. Men beinleiðis misvísandi ástøði, ið elva til menniskjaskaða, mugu avmarkast. Hóast The Boiling Effect argumentið talar fyri avmarkingum, so er endamálið hitt sama sum tað var hjá Mill, nemliga at fremja tað sanna, at fremja sannleikan í størst møguligan mun. Takk fyri. Takk fyri, Sigrid. 2:20. Tað var eisini innan fyri mark. Næstur er Jóhannes Kristmundsson, og eg starti, tá tú stendur klár við pultin. Hey, hey tit. Eg eiti Jóhannes. Eg eri PhD-lesandi á Fiskaaling. Har eri eg akkurát byrjaður við ein verkætlan. Eg arbeiði á deildini fjarelvi, ella vit kalla hana Elvisdeildin. Eg fari at fortelja tykkum um florstral eyklodd og hvussu hesi kunnu brúkast í alivinnuni. Í Føroyum, har hevur ælingin flutt seg frá vardum støðum niður á meira harðbalin økir. Har er meira alda og hægri streymur. Og hetta kann føra við sær forskellig negativ ting. Millum annað, so síggjast niðast í vinstra hjørni, so kann alda og streymur lyfta nótina upp, og so kann fiskurin blíva trongdur, og hetta kann faktiskt geva fiskinum skaða. Tað finnast nógv tól, sum kunnu siga nakað um viðurskiftini í ælinginum, men tað finnist einki, sum akkurát sum gevur eina heildarmynd. Tað finnist einki fotografiapparat. Tað, sum eg hopi og ætli mær at gera, tað er at kanna, um multibeam echolot ella florstrálaði echolot kunnu brúkast til hetta. Eg ætli mær bara at fortelja tykkum eitt sindur um, hvussu echolot fungera. Fyrr, so var tað so einkult, at mann hevði ein stein, eitt lodd og ein enda í. Kjumsaði inn á sjógv, og so favnaði man bara niðan. Á, so djúpt er tað. Men tað er sjálvandi eitt sindur ómoderna, og so seinni so fann man tað, at man kundi brúka ljóð. Og ekkolod sum tað er, tað er so ræðuliga einkult. Tað er bara ein hátalari, hann gevur eina ljóðbylgju, og so mátar man, hvussu leingi tað tekur frá ljóðbylgjuni at koma til eitt ella annað, sum tað reflekterar, fisk ella botn ella okkurt, og so til tað kemur aftur. Og tað er, hvussu djúpt tað er, ella hvussu langt er til tingið, sum er í sjónum. So tað er so sára einkult. Ekkolod, tey hava, hesin her hátalarin, sum ger ljóðið, hann kann vera nokk so smalur, ella soleiðis, men so ger hann eina strálu, í staðin fyri at senda út í allar ættir. Og so tað ber til at líkasum at stýra, hvønn veg strálan fer, so kann man líkasum breiðka horisontina nokk so nógv. Tit kunnu forstilla tykkum kanska, viss tit hyggja gjøgnum sukurrør, so sær man bara líkasum hvat farvu tað er, sum er aftanfyri, men man sær ikki ordiliga nakað ordiligt. Men sum staðið hevur ordiliga nógv sukurrør, sum peika allar møguligar ættir, so fær man líkasum eina heildarmynd. Men tað er man ikki ordiliga kannað, hvussu tað kann brúkast í alivinnuni, og hvat tað kann líkasum gera til. Og tað, sum serligt er, tað er at hesi ekkolodini gera so kjempe, kjempe, kjempestórar mongdir av data. Tað er snakk um gigabyte um sekundið, og tað, sum eg ætli mær at brúka, tað er at fáa machine learning algoritmur til at analysera data her. Takk fyri. Ja, eisini innanfyri tíð. Og so er tað tann síðsta longu. Hetta gongur skjótt fyri seg. Evnini eru nokk so ymisk eisini. Nú er tað Súsanna Poulsen frá Umhvørvisstovuni. Og ert tú klár? Ger so væl. Helst vil tey halda, at hetta má vera heimsins reinasta luft. Men er tað veruleiki? Er luftin her so rein, sum vit halda? Vit brenna jú nógva olju, brenning av olju førir til dálking, so hetta má síggjast aftur í umhvørvinum. Ella hvat? Umhvørvisstovan, SEV og Tórshavnar kommuna hava hvør sína luftmátistøð, sum kannar luftgóðskuna í Føroyum. Ein stendur í Havnardali, langt frá allari staðbundnari dálking, ein í Kaldbak, tætt við Sundsverkið, og ein stendur í miðbýnum í Havn, og í einum øki við nógvari ferðslu og nógvum ídnaði. Men hví er tað so viktigt, at vit kanna luftgóðskuna? Men tað er tað tí, at tað ávirkar heilsuna hjá okkum alvorliga, hvis hon ikki er góð nokk. Serliga hvis innihaldið av bitlum, sum eru evirkasmáir partiklar í luftini, er høgt, so kunnu hesi fara inn í lunguni hjá okkum og gera stóran skaða har. Men eisini innihaldið av øðrum evnum, sum til dømis NOx-gassum og svávuldioksid, kunnu ávirka heilsuna, um hesi eru í for høgum konsentratiónum í luftini. So umframt at støðirnar hjá okkum kanna bitlar, kanna NOx-gassir og svávuldioksid, so kanna tær eisini veðurlíkindini. Og veðurlíkindini eru viktig, tí tey kunnu siga, hvar kemur tann mest dálkaða luftin frá. Til dømis niðri í miðbýnum síggja vit, at tá vindurin kemur frá vegum við nógvari ferðslu, so síggja vit, at dálkingin er hægri í mun til, hvis vindurin liggur burtur frá hesum vegnum. Og hetta er ein ábending um, at ferðsla er við til at dálka umhvørvið hjá okkum. Vit síggja eisini í úrslitunum, at dálkingin er nógv hægri niðri í miðbýnum, enn hon er á hinum støðunum. Serliga er tað gerandisdagar millum klokkan 6 á morgni og 6 á kvøldi, at dálkingin er hægri. Og hetta er aftur ein ábending um, at tá aktivitetur eru í býnum, so hava vit meira dálking. Men hóast at vit síggja, at tað er ein hægri dálking hesi tíðarskeiðini, so koma vit ikki upp um tey markvirði, sum ES og WHO hava sett fyri, nær luftgóðska er skaðilig fyri okkum. So at sjálvt um vit ikki kunnu siga við hesum, at luftgóðskan í Føroyum er heimsins besta, so kunnu vit staðfesta, at luftgóðskan faktiskt er rættiliga góð í Føroyum. Takk fyri. Ja, stóra takk fyri tit fýra. Nú hava tit gjørt tykkara. Nú er tað dómsnevndin, sum fer at tosa saman og hoyra, hvør av tykkum hevði ta bestu snarrøðuna. Og eg fari líka at finna mær pappír, tí nú fara vit í holt við næsta partin av tiltakinum. Fá paususkermin á aftur. Ja. Sum eg segði í áðni, so hava vit havt eina filmskapping fyri skúlanæmingar. Vit skrivaðu hasa kappingina út, ja, tað er ikki so langt síðani, og freistin var ikki so øgiliga long. Kappingin var fyri næmingar í H-deild, tað vil siga í sjeynda til 10. flokki, og evnið var gerandisdagurin hjá ungum í koronatíðini. Krøvini til filmirnar annars vóru, at teir skuldu vera 3 minuttir, teir skuldu vera tiknir upp og kliptir við fartelefon. Vit bóðu um loyvi at leggja filmarnar út alment, og freistin at lata filmar inn var 1. novembur. Tað komu fimm filmar inn til kappingina, og tað eru umboð fyri Filmshúsið og Granskingarráðið, sum hava mett um hesar filmarnar. Og vit halda filmarnar vera ymiskar og stuttligar og hugvekjandi. Skal líka hava eitt pappír afturat. Eftir okkara tykki, so er tann besti filmurin, sum kom inn í kappingina, tann filmurin, sum kallast Ein gerandisdagur undir korona. Og við í hesum toyminum eru Petur Fjalsbak, Tóki Berthelsen, Martin Heldarskarð og Dánjal Dánjalsen frá NumX. Se der. Hesin filmurin er júst 3 minuttir. Hann fortelur eina góða søgu um ein koronadag, sum fangar fyrstu ferð, tú sært filmin. Har er ein samanhangandi søgugongd í filminum. Tey spæla við ymsum filmseffektum og hava humor, men eisini álvara eftir okkara tykki. Og vinningurin, sum er 5000 krónur, er tykkara. Og vit fara í øllum førum at biðja tykkum koma niður her og fáa eitt pappír upp á, at tit hava fingið handa vinningin, so viss tit vilja koma yvir her allir. Fái sjálvandi ikki tikið hondina á tykkum. Eg havi sprittað, so her er eitt kort. Tit kanska líka halda tað upp. Hatta her er so, viss vit venda hin vegin. So er hatta eitt postkort, sum vit hava frá eini aðrari kapping, vit hava havt eina ferð. Tað var ein teknikapping, og hasin figururin, hann eitur Vitanarfróði. Og eg fari at siga tykkum hjartaliga til lukku um eina lítla løtu, so fari at vísa filmin. So, kunnu tit geva honum eina hond afturat? Vit halda, at ein annar filmur, sum kom inn í kappingina, sum eitur Ein koronadagur, eisini eigur at fáa eitt special mention, sum eg skilji, at tey siga í filmverðini. Eg kann siga, kalla tað eitt annað pláss. Við í hesum toyminum eru Vigga Louisa Vogstein Hansen, Líð av Fløtum Midthún, Bjørt Nørspang Davidsen, Tóri Nørspang Davidsen, Malan Petursdóttir og Ronja Petersen Erlingsson. Eg haldi, tit sita her eisini, ja? Ja? Hava tit hug at koma niður her eisini? Skal líka fáa tey á gólvið, áðrenn eg lesi grundgevingina. Og tað, sum vit hava at siga um hendan filmin, tað er, at vit halda, hann er flott filmaður. Tað er ein góð søga, søgd við filminum, sum lýsir, hvussu korona ávirkar nakrar gentur, og hvat hetta hevur merkt. Filmurin er sera væl gjørdur tekniskt, og hann er samanhangandi við handlingi, ljóð og myndum. Vit kundu hava ein vinnara, tit fingu so hesa special mention, og tit fáa so 1000 krónur í ein eykavinningi, og so fáa tit eisini eitt sort kort sum hetta her, so hjartaliga til lukku. Takk. Og vit fara sjálvandi at vísa allar hesar filmarnar, og teir verða lagdir út í seinnapartin í dag á hesi her heimasíðuni hjá okkum, sum eitur vísindavøka.fo. Vit fara nú at síggja vinnarafilmin. Minst til maskuna sjálvur. Ja, ordan. Hey, man. Halló. Ok. Siga so. Ja, fínt. Altso, fucking hart um fótbólt, altso, tað er jú. Ordiliga keðiligt, ja. Ja, men tú ert cool, va? Ja. Ja, ok, seriøst. Góðan morgun, góðu næmingar. Í morgun fara vit at greina og tulka í føroyskum. Síggja vit hetta her á talvuni. Greina og tulka. Og vit fara serliga at leggja dent á tað seinna. Halló? Hej, det er Lars Fruergaard Møller. Ja. Eg haldi ikki, at dómsnevndin er klár enn. Eg haldi, vit líka geva teimum nakrar minuttir til snarøðukappingina, so at viss tit hava hug líka at strekkja beinini, so koyra vit eina lítla pausu við ljóðinum her, haldi eg. Streymurin ikki. Ja, ok. Gott hugskot sum eg fái her beint. Tit sum ikki hava verið og hugt eftir postaranum úti í gongini, kundu kanska, viss tit hava hug til tað, reisa tykkum upp og síggja teir. Hetta, teir vístu jú postararnar á vegginum, meðan teir hildu snarøðurnar. So viss onkur sum hevur hug til tað, so hava tit ein tríggjar, fýra minuttir til tað. Nei, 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 nei. Hetta er gott. Ja. Skjótt ikki, tað koyrir for. Nei, eg vil siga, eg trúgvi ikki. Kemur eitt tekn, tað koyrir slett ikki hjá mær. Ja. Ok. Ja. Ja, so hava vit funnið vinnaran av snarrøðukappingini. Tað vóru fýra góðar snarrøður, sum vit hoyrdu, og dómsnevndin, hon er púra samd um, hvør av hesum er vinnarin. Dómsnevndin, tað eri eg, Dagmar Joensen Næss frá Granskingarráðnum, Katrina Pohl frá Íløgusavninum og Rógvi Ólavsson frá Søgu- og samfelagsdeildini. Vinnarin av snarrøðukappingini hjá Granskingarráðnum 2020 er Súsanna Poulsen á Umhvørvisstovuni. Til lukku við tí. Tú skalt líka vita, hví vit halda, at tú dugir so sera væl. Vit hildu tað, at røðan hjá tær, sum snúði seg um dálking av luft, at hon var sera væl skipað. Hon hevði ein góðan inngang, ein húk, sum vit kalla tað, sum fangar fólk, nemliga tað, at ferðafólk keypa luft í dós í Føroyum. Og so helt tú fram við at seta spurningin, um tað veruliga var ein orsøk til tað, altso um vit høvdu so reina luft. So man blívur eisini fangaður av spurninginum, man vil gjarna hava svar upp á hann. Og tú greiddi frá, at hvussu tit høvdu gjørt, mátað luft ymiska staðni í Havn, tað er upplýsandi. Og so fingu vit svar, eitt útgreinað svar, sum man eisini kann fyrihalda seg væl til, at tað er meira dálkað niðri í býnum enn uttanfyri býin, og hvat tað er, hví tað er viktigt eisini, at vit vita, hvussu luftin er dálkað, tí tað kann skaða okkum, viss tað er for nógv dálking, og at veðrið spælir inn, tað er nokk ikki øll, sum hugsa um, so man blívur eisini klókari upp á tann mátan. Og so komst tú til niðurstøðuna, sum jú var, at vit hava kanska ikki heimsins bestu luft, men tað stendur væl til, vit eru undir markvirðinum. So sera gott, sera væl skipað, og fyri tað fært tú so eina gávu her frá Granskingarráðnum. Ger so væl. Bergur. Sum eg nevndi, Jóhannes, so hevur Granskingarráðið handað ársins miðlaheiðursløn nakrar ferðir. Hetta er áttandu ferð, vit fara at handa hesa heiðurslønina, sum vit lata fyri framúr góða almenna miðlingagransking. Og treytirnar siga, at vit kunnu lata granskarum, miðlafólki ella øðrum, sum hava dugað serliga væl at miðla granskingarúrslit, hesa heiðurslønina. Vit biðja fólk um at senda okkum uppskot um, hvør skal hava hesa heiðurslønina, og vit hava fingið fleiri ymisk og góð uppskot um fólk, sum kundu verið heiðrað fyri sín evni at miðla gransking alment. Og ein dómsnevnd við umboðum fyri Føroysk miðlafólk, Fróðskaparsetrið og Granskingarráðið hevur valt, hvør skal heiðrast. Og í nevndini eru Jón Brian Huitfeldt, Bergur Djurhuus Hansen og Dagmar Joensen Næss. Og nú er tað Bergur, sum fer at avdúka, hvør verður heiðraður í dag. Ja, takk fyri. Miðlaheiðursløn Granskingarráðsins 2020 verður latin Debes Hammershaimb Christiansen, granskara og deildarleiðara á Heilsufrøðiligu starvsstovuni. Dómsnevndin metir, at Debes Christiansen á fyrimyndarligan hátt lýkur krøvini til heiðurslønina. Tá koronufarsóttin rakti landið í vár, hevði hann longu fyrireikað seg, So hansara gransking kom øllum føroyingum til góðar og skapti virðing bæði her heima og úti í heimi. Umframt at hava avgerandi leiklut í førleikunum hjá okkara samfelag at koronukanna, hevur hann eisini megnað at sett á dagsskránna, at vit í Føroyum sjálvi mugu vera før fyri at hava heilsufrøðiligt eftirlit. Debes Christiansen hevur dugað væl at greitt frá torskildum evnum á einfaldan hátt. Hann hevur gávumilt deilt út av sínum sjónarmiðum og síni vitan, bæði í føroyskum miðlum, á kjakfundum og í útlendskum miðlum. Og hesir hava skrivað nógv um veterinerin, ið bjargaði pinkulingalandinum, tá korona fór at ganga. Við sínum framskygni og síni perspektivering av granskingini hevur hann givið nógvum fólkum nýggja fatan av týdninginum, sum gransking hevur fyri samfelagið. Og við hesum fari eg vegna Granskingarráðið at handa Debes Hammershaimb Christiansen miðlaheiðursløn Granskingarráðsins 2020. Eri eg munur? Nei, tvætl. Ja, hvør skuldi trúð tí? Tað er presis 10 mánaðar síðani, at eg fyrstu ferð hoyrdi um henda koronavirusin í Wuhan, at har var ein farsótt við at taka seg upp. Og forvitin sum eg eri, so mátti eg út at kanna, hvat hetta var fyri nakað, og eg fann nokk so skjótt út av, at nú hava tit hoyrt um genomsekventering av virusinum, at har lá ein sekvensur av hesum virusinum, ella genom av honum, og tað er heilt innan fyri mína komfortzonu at so at fara í gongd við at seta eina metodu upp, og tað gjørdi eg so tá. Beinanvegin tá í januarmánað, og tók samband við Landssjúkrahúsið og spurdi, um hetta var nakað, sum tey vildu vera áhugað í, og tað vóru tey. Og restin er næstan søga, at vit hava nú í tveimum, trimum umførum saman við øðrum klárað at niðurbart smittuna ella smittuspjaðingina í Føroyum. Og tað er nokk so imponerandi, og vit hava heimsins størsta kapasitet í mun til íbúgvaratalið. Men tað, sum eg ikki ordiliga forútsegði og sá í hesum her, tað var so alt hetta miðlarumblið, sum bleiv stóðst av tí. Og sjálvandi roknaði eg við, at teir føroysku miðlarnir, teir vildu nokk fara at bora eitt sindur meira í, hvat hetta var fyri nakað, og hví tað var ein veterinerur myndugleiki. Ja, hann segði, at eg eri veteriner, men tað eri eg altso ikki. Eg veit, at fleiri hava siterað tað fyri, at veterinerurin, men tað eri eg so ikki. Og alt hetta miðlarumblið, altso, í Føroyum roknaði eg við, at har fóru miðlar at koma og spyrja, og tað gjørdu tað eisini. Men tá ið so danskir miðlar eisini byrjaðu at fata áhuga fyri, hvat hetta var fyri nakað, sum fyrigekk í Føroyum, at tað vóru ikki heilsumyndugleikar, sum kannaðu, men tað vóru aðrir myndugleikar, so bleiv tað nokk so nógv. Og so ein morgunin, tá ið eg var á veg til arbeiðis, so ringdi eitt enskt telefonnummar, og tað var ein journalistur í The Guardian. Og tá søgan líkasum kom í The Guardian, tá eksploderaði alt. Altso, eg bleiv kimaður niður, og her komu mail tíðliga og seint. Og eg minnist, har var ein, eg haldi, ein italienskur journalistur, sum ringdi bæði tíðliga og seint, men eg veit ikki, eg orkaði ikki. Eg svaraði ikki telefonini til síðst, tað bleiv so mikið nógv. Men tað var líkasum tann innanfyri komfortzonuna at útvikla metodu og tað laboratoriemessiga, og so líkasum uttanfyri komfortzonuna, tað var alt hetta her við miðlahandtering. Men tað má hava gingið nøkulunda. Nú standi eg her, og eg vil takka nevndini og Granskingarráðnum fyri heiðurin, og Anne, eg takka tær fyri alt tað megnararbeiði, tú hevur gjørt øll hesi árini í samband við Vísindavøku, sum nú er, eg veit ikki, um hetta er áttanda ella níggjunda árið, hon er. 13? Oha, ja. So eg vil bara takka øllum, og tey, sum hava havt meg í uppskoti, vil eg sjálvandi eisini takka. Eg veit ikki, hvør viðkomandi ella tey eru, men stóra takk fyri. Ja, Orla, til lukku. Ja, vit kunnu bara fortseta við at takka. Tað er nógv, sum skipar fyri Vísindavøkuni. Vit í Granskingarráðnum hava samskipað í fleiri ár, og vit eru fleiri starvsfólk, her sita Dagmar, Laila og Maria. Vit hava øgiliga nógv fólk úti á stovnunum, sum gera eitt stórt arbeiði. Bæði tey, sum halda framløgur, tey, sum vanliga plaga at vera við til at skipa fyri tiltøkunum, sum plaga at vera á Svalanum og uttanfyri í teltum og so víðari. Her eru nógvir fundir frammanundan. Vit fara við Vísindavøku á ferð, so tað er ein rúgva av fólki. Eg haldi, uttan at vit hava eftirmelt ordiliga enn, at hóast korona og hóast vit ikki kundu alt tað, sum vit plaga, so hevur dagurin gingið ómetaliga væl. Vit hava higartil fingið góðar afturmeldingar frá teimum, sum hava sitið og hugt við á netinum. Vit hava havt øgiliga nógv fólk her í løtum, ongantíð meira enn 100, og sindur minni til onkra framløgu. Vit fara at runda av fyri í ár og takka tykkum øllum fyri, bæði teimum, sum skipa fyri, eru við, og tey, sum hava lurtað. Og vit vóna at hava Vísindavøku á 14. sinni næsta ár, fjórða fríggjadag í septembur, tí tá Vísindavøkan eigur at vera, við fullum blussi á Svalanum og uttanfyri og her. Vit tora ikki at lova tað, tað kann eingin av okkum. Eg kann so í øllum førum lova, at tær framløgurnar, sum hava verið her, verða gjørdar til sendingar í Kringvarpinum og fara at verða sendar frá seinni í, ja, tað má vera vetur nú, og út á várið. Og sum eg havi sagt við fyrr í dag, viss tað er onkur av tykkum, sum hevur hug til at hjálpa okkum við at eftirmeta tiltakið, so liggur ein frymil til tað inni á hasi nýggju heimasíðuni, sum eitur vísindavøka.fo. Har er ein eftirmeting. Vit vilja gjarna hoyra, hvat tit halda er gott, hvat kundi verið betri, hvat riggaði best, hvat tit tíma best at hoyra. Og tey, sum eru við í hesi eftirmetingini, kunnu vinna eitt gávukort á 1000 krónur. Freistin er 1. desembur. Vit deila tað á Facebook. Stóra takk fyri og til lukku øll somul, sum við heiðrinum í dag.